Дуьйцуш хеза хьуна, это цех, хьан деш ю кхидӀа, это цех ю иза, это цех по производству будулаков. Сначала родители в этом участвуют. ХӀора шайн чуьра доьзал, цунна диканиг хила лууш, хаза ламаз, марха верза лууш, сигаьрках, къаьркъах ларвайта лууш, наркотиках ларвайта лууш. Цхьа хӀун а иштта хьарам хӀумаш ду хьуна, хӀун а динарг ду хьуна, дӀо нахаца лелар, хӀара ду, иза ду, важа ду. Обработать вай. То есть база кечйо. Потом следующим этапом какие-то там манкистские, они дорабатывают. Ну, короче, хӀара иштта ду вай, нохчий ду вай, хӀун а дина ду бохуш, и эш буьйцуш, хьо борра вала, дӀабахха, и дуьйцуш берш буй, хӀун а дина, вай нохчий Ӏадаташ ду, бахха и, шаьш борра дала, меллиш, и шу Ӏеламнах буй, хӀокху чохь вай гойтуш волу, и Костекский хуьлу ваша вуй, и цхьа Ӏарбочу мо яц. ЙовлакхТ тиллина постоянно. Цуьнан цӀе йицло-кх суна цхьа. Фулейж ву и, Мулейж ву и цхьа. Цхьа чоьш ву-кх и, короче. Оцу Фулейжин царна ваха а ховш, и дуьхьал дац. Шаьш борра дала. Уьш переубедить бел, мегаш дац, цунах гӀиллакхах дац цара. Да, и бахка. Ас хийла ду, оцу Европе дӀа а боьди, и вай, да, накъостий, юьртарий дуй ду, хӀокху дӀабоьдучу хенахь нормально бара уьш ду, юьртахь шайн яга а еш, узаг уза а уьш, шайн дечахь ламаз а деш. И бераш дӀа а доьди, ну так, мой круг, так скажем, хьой хоза волуш. Вот Европе дӀа а боьди ду, Германи, хӀунах дина ши. Вай вообще хийцалой, аватараш хӀиттош, но суна тӀаккха, суна хьехамаш деш, и хийла, и Костецкий, Сосетлинский, суна вайтан ролик, вала, дуьйцуш там баца, ас цхьа дена а детташ дац, ас суьйличу дац. Шен вара денаг далахьан, цуьнан бехк ма бисала, гӀехь цец буьлуш дац, суна и суьйли хӀунда яй да, яхкел йолу, суна бусалба ца хета суьйли волий. Ас иштта хийла ду, цец баьхна-кх и сайн накъостий ду. Суна суьйли, вообще бусалба хета вац. Зурзукети, и ма ду вай дуьйцург хӀокху чохь. ХӀинца эца хьуна а хезна, массарна а царна а хезна, эца суьйлиш дуьйцуш ду, Ӏарбош дуьйцуш ду, иштта хилла, яхь, что, 9 шо кхаьчча хилларг дуьйцу, вешин зуда магар дуьйцу, тӀехьа тӀулг хьакхар дуьйцу. И цаьрга охьаховшийна, аша бусалбин оскорблять деш ду, я пророк оскорблять веш ву аьлла, цара цхьаммо вопрос луш, я Закаевара, я кхечара, я хӀокху Фирилахчара цхьаммо гиний хьуна Зурзукети цаьрга хаттар луш? Ай, кхай Закаев хечи аьлла. ХӀун яра, ас бохург хӀун ду хӀинца гой хьуна, хӀинца и бусалба дин, вай аьлча тахана соьга хаьттина хьо дӀахьаьжча, турецкая цивилизация ю, тюркская цивилизация, бусалба бу уьш. Персидская цивилизация ю, Иран и яг яц, бусалба бу уьш. Шай церан вообще шиитский, шай бусалба дин ду церан. Арабская цивилизация ю, бусалба бу уьш. То есть, кхаа декъана декъабелла чисто даже цивилизацияш ю. Но тогда у нас почему не может быть чеченская цивилизация, вай бусалба дин долуш? И бац. По идее, может быть, но почему-то не может, потому что тебе не позволяют вот эти наперсточники. Я говорю, я хотел сказать, туркам же позволяется, туркам, персам позволяется. А у них их много, этих турков, у них армия. Ну вот, нам надо набрать количество 3-4 миллиона, тогда всё будет хорошо. Они самостоятельные государства. Чеченская цивилизация. Секунду, секунду. Это чеченская цивилизация. Ну и я допускаю и бацбийцев христиан. Никаких проблем. Бацбийцев, но нохчий ма бу уьш. Вай нохчий бац бохуш, нийса ма дац. Зурзукети, Костецкий, шейх Костецкий, Аллаху алам бохуш, клянусь Аллахом бохуш, вир дӀанисъеш, хӀун а динарг бохуш, дуьйцучу хенахь оскорбленеш яц и цо еш ерг? Костецкий бусулманин ву аьлча юха суна оскорбление. Не, собар де, муха вац и бусулман? ХӀинца гой хьуна, ахь нохчий латта тӀехь Ӏаш йолу дона, ахь асим олу, и хӀинца хӀокху йолуш болчеран шейх ма ву и Зурзукети, кхетий хьо? Ну, и Ӏовдалчеран ву-кх нохчий, Ӏовдал ма бу нохчий. Къамел динарг варий хӀокху чохь, и нохчий хьалха иштта хилла бохуш. Цо ши-кхо де хьалха, и Костецкий оскорблять ву аша бохуш дац, тхуна чугӀерча вара-кх и. Кхетий хьо? Зурзуки, ты сказал вот так сделать. Не, хьекъал массаьргахь ма дац, СМ. Ӏесман, оцу накъостана а ух мохк ден, суьйлаш оккупировать йина, хьарам тӀехь Ӏаш бу и суьйли, хаа хир дац хьуна, массаьрга ма дац хьекъал. А ух ю яц ца хууш бел, мел дукха нохчий бу гӀан вайн юкъахь. Дагестанахь болу нохчий суьйли бу бохуш, Ӏаш мел дукха нохчий бу гӀан вайн юкъахь. Каждый раз, когда чеченцы более-менее становились на ноги или хотели встать на ноги, куда-то какие-то засланцы, мусульмане приходили и говорили: «Нам надо делать то шариат, то ещё что-то». И почему-то наш народ, как пчёлы на мёд, с открытыми ртами и шли это делать. Вместо того, что, как ты, Джукетти, говоришь, надо государство делать. Вместо того, чтобы государством делать, заниматься, они открывали рот, поворачивали в другую сторону и шли делать шариат. А надо было государство. Вот в чём проблема. Как только у нас появляется выбор сделать это государство, все открывают рты. Шариат, то есть в каком государстве он, этот шариат? Турция есть шариат? Нигде его нету, все о нём только мечтают. Так, и давай, вайн спецслужб чу яхкуьйчу, яхкира суьйлаш, и болтовня. Этот шариат в Дагестане не выйдет за пределы вот этого побережья, где эти в купальниках ходят, всё быдло, да он, местное и приезжее. И вот этих ночных клубов, да он. Поверь мне, да он, в Дагестане никогда в ближайшее время, да, скорее всего, никогда не будет никакого шариата. ХӀун шариат ю, суьйлаш, да он? Мичахь ду и шариат, да он? Да нигде его нет. Я слышу, только мечтают всё. Саудовская Аравия хир ду, потому что это культура ихняя, цивилизация, опять же, обычаи, да он. А как бывает в практике? У нас кто-то хочет сделать шариат. Это всё показывается всему миру. Как все там наказывают за те либо другие грехи. Нас объявляют варварами и полностью уничтожают под эту тему. И никто в мире, я, честно говоря, я понимаю, почему другие народы смотрят это как на варварство, и если нас будут уничтожать, у них не будет жалости, потому что у них нет жалости к варварам. Вот так это делается, вот этот ислам вот так нам преподносится, нас используют. Кто использует, я не знаю, какие-то силы в мире есть, даже этот исламское государство, у них же откуда-то приток денег-то был, они же сами это не делали. Как видят, что чеченцев можно использовать, будут присылать нам этого шейха, другого шейха, пятого шейха с деньгами и так далее. И будут нас пытаться использовать в своих целях. Какие эти цели, я не знаю, но у них явно есть какие-то свои цели. Под исламом будут пытаться нас использовать, прикрываясь исламом. В первую очередь наши соседи будут. Пока наш народ не осознает, что, ну, даже пусть так будет, что религия, она у тебя дома, оставь её там. Вот личное, твоё, интимное. Занимайся, не слушай этих религиозных, делом занимайся, государством занимайся, жизнью занимайся. Убери из общественной жизни религию, оставь у себя её дома. Дома чё хочешь делай. Но у нас это выходит на все круги, и каждый раз, в каком бы ты чате ни был, начинает эта религия, тут религия, как будто бы, это, я не знаю, это личная вещь, но она везде пропагандируется. Все о ней говорят, какие-то эти вещи скидывают. Ты это так сказал, тот по-другому сказал, Мухаммед так сказал. Хьажа, Мусаки, секунду, хьажа, аш суна цхьа ролик хӀоттийра цхьа, хьекъал доцуш волу таго, например, цхьа дийцина чу, хьайна хьажалахь, хӀокхе хьажалахь, шуна гина хир ю. Абдул Баки Джамо, Абдул Баки Джамо, иорданский шейх, хьажа, Иордан, оцу арабаш юкъахь бу. Вай, да, нохчий, тахана нохчалла долуш. Министр по делам религии Иордании, вон, целый, хьажа, он что пишет? Ислам — это не и не турецкий колпак, и не борода. Ислам — это душа человека, которую можно украсить не одеждами, а добрыми делами. Мне, чеченцу, дорога, зрение, дорога чеченская одежда, а не арабская и турецкая. Меня Всевышний создал чеченцем, и никто, кроме него, Всевышний боху цо, меня Всевышний создал, Ӏарбо юкъахь ву хьуна. Меня Всевышний, Дала боху ма ду цо, создал чеченцем, и никто, кроме меня, не знает, Как я благодарен ему за это. Ас олу лично, гечди ахь суна, Дела, ма дика ду ахь, Дала, со нохчи кхоьллина олуш, иштта Ӏаш ву со. Он чётко всё написал. Арабский мирехь шайх ву хьуна, нохчи ву хьуна, бусалба хуьлуш. Ну, давайте тогда, цо бохург деш, Ӏиччахьана долу ма ду вай, да. В чём проблема? Ша нохчи ву ма боху цо, Дела, нохчи. Дурдукете, ма дика ойла ю хьан. Маршал ду массаьрга. Оно цхьа Леопольд чохь волу цхьа мультфильм яцара, «Ребята, давайте жить дружно», боху. Дела, суна вай цӀа а дирзина, 4-3 миллион вовшах а тоьхна, и цхьа пачхьалкх ялара да. 415 маршал, вистхила. Да, маршал хила. Зурзук маршал, хьо, Дела маршал. Лам вайн массарна лара боху дезаш. Луш дерг ца ду просто. Вот, цитировать йина волу Абдулбакъи Жаму. Цуьнан кхетаме, его самосознание, да, хӀинца дӀайоьдуш йолу волна яц. Цхьа несовместимый взгляд ю уьш. И навряд ли это получится как-то. Суна ца хаьа, а бохучунах кхета. Но это не остаётся, оно постепенно подмывает, волна за волной хьайогӀуш ерг яц, то разные, короче, пустыни шайн жӀов кхетта. Шайн придумать йина цхьа разные взгляды, видения яц, они подмывают всё на своём пути. Это, и Делигара ду бохуш дац. Вот в чём проблема, иштта цхьа эхь ца хеташ нах бу-кх, яр бу. Они от имени Бога это как бы подсовывают, и ты уже становишься, ну, короче, уязвимым хӀокху дац. Вай къам цхьа иштта серьёзно относиться деш ма ду, и цхьа божественно гӀуллакхаш тӀаккха. Делахь цига цуьнгара далахь тӀаккха, муха далахь, тӀе ца лаьцна ца йолар бохуш дац иштта. Короче, ма догӀу дукха болчарна, понимаешь? Вот в чём проблема. Ну, а бохучунах кхета, а ма боху делахьара, вот создал меня вот тем, кто я есть, вот, поэтому иштта взгляд делахь, тӀаккха вайн юкъахь цхьа проблема хир яцара. Шай-шай гӀуллакх лелош айба бара тӀаккха нах. Ну, тут совсем другая ситуация. Валлахь, бален бойла и Ӏарбой, и туркаш, и гӀазкхий, и ши. Честно говоря. И разные шейхи, и зелёные комиссарши сидят целыми днями, ой, откуда им деньги на проживание? Ну, понятно. Аллах даёт. В общем. Я не понимаю, в жизни происходят процессы, они сидят, вот и они рассуждают и думают о религии. В жизни жизнь меняется. Тут в Америке сейчас на 500 миллиардов создают искусственный интеллект и рассказывают, что сейчас жизнь будет кардинально меняться. Открывается рынок в мире на 51 триллионов долларов, рынок открывается. Чеченцы должны были думать: а, нам надо туда как-то там зацепиться, что-то делать, как-то в это, потому что это мир открывается для этого. Сейчас все будет меняться. Это невозможно, потому что это искусственный интеллект, это будущее, там уже в стольких сферах он проявляется, может, вы многие не пользуются, вы не знаете, но уже роботы есть, искусственный интеллект есть, как эти две вещи совместят, прогнозирую, что у каждого человека будет от одного до трех роботов, помощников. Убирать, стирать, там, передвигать, готовить и так далее. Вместо того, чтобы обсуждать то, что в мире происходит, какие-то новые вещи, куда инвестировать, как заработать, чему учиться, потом мир меняется, профессии будут меняться. Нам же надо за что-то зацепиться, правильно? Нам надо себя найти, нам надо чем-то заниматься. Экономический уклад, да. Да, думать о своей экономике, думать о своей семье, думать, чтобы быть, хорошо относиться к своим людям. Нет цели, этот сказал, это тот сказал, этот Коран, и все заботы об этом. А мир-то идёт, вы представляете? Каждый год мир ускоряет в своём развитии. То есть, если мы опаздываем от мира, если мы сегодня опаздываем на 5 лет, то через год мы будем опаздывать на 10 лет. Чтобы их догнать, надо 10 лет догонять. А через год на 15 лет. Потому что сегодня выпускают чипы, которые я каждый раз сейчас в Америке презентации смотрю, говорят, вот этот чип, он 20 раз быстрее того, что был в прошлом году. В одном сервере искусственного интеллекта до 10 километров проводов. Они строят сейчас на 500 миллиардов, строят первые, около полмиллиона квадратных метров серверов. Для них Америка, Трамп подписал указ, где чрезвычайным положением объявил это как его, энергетическую сферу, потому что для этих серверов нужна энергия. Половину, как есть в Америке. То есть они полностью вбухивают там, тут. И если они уйдут вперёд, то тогда никогда их никто не догонит. Вот представьте, вот щас догнать их трудно, а то, что щас будет происходить, их никогда в жизни никто уже не догонит, Мусаки. Нет, нет, ты знаешь, я тебе скажу, они, этот Маск построил на 100 с чем-то миллиардов, у него дата-центр стоит. Эти строят на 500 миллиардов. Саудовская Аравия щас вкладывает 600 миллиардов в эту страну. То есть, ну, вот это надо обсуждать. Мы щас должны были думать, там как-то чему учиться, какие, ну, это просто щас мир меняется, многие профессии, они улетят. И в Америке многие профессии улетят, потому что уже многие профессии улетели в компаниях. Допустим, если раньше тебе надо было брать в компании, чтобы тебе люди что-то делали, отвечали на письма, щас это искусственный интеллект делает. Он отвечает на письма, ты пишешь этому роботу, раньше тупые роботы были, а щас у тебя будет ощущение, что ты реально с человеком общаешься, он тебе будет писать, там, проблемы какие-то твои решать. И потихоньку, потихоньку это будет заменяться. Сегодня выпустили ChatGPT оператор. То есть эта программа, ты на подписке, ты, допустим, говоришь, забронируй. Тут в Америке никто в ресторан почти не ходит в субботу, воскресенье без брони. Ты ему говоришь: «Забронируй мне в такой-то день, такой-то ресторан, такое-то время». И ты уходишь, приходишь, у тебя уже там пять ресторанов, он тебе говорит: «Какой из них забронировать?» Ты говоришь: «Вот это вот», и всё, у тебя забронировано. То есть тут оно настолько быстро идёт. А эти сидят, блин, в темах, которые там 1500 лет назад, вот в этих вещах сидят. Мусаки. Тупее. Кстати, ChatGPT, цунна царна сан бухгалтер заменить вина кхас. Бухгалтер, вот тем более. Хьажал, ChatGPT — это ерунда, поверь мне, перед тем, что щас будет. Это просто, это он будет, ChatGPT ты пользуешься бесплатным? Не, бесплатно, платный нагу лелош, ну, цо полностью, платный версию ас лелош. Ну, цо полностью сан бухгалтер вац, и заменить вина, сан хӀинца мичахь хӀун дан деза, сан хетта, вачу кхидӀа ша информация дӀакхуссахь дац. Цо полностью и бухгалтерг яе, короче. И дукха ас дуьйцу, мы должны были об этом разговаривать, как это делать, как то делать. Клянусь тебе, я здесь в Америке. Представь, да, я цо бухгалтер, цо е мел, цо по 1000, 1500, 1000 ладно, шаш воронса. Да, ис бага, хьажал. Короче, робот магазин, он, бостонские роботы, и китайцы делают роботы. Они щас, кстати, могут ходить, могут передвигать, могут ездить. Они всё это могут, у них мозгов не было. Понимаешь, да, они не могли понимать, что они делают. То есть они могли пройти препятствие, проехать, как бы движение, всё было, ума не было. А щас этим искусственным интеллектом они в этот робот щас засовывать будут ум. И тогда это будет твой помощник. Допустим, ты его дома поставишь, ты ему скажешь: «Дом всегда должен быть там в чистоте», и он будет твой дом весь убирать, он тебе будет готовить, он тебе много чего будет делать, всё, что ты хочешь по дому. И рынок оценили в 51 триллион долларов. То есть в этот рынок должны были нохчи, да, они должны были в этот рынок влезть, потому что вот он открывается. А этот сказал, там Мухаммед то сказал, Мухаммед сё сказал, этот написано, мы это. Вообще, как будто в прошлом живут. И, ну, это же ненормально, это никакого будущего в этом нет. Алле, хӀинца дукха болчара, элементарно ChatGPT яц, и лелош хир яц, ас вуьш цхьа могушаллина, спортана, цхьа массо а гӀуллакхана лелош ю-кх. Любой цхьа вопрос дац хьуна коьртана ду, научный хуьлу, хӀуъ хуьлу, я цунна дӀаязйича дуй. Эсам, я тебе говорю, я сейчас ищу университет, чтобы пойти на это учиться. Со университет лелош ю кхузахь, чтобы на это учиться, потому что это будущее. Да, мало это во все, представь себе, машины, сейчас машины же продавались. Вот так же надо будет роботов продавать. Не сможет компания во всем мире продавать. Дилеры будут нужны, обслуга нужна, продавать надо, следить надо, и ждать, как машина. Аса кхин хӀун ду, хӀа, Мусаки, хьан деш волу дала. Мусаки, хӀокхара машина цхьа галъяь, цхьа хӀума хилла екъа сан, короче, и тӀаьхьа сан кхуьуш догӀу хӀора, уггар бу бохуш, тӀевон есу. Цара и цхьа баьӀ хӀума хилла там боху аьлла. Цара уже дог этӀийна дац, айса суьрташ дохуш массо а метте, ChatGPT просто дӀакхийсина машина, хӀун ду, мила ду, тӀаьхьа кхийра-кх со, со и представь. ХӀинца и механикаш, механик хила ца вуьйш хьо уже. Ца вуьйш. Грок яц, хьажал, это Илон Маск хьайиллина, называется Грок, я не знаю, там в других странах доступно. Более шьён, она тоже типа чата GPT на бете второй версии. Тахана, вчера или позавчера Трамп подписал, что то Америка должна быть, указ есть, executive order, что Америка должна быть мировым центром по искусственному интеллекту. Америка должна иметь, мировым центром должна быть по криптовалюте. А что там ещё он объявил? Это две вещи из многих. Эла, интеллект яц, Мусаки. И цо повредить дийр дуй те вайн, хӀунда аьлча ас хӀинца ша долу письмо, ша долу кехат цунга язйойтуш дукха дац. Дукха ца Ӏаш. Хьажал, я знаешь, как подхожу? Я как подхожу? Я думал, вот есть в Америке рабочие хорошие, есть в России. И если в Америке лучше, я думал, почему он лучше? Да потому что у него хорошие инструменты. Понимаешь, да? Просто у этого человека очень мощные, хорошие инструменты. И поэтому он лучше работает. А там хуже работает, потому что, ну, есть такие отрасли, где инструменты нужны хорошие. Там, я видел, как трубы делают они здесь. А в России так не сделают, потому что таких инструментов нет. Он-то, может, и сделал бы, но инструментов нет. Это то же самое, это твои инструменты. И чем ты лучше ими пользуешься, это будет тебе в помощь. И представь себе, насколько ты, эта страна, ну, это просто, надо в это вливаться, надо изучать, идти учиться, пока, как бы, знаешь, чтобы в эту колею войти, чтобы в нее как-то попасть. Вот она уйдет от тебя, и ты фиг туда уже залезешь. Оцу школьникашна учитель заменить бийр ма бу цо тӀаккха кеста. Ша берш заменить бийр бу цо. Уже? Зурзук, Зурзук, цо суна лоьран ша тӀехь заменить бина. Со лоьран сайн цӀий дӀадала вон дац. Просто хьаелла йолу сан хӀу хӀинца кхета ма ца хийтара со ша дерг. ХӀу алара, диагноз олура цунах. И просто сурт даьккхина, дӀа чу кхоьссина, сан хӀу проблема яц, короче, ша дерг, короче, дац, хьан ваӀ язйо цо. Лоьран ца хаьа. Ну, а шу ма Кстати, кстати, я забыл сказать, сейчас они уже сейчас модель ещё этих чатов, то не GPT, а искусственных интеллектов. Одна модель, как чат GPT, она лучше, как ты говоришь, что она работает хорошо с математикой. Другая в этом, другая в этом. Есть модель чисто для медиков. Уже такая модель есть. И эта модель сейчас, я слышал, уже есть, ну, не исследование, а как report, я не знаю, как перевести. Короче, типа, уже есть информация о том, что оно сейчас уже лучше, чем врач многолетний, даёт тебе диагноз по МРТ. То есть ты МРТ делаешь, и этот чат GPT, ну, вот эта вот искусственная модель, она лучше тебе диагноз ставит, чем врач. Уже сейчас. На профессиональном уровне. Цуми, и цӀе хӀун йоккхуш, ша хӀун GPS йош, юьйцуш, что это такое? Это искусственный интеллект. Чат GPT ю-кх. Ага, чат GPT. Телефон чу закачать еш ю, хӀуй, мича ю. Ю, телефон чу закачать. Россия санкцеш мана, бобеш ясар мёцун, как всегда. Ага. А, я, всё, укъа, бох ца бу. Цхьана дийнахь вуй МРТ кхойт, со укъа, Шелахь дара-кх. Да, короче, окхер МРТ. Принт еш ша яц, я тӀехь язйина кхин баш шайна хууш а дац, рокъан иштта хӀума дара. Окъа. Уже, кстати, хьо Нохчийчохь валахь, хьуна вообще дика хир ю хьуна, дуй, ас хӀокхахь лоьшан тӀе вахчий, На, иштта йовзар суна ваша до, вуй вара, всю жизнь почти до, Бельгия Ӏийна ву со, иштта йовза суна хӀумаш. Дези. Ну, и чӀогӀа пайден хӀума ю-кх, хӀинца и дукха наха лелош яц моьтту суна. Сан уже и ас почти каждый день лелош ю ChatGPT ваша. Дела реза хуьлда хьуна, Дела сий дойла. Что я ещё? Нохчийчу, Россехь яц ца боху, санкцеш ю ца боху. VPN, VPN, ема, ей вайн. А, чи, со вообще ца кхета оцу хӀуманаш йоху. Иш бесплатно VPN ша йон, латаин, ай тах-тах, аьлла, чу валон. И VPN латаин ю, и чу кхос закачать деш ю, и GPS. Хьайн ла закачать, йо, хьайн ла chatgpt.com чу вала, это, да деш даг хотха. Таган хьайн ChatGPT ю, Perplexity ю хьун, Super Whisper ю. Сейчас я когда документы печатаю, я Super Whisper закачал. Я просто Суна хьайн хаза диктую. Цхьа хӀуй, лички чу хӀуй, название кхоссаеш, я скажу пацану, и чтобы он узнал, что это может полезно. В мире, представь себе, открывается бизнес на 51 триллионов долларов. Зурзур, и почти юкъаяьккхинарг смартфон яц. Цхьа и санна хӀума ду-кх уже, настолько важно хӀума ду-кх. Дукха болчара хӀинца осознать дина дац и. Ала школьникашна иштта подсказкаш йойцу урокашкахь. Ва и хӀума доцун ду цун, и вообще ловзар ду цун. Кстати, в том году этой модели скормили, уже эти модели они в том году скормили всю информацию, которая в мире есть оцифрованная. Уже эти модели, они перелопатили все, что в мире информация есть, они уже перелопатили. Больше в мире нету, говорят. Это они ищут, как их сделать лучше. Каким образом еще больше добыть. ХӀокху чохь и хӀуй, Алиса ю, я наблюдаю, школьница дегӀан. И ши урок шечу хенахь, Алиса, хӀун аьлла диниг, Алиса, мин аьлла диниг бохуш, иштта дегӀан урокаш йоккху оцу бераш дегӀан. Та аша юьйцуш кхин чӀогӀа. Кхин чӀогӀа ю, да, намного. Еще причем это только, как тебе, это только мы в начале пути. Тут только-только в начале. Что будет через 2, 3, 5, 10 лет, хада подумал уже. Мусаки, и нормально логотип, и хала хуьлу цунна дац, иза хӀинца цхьа. А, логотип, а ты через, я знаю, что использую для этих. Цхьа ю, оно, мне нравится Midjourney. Оно чисто для рисунков. ЧӀогӀа дика йоцу, вообще рисунки нереально делать, но логотипы тоже лагает. Логотип лучше, наверное, Adobe яц, цега, он неплохо делает. Но Midjourney вообще. Хьо нормально логотип яйта лаьаш валахь, юха-юха дийца еза, хӀан-хӀа, иштта ма де, хӀан-хӀа, задний фон дӀаяккха, иштта де, вуьшта де, короче, ца оьшу лийнаш дӀаяккха. Иштта, короче, ахь цуьнга муха дуьйцу хьажан гӀуллакх. А вал, я Midjourney взял, там же есть, можешь посмотреть, как другие делают. Хьажна со. Это промпт называется. То, что команду. А то что вообще А вон, там они такие вещи знают. Транслитерация света с каким-то изгибом, с каким-то изгибом, в таком-то стиле, в таком-то, в таким-то углом. Ара диса, хӀуя, сон зуд-зудкехь дезаш ма дара шу дуьйгӀун, от реки Сулак до границы с Кабардой, да. Шун вообще къаьхьа де дезаш ма ду цигахь, хӀинца дӀавала хир доцург ду и, а тӀе. ХӀинца аша и дуьйцуш ойла еш ву со, хӀинца хӀокхо элира и, аса ма йишира, Трамп там баснословные миллиарды вложить дец, хӀуй, интеллект, энергия яккха, хӀокхо ма аллара, я это читал. ТӀаккха тахана йиши ас, Саудовская Аравия, там, Америка, там, передаёт, там, 500 миллиардов, вкладывает 500 миллиардов. 500 миллиардов. ХӀинца ойла еш ву-кх со. И Саудовская Аравия долу зудчун ма дай, оцарна кӀелахь дуьйгӀун. И эцу хӀуманна вложить деш хила мега. Сейчас самим все в мире интеллект вкладывают. Америка, ну, 500 миллиардов, они же не просто так туда решили вложить, Трамп веана вале. Интеллектом вложить до бахшаш 500 миллиардов. Американ луш, и чи къа санна тӀаккха, ана пайда эца ма бохку уьш, может, они туда вкладываются, вайна хӀун хаьа дона. Этот, А, да, цхьа керла еш йолу цхьа, гӀо яра иза, Smart City бохуш, юкъа церан гӀаларца, цхьа юрт ю, гӀала ю. Иза, но, цуьнан царна еш ю боху хир, гӀо яра иза. Наверное, туда тоже. Когда Трамп объявлял, что они вкладывают 500 миллиардов, там был японский, это директор, не директор, а CEO Софтбанка, там был владелец Oracle, еврей. И там был третий вот этот вот с чата GPT. И когда они, он говорит: «Ну, презентуйте, что вы будете делать». Он рассказал, этот владелец Oracle, он говорит: «Лекарства у нас будут», говорит, этот искусственный интеллект способен делать лекарства на каждого человека в отдельности. Без всякого, то есть, если это сейчас делать, это очень дорого, чтобы люди сидели, тебе делали лекарства. Но искусственный интеллект может именно под твою болезнь тебе делать лекарства. Это будет быстро, и это не будет дорого. Вот одно из направлений, которое он делает. Вот ты пришел лечиться, а тебе нужно лекарство. Он чисто под твои гены, под твою кровь тебе выдаст лекарство. ХӀинца хьо къамел деш верг, школа за границей яьккхина, яьккхиний? Со за граница яьккхина, Москва яьккхина. Зурзук, хӀара, хӀинца интеллект яц, хьо сайташ, магазин вай дац, товараш тухуш. ХӀинца цунна кодировать йойту ас. ХӀинца ас ахча дан дезара, иштта цхьа хӀума кодировать йойтуш дӀаса. Кстати, и хӀума дӀадаьлла хьуна сан юкъа яьлча. Код цо ша язйо. Просто ахьа хӀун лаьа олу, иштта цхьа хӀума хийца, оцу компьютерный мотт бац, цунна царна код язйо. И хьалон цо хьаелла копия яьккхина, чу ставить йо, всё, дӀахӀутту-кх. Кхетий? Он дика на уровне использует, я ж во, ChatGPT молодец. Ас балхана лелош ю иза. Бухгалтери, хӀокху интеллекте дӀаелла ши иза, он. Балхана до, бухгалтерна гец, иза яйта ма еза сан, короче, хӀора кхаа баттахь яйта езаш ю, ткъа аса накъост ду, и йийриг 1000 евро минимум эцара соьга. Юха дӀаваккха веза аса, хӀокхо деш хилча, и мичахь хӀун дара иза, ахьа цунна хетта а хеттина, кхидӀа ахьа информаци дӀакхоьссича дац, цо хьуна хьало и шадерг. Юха хьайна PDF формате еза олу, хьуна лаьа иштта хьало цо и. Единственное, и логотипаш дика яхьара цо, дика ду, ну, иза ахь цуьнга дийца дезаш хуьлу постоянно. Хьуна лаьачу кепара нисса ма йо цо, ну, и муха ду хьан зурзург доцахь, юха-юха дац, хӀинца цо хьуна цхьа логотип хиъна, цо хьакхуссу хьуна кхуссий текст санна. Ахь оцунна со реза вац, кхечу тайпана и хӀара нисде, важа дӀадаккха, уьш цхьа дийца дезаш хуьлу ахь. Единственное, и логотип гӀо йо цо, ну, диснарг, бухгалтери, тӀаккха важа хӀун ю иза? Кодировать деш, и шадерг. ХӀинца сан накъост программист, доьшуш ву-кх и цунна, суна хӀумма деша а ца вуьйла, и цхьа чу ма яздина дац, цо суна хьакхуссу код, представь де. А важа масийтта шарахь доьшуш ву хьуна. ХӀинца тӀаьхье яц, вообще программисташ уьш оьшур буй те? ХӀинца ChatGPT дой, искусственная интеллигенция, хӀинца бай йоле, хӀинца, ну, цхьа кхо-диъ-пхи шо ларийта юкъа яьлла. Цхьа тӀаьхье дальнейшее программисташ юмаш оьшур ю аьлла хета хьуна. Суна уьш дӀабойр бу аьлла хета, ша болх. Они сократят, они кто-то останется, сократят. И программист деш волу сан накъост вуй. Цо йина йолу, и хӀокху сайт яц, до того дешёвый видеош, до того шадерг хӀинца хууш дац, цунна дика деш волуш я. Ва ас боху, суна хӀокху хьажа, хӀокху хӀара палца чу яздича волуш ву со. Просто админ маттахь язйо, а суна хӀара лаьа, короче, давай кодировать е, олий дуй, цо полностью код язъяь, хьало, ахь просто копия йо, дӀа чу ставить йо, и всё, ваьлла кхо. Представь, хьайгара вообще ни хрена язъеш яцахь. Собар де, кӀентий, цхьа хӀума ала шу, современная молодёжь. ХӀинца школехь доьшуш долу берашна, на какие предметы надо акцент делать так? Зурзук, тхо школехь, гимназехь тхо масийтта вара, тхан мел дан уже даг ца догӀу, 20 с лиц дара те тхо. И чекхбевллаш бацара, кхидӀа шаьш муха дӀадала деза ца хаьа. Единственное, цхьаъ лор хила дӀахӀоьттина тхуна юкъара. Со чекх ца валавелара, со гӀо доьшуш вара. Цхьаберш чекхбевллаш, до сих пор Ӏаж бохуш, иштта Ӏаш бу. И цхьа жима сложный вопрос ду, и муьлха направление хьалаца еза бохург дац. Аса хӀинца после школы. Ацел профессия. Суна хӀинца под 30 мем хиа дац, сан хуьла дац. Со доьшучу хенахь чохь болчара, ахь деша деза, хьох лор хила веза бохуш дара, сох лор вац вообще хир волуш. Например, баьссан. Иштта цхьа ицу хенахь вообще ца хаьа хьайн хуьла. А хӀун предмет яра хьан гӀолехь, допустим, по-любому ахь деша ма дешний? И до цхьа дагахь Ӏамо езаш яцара историк, кхетий, иза полностью седьмой, шестой семестр ваханера со, почти школа яьккхина волуш вара, математика, четвёртый семестр виснера со, второй год висина, сан хуьлу иза дӀа ца волуш. ТӀаккха дӀавелира цига, кхо дӀаволур вац со. Вуьшта дерш цхьа дагахь Ӏамош еш, уьш как бы дика дӀавоьдуш вара со. А математика гӀо яра сан. А математика эший? Так, математика в современном мире. Эш яц. Данный момент ца оьшу. Ша хац цхьанхьа цхьа инженер цхьа хила гӀерташ вац, строитель. Соьга хаьттича, суна хӀун эша хаьа, идеально английский мотт бийца эшарг суна. Английский ещё направление надо дать. Да, алди, что иди искусственный интеллект, он криптовалюту изучи. Интернете шадик думал, потихоньку найдёт. Ну, английский уклоном, это школе, вара са и чунаг. Юха хӀинца хӀокху шара математический школе ваьккхи-кх ас и. Вообще, дон, бус схьа даллалц, охьавуьгуш ву и накъост. Ӏуьйранна школе вахале, дон, цхьа хӀумаш дополнительно кхин а ца луш. Суна-м гац, дон, и дукха нагрузкаш еш вуй те бохуш ву со. Кстати, и чат GPT есть, там же кнопка есть, с ним разговаривать можно. Правильно, Сурков? Кстати, Зурзук, интеллект ю, иза интеллект а хьайх лаьцна или хьайн кӀантах лаьцна дийцича, и хӀун дан гӀерташ ву будущем, цо эр ду хьуна цуьнан хӀун оьшу. Ас чул дика. Да, да. Я ему, короче, включил этот, когда я открыли, с ним можно разговаривать. Ас бах, у меня вот английский акцент, как мне убрать? Он говорит, давай, говорит, говори. Я ему начал говорить, он мне реально начал исправлять. Он говорит, ты «р» не так говоришь, то не так говоришь. Просто ты с ним разговариваешь, ты можешь ему сказать, на русском можешь ему сказать, я английский не знаю, я хочу учиться английскому. Давай, начинаем. И он тебя будет учить английскому. Вай, тӀаккха, суна и лички чу хала дацахь, и хӀума язъе, и чтоб я ему мог показать его. Хьайла голосовое сопровождение, может, я его на эту штуку подсажу, и он пусть дополнительно помогает. Ас язйина. А, баркалла, Дела реза хуьлда. ХӀинца тӀаккха и будущем и цхьацца профессеш дӀайойр ю-кх, элира ас тӀаккха, хӀинца вай, допустим, цхьа профессеш Ӏамош бераш хир ма дай, а хӀун муьлханаш дӀайойр ю аьлла хета шуна, чтобы это, может, кому-то это, по вашему мнению? Очень, профессия? Честно сказать, очень. Ас уже и бухгалтери, и программист заменить вини хаьа суна, будущем хӀун хир ду аьлла ма хаьа суна. Айса, короче, да, программисты, бухгалтер дӀаваьккхина ас. Ну, врач он будет. Да, врач будет, конечно. А я тебе так скажу насчет врачей. В Америке все операции делают не, делает врач, сидит рядом за такой штукой. Режет человека руки, компьютер. Ну как, не компьютер, а вот эти вот, видели, как машины собирают? В Америке любая операция делается так. Рядом сидит в этом же кабинете врач, и он управляет этими рычагами. Ну как это? Рычаги. А вот, Кстати, Зурзук, а режут те штуки. Европе хӀун боху бу хьайна дӀаболуш? Касса боху беш вег вац. ХӀинца и кассанаш хӀиттина цара, айхьа тӀе ван оплата еш, дац сканировать яй. Да, хӀинца туькан, тхо туькан доьдуш дац, доставку доносят до дверей. Я хотел сказать, и недавно, где-то месяца два назад, первый опыт провели, что врач с одной страны прооперировал пациента с другой страны. Иштта дукха. Очень много профессий уйдут, какие мы не знаем, но много профессий придёт. Да, безработица хир яц. Хир ю. Безработица хир ю. Так, адам сократить дан дезаш санна, ла. Да, нет, не так. Ас дӀа олу, много, это лет 5 назад один хороший преподаватель говорил, что в мире есть определённое количество людей глупых. Они не усваивают информацию так, как умные усваивают. И говорит, из будущего с робототехникой появляется у государств, в Америке это было и в Канаде, проблема, а что с ними делать, если вот эти простые работы, которые они занимают, их будут занимать роботы. Они говорят, они их просто на пособие посадят. У них будет минимальное пособие, и всё. И что? Я, амма худур луш дона, иштта кино чохь санна латтор бу-кх масса, да, получается? Да, да, а у них другого нету. Если, допустим, сейчас склад яц, в складах должен быть кладовщик, тот, кто убирается. Сейчас этого ничего нету, всё заменяют роботы. Уже если там работало 100 человек, сейчас будет работать пять человек, и всё это делают. В складах сейчас. Баде, так, а вот, и получается, из цивилизации чем двигается, тем адаман дон страшная картина. Ца хуьлу в итоге? Люди как масса просто будет существовать. Но те люди, которые, минимальный пособие, у кого ума не хватает, у кого, ну, не может усвоить информацию, тогда да, да. Только умные люди, которые... Получается, справедливости никогда не будет на этой земле. А почему? Это же справедливость. Если одни работали и могут достичь результатов, а другие хотят идти на дворники, а дворников будет заменять робот, да, роботы будут эффективнее дворников. Если он хочет работать на доставке, вместо него будут роботы доставлять. Так, уходит в нём нужда. Работа руками и ногами, она будет пропадать, а работа будет мозгами цениться. И она сейчас ценится, но... Зурзук, дуьне справедливо хир ду аьлла, мичара дагадеана, справедливо цхьа хаза ма дац. Понятно, но всё равно уьш цхьа хӀун ю, вай ма ду хӀокху чохь демократия, цивилизация боху, цхьа хӀуманаш дуьйцуш дац вай дон тӀаккха. Всё равно это порочный круг, но. Не, но дело в том, что здесь, в западных странах, будут давать деньги так, ну, чтобы человек, Не, что человек... Равноправие, муха яра, Ленина лозунг муха яра церан. А, равноправие в жизни, я, это не бывает. Зурзук, демократия хиларх, кхузахь бехаш а, къен нах ма бу по-разному, кто как зарабатывает. Демократия связана ма дац. Ну, понятно. Всё равно, всё равно вот это будет неравенство. Не, это равенство. Равенства нет. Равенство, они говорят, в возможностях. В возможностях все равны, все могут учиться, все могут делать. Но в результатах нет, в результатах равенства не бывает. Со бадел хӀинца цхьа мысль кхоллали сан хӀинца, что вай леш ма вай со тӀаккха цигахь бусалба дин и остальное хӀинца, так, равенства нету, цхьатера адам Ӏаш дац, кто-то на пайке этой худур тӀехь ву, простой каши тӀехь важа дегӀон, хӀун яра и дегӀон, чёрная икра тӀехь ву. ТӀаккха хӀинца и цхьа кхуьйсу, и цхьа роликаш дегӀон, цхьа хьехаман роликаш кхуьйсу дегӀон. Иштта, дуьненан рицкъан тӀехь ваьлла ца оьшу, ахча дегӀон, не надо ахча ца оьшу, даже бывает дегӀон, вот эти знания там не нужны, это цхьа дегӀон. Хьайн хӀун ду и дегӀон, хӀара а доьшу, хьан тӀе, короче, одним словом, иштта цхьа хьехамаш чу кхуьйсуш вара и цхьа накъост дегӀон. На самом деле, дешна волуш, шайх волуш, иштта чу кхуьйсу цо. Типа, цуьнга хьехамашка ладегӀаш дегӀон, хӀун дуьненан вообще дегӀон, цхьа рицкъий, еза машен оьшуш яц, ахча оьшуш дац, диканиг дан оьшуш дац. Ну, везде ты должен как-то дегӀон, цхьа ограничение юкъахь, минималки тӀехь кхоьссина, оцу рай чу ван веш ву хьо. Я написал, Ӏа ца велла дегӀон. Получается, ислам это религия, ну, я извиняюсь, аскетических терпил аьллера ас, или бедняков терпил аьллера ас. Иштта цхьа ойла кхоллира сан мацах дегӀон. Так, получается, вот эти, может, чтобы вот этих терпил как-то, ну, им как-то, ну, аьлча, чтобы они понимали, что это нормально. Вот, а минималки тӀехь Ӏий хьо, если кто-то там дорого живёт, ну, это, дегӀон, Дала яздина хилла кхин дегӀон, но гӀолехь минималки тӀехь Ӏийш ду, хӀунда аьлча, ялсамане гӀур ву, а этот, который сегодня роскошно живёт, и звёздочки гӀур ву олуш. Зурзук, Зурзук, ас хьан ала мегий? Аса хӀинца тахана со тӀевеана долу хӀума дацара. Цуьнан тӀе ван 10 шарахь къахьегна ас, дац, гӀуллакх ца хуьлуш, цхьа разный фирмаш хьайоьллуш ши, юха суна ахча хьа ца луш ши, декхар ваханий, массо а ара, короче, букъ лазабаьлла. 10 шарахь спорт йитина, короче, дац, массо а тӀе ван йикх со, дац, зрение галъяьлла. Короче, жоьжахати со какого чёрта воьдуш ву, дац, ас къахьегна дина ду и хӀума дуй, сайн могушалла, сайн хан, сайн нерваш дӀалуш. Ткъа до ни хрена ца деш, Ӏаш верг вац, кху и ялсамане ван везаш ву. Де цо суна завидовать дан дезаш ду, хӀун дан дезаш ду цо? Цо суна завидовать дан ца оьшу цхьаъ делахь, жоьжахати со тем более гӀур вац. И гӀур ву, хӀума ца деш, хӀуманна пайде воцуш Ӏаш волу. Ас хьоьга, соьга, например, иштта сан даже чохь даже вежарш аьлчи, ламаз де хьуна, хӀунда аьлча, хьайн ламазаш де, ас де хьуна, вайна ахча доккхур ду, олу ас де хьуна тӀаккха. Ас хьуна закат дийр ду. Я закат делаю, ты ламаз делаешь. Нормально, да. Кто как может, да. Не, ас боху ду, и успех яц, и просто так бесплатно хуьлуш ма яц, со бехаш нахана. Ой, само собой, ас со бехаш нахана юкъара хьалал вац. Сан единственное, сан везение хӀун яра хаьий хьуна? Сан единственное везение, со иштта дас-нанас тӀаьхьа хӀоттина Европе хьавалийна, и цхьа везение ю сан, ну, хӀо, и везение яра аьлла хӀокхахь, хӀума нислуш дац хьуна иштта. Да, дац дера, дац дера, къахьоьгуш, это годами, да, он 20 лет, 30 лет вуьйш, гӀоттуш воцуш, 2000 километр цӀера ара а ваьлла, хазахеташ лелаш ма вац со, да, он. А важа цӀахь охьа а хиъна, шен декетахь, да, он, дика Ӏаш, кхиниг вукхийта, да, он, допустим, ас машен оьцуш. По-разному у каждого, но, ну, шен тӀаккха, опять же, завидовать дан ца оьшу дера, да. Дала диканиг дойла вайн, ва вижам ца витий аша со, ёлки-зеленые. Эвликул марш Ӏайма чу оьгӀазе ду шу, шайн ламаз де, дегӀа ма деза Деле, постоянно дегӀа деза. Дела, вообще, и дегӀа, доьхуш берш, церан хӀума хила ма ца олу дукха дерг, и дегӀа дезий теша? ДегӀа, болх бан безаш бу ва. Де, ас да, боху ду. Да, де, вай иштта-м Далла лелош ду, Далла гечдойла бохуш, дӀалелош ду вай. И Деле доьхуш верг вац, и цӀа вехаш гуш вац сан шен да ватиг. Ахьа дуьйгӀун, и цхьамма элира-кх дуьйгӀун, и цхьа ламаз дӀахӀоьттинчу хенахь. Шен вешега элира-кх цо, иштта дуьйгӀун, доӀа ма дуй ламаз дечу. Ас цхьа эхь дац хьуна цига, хьайн Мерседес еха, важа еха, иштта еха мегаш ю хьуна, хьайна еззиг элира-кх цо цига. Кхин дайна. Надо, наверное, просить и что-то надо. Зимой машен ма еха, хӀара ма еха, дуьне ма деха бохуш, иштта кхуьу. Алар и цхьацца болча еха волу, кхетар вац, и дела, хӀун еха ца волуш, Ӏаш ву со. Борза, и ехаш гӀуллакх хуьлуш делахьара, и дац, гӀуллакх хуьлуш дац, и, к сожалению. Ас ца боху, и уггар и йоьхуш, и чӀагӀвелла воьлхуш верг вац, и цунна цӀа а, короче, карахь копейка йолуш хӀума долуш гина вац цунна, къа ца хьегаш хуьлуш дац, хӀума нислуш дац. Не, ахь ехча дуьйгӀун, хьан и мечта хӀума материализоваться, действительно, деш дуьйгӀун. Ну, буквально ца дахь, но надо идти к этому, а не лежать дуьйгӀун, что ца. Главное, движение хила ма еза к этой мечте своей. Надо, олуш ма дай, к мечте надо идти, олуш. Это значит, не лежать, а физически что-то делать, идти, дуьйгӀун. Иштта бен хила ма дац. Зурзук, цигахь простое правило. Пробовать, ошибаться, пробовать, ошибаться, исправиться. Не, и так дальше. Да, хьажал, ошибок вообще нету из хӀумаш. Аса аьлла, вай ошибки, на ошибках учимся бохуш олу. Это не ошибки, это опыт. Ты просто цены оплачиваешь свой очередной опыт. Каждая ошибка — это опыт, где ты оплатил, но потери там финансовые и так далее, физические. Ошибки. Сурко, у тебя какой-то бизнес есть, ты можешь точно сказать, более, ты говоришь, много лет. У тебя точно должно было быть, что у тебя по ходу дела, пока ты к этому шел, Какие-то вещи такие должны были приключаться, неожиданные, которые ты даже не мог и предвидеть, которые тебе помогли. Было такое, потому что как бы как-то, да, как будто повезло. Вот, ну, какие-то вещи. Мусаки, Мусаки, да. Со бакъдерг аьлча, хӀинца сан метта цхьа кхинаг валахь дацара, цуьнан цхьа за год-два нисдала дийш дарий, со 10 шарахь Ӏийна, хӀунда аьлча сан и цхьа стадный инстинкт яц, я стада яц, со муха ойла, и суна ца хаар дуй, хӀунда аьлча и стадан юхкуш ву со хӀума, кхетий. Короче, Ӏовдална ца кхетарх со доцца аьлча дуй. И кхета волу вехь. Ца Ӏийна со 20 лет Ӏийна, да. 20 лет, ва. Юх, Ӏийна 20 лет, я бобеш Ӏийна. Ну и результат окончательный, пенсии, хӀокху цхьа ши шо бен. Я хотел сказать, то даже если у Всевышнего не просишь, но ты когда к своей цели идешь, он как-то делает так, чтобы он тебе помогает, если ты действительно реально что-то делаешь и к ней идешь. Мусаки. Возникают эти моменты, что ты думаешь, ну вот так вот не должно было быть само по себе. Вот что-то вот тогда, как совпадение. Не, Мусаки, са воккха ца волчу хенахь, соьга ала, Ӏаламат, Ӏаламат, воккха ма дара, ала, соьга дац, хетий. Ӏаламат ца деш, воккха деш, лах бу, просто цигахь дукха фактор хуьлу цигахь роль играть деш, хьо муха хьекъал долуш ву, хьо муха вуьйш ву, хьан кхетам муха бу, там, мел дукха хӀумаш ду хьан. И со цкъа а, иштта цхьа социальный иштта хилла вац, со цхьа стада юкъахь вазлуш дуй. А иза всегда йоккха проблема хилла сан из-за этого, кхетий. Со да цхьа притворяться да, маста яц, интерес яц, иштта цхьа хӀумаш дер да дац, хӀумаш къайладаьхна хӀинца. Сан цхьа хӀума дӀадолийний ас. А, со, короче, бусулба вац, со бусулба вац, со, короче, со груз ма яц, олу, да, массаьрга кхетий. Или кхин хӀума дала, иштта ду шуна вара. Да, ас всегда дӀахаьа дора ас. Хотя дика идея яц, ас иза и хӀума дина, например, сан накъостий цхьа связи волуш вац соьца. Кхетий? Дика тактика яц, и А, цхьана маца деш, волуш деш со. Даьхни, жоьжа даьхни ма ду и, цундела даим хьо, ца кхета хьо. Борза вохеш вара. Дуьне, ламаз ца деш, вовшах деш долу дуьне даьхни дуй, и жоьжа даьхни ма ду и, цундела ма ду и деггих. Борза хьалха иштта цхьа по масти ламаз ма дора ас цхьа. ЦӀена цхьа даггара тешаш хила вац со, цундела регулярно дан ца лора со и, иштта цхьа по настроению сан дог дечу дац. ХӀинца накъостий связи ца бовлу эли ахь. И ца хила мега хьуна цигахь. И цхьанне ца бовлу хьуна уьш связи ду хьуна, ахь ламаз дичи, ца дичи, все там. Соьца связи буьйлу моьттуш ву хьуна. Ас дӀа ца тоьхна, соьга ца волу цхьа связи. Зорзо, Зорзо, ас бакъдерг аьлча, цхьа жим, цхьа гӀеххьа кипиш ихне дац тӀаккха, тхо ма къобал дечу хенахь, 15 стаг ламаз деш волуш, ас ца дира, ас деш ца, короче, охьа масте яцара, кхетий, уьш бовлар собар дира ас, цхьаъ далахь, шиъ далахь, тӀаккха дискуссий хӀума хилийта тхан дац. ТӀаккха цул тӀаьхьа аса связи боцу, цхьа рас аьлла хийцаделла хилча, хӀума дуй, тӀаккха хаа ма хаьа, кхетий. Дика ахча даккха, бизнес настроить. Я думаю, самое главное. А, со-м кхин са готта вац иза хӀуманна. Уже суна бовш болу иччух сов хан яра. Уже дуьйцург дийцина, массо а хӀума уже кхин интересно хӀума дац, кхин дийца дисина хӀума дац, цхьана. Уже я всё прожил, да, да. Я считаю, знаешь как, успех народа — это успех каждого индивида, и маленький успех каждого человека. Если у каждого человека есть маленький успех, это вот Кстати, успех всего. Только так бывает. ЦӀера накъост вац, Нохчийчуьра накъост вуй. Цо Ӏаддитина, короче, и хӀума, иштта хьагӀийначарна дац. И цунца ю сан связь. Единственное, цхьана а вац лух связь, иза динчуьра араваьлла, ас иштта хьагӀадина. Вообще неожиданно. И ворон вообще и цунна чу вер дац. Короче, чем дальше, тем интереснее. Чем дальше, тем страшнее, ба. Да не, я бы не сказал страшнее, но интереснее будет, да. Зурзук. Ай, босса бе, хӀунда? ХӀун элира, а, Зурзук аьлча? Бохса беш вукху ца гӀоле хаьа бара сан, дегӀам доьгӀа ду, но болх бан беза. Болх бан беза, болх бан беза, сема хила веза, на ходу хила веза, дехьа-сехьа дӀа а воккхуш хьан. Шен рицкъ боху деза, но на ходу хила, сема хилча, цхьа хӀума доцуш вуьсур вац хьуна. Борза, и болх бар дац, Ӏале, и сан чӀогӀа противник ву сан. Са вообще иш бизнес я и мыслиш да хьан дӀа муй валели хьан. Иш школехь нормально деша, ца деша, охране балгӀа ван, я со первый раз дац. ТӀаккха Ӏай ду и, короче, дац. Со и долу туфлиш вех вон, представь, цу юкъа бакъалла со цхьа кетчвел. Костюм хачи вех вон веза. ТӀаккха цхьа автобан юххехь, короче, до цхьа бехаш нах бохуш меттиг хилла, кхин шайн цхьа джакузиш юхкуш, дӀа цхьа инзаре, цхьа арен тӀехь цхьа движуха ю, короче, дац. Со, короче, и нах бу шайн тоьлла машинаш тӀехь Ӏабохуш дац. Со ву цигахь цхьа Uber санна лаьтташ дац, цхьа тата ву, цхьа гина юн. Цхьа сайн дог эцаш са дац. Делан дӀаяьлла положение хьоьцург бохуш, кара сайн луьйш дийнахь дӀаваха вариант яц, машен дӀадигдеш са дац. Иццехь, короче, чӀогӀа задуматься волавелира со. Иштта болх беш сайн чу гӀуллакх дац аьлла. Цул тӀаьхьа уже нахала ваьлла со, короче, масса прихочу яц, суна хьаетарехь плюс-минус штук 50 болх хийцина хир бу, цхьана балхахь максимум ялх баттахь бен болх ца беш. Вуьшта дукха дерг цхьана баттахь иштта болх бой дӀаволуш вара со дац. Ӏа ца лору со цхьана метте, тем более царна подчиняться деш цигахь. Уже массара иза дуьйцуш дац, и цунах приход кхетта. Короче, иштта бина ас белхаш аьлла гӀертара суна. Не, хьуна приход ца кхетта, ты неправильно выражаешься. Просто цхьа иштта цхьа муха эр ду хьуна аьлча, цхьамма задеть винехь, иштта цхьа хӀума дина хьуна ду хьуна, и у тебя появилась мотивация. Обычно иштта чохь хуьлуш ду, и хьуна цхьана, хӀинца хьо цхьана задеть вина, хьо цхьана недооценить вина, хьо цхьана момент хила, цигахь толчок хуьлу мотивация. Зурзук, цигахь кхин задеть вина аьлла хӀума дац, просто цкъа и шеллуш Ӏаш вара со дац, тӀаккха уьш шайн хӀума эциг хьабохуш, бехаш нах гуш цхьа уже со цхьа И ма баха ас, и ма баха ас, тата во цхьа, тата дац, психологически хилла хьуна. ДӀо дехьа бехаш нах бу, хьо хьайна иштта цхьа де, цхьа пекъар, иштта цхьа не в обиду, цхьа мунда санна де, цхьа дакъаза баьлла хьо кхета. Во, во, и мыслиш яра ца. Хилла хьан цигахь кхетий, суна и гӀо мел долу хӀума сайн дуьйцу Ӏаш вара. Вот именно, суна хилла хьуна, соьх цхьа баша а ца ваьшна, цхьа таг, иштта де хьуна, иштта соьга тӀаккха. Цхьа ситуация яра сан, соьга кхечо элира хӀинца, ас хьоьга муха боху, и цхьа нохчичо элира соьга. Ахь де хьуна, пока ты не докажешь, хьо оцу наха оценить вийр вац, хьох бешаш бац уьш аьлла. Иштта цхьа психологический момент суна хилла хьуна. Ду, иштта ду, этот, ХӀинца тахана и соьх ца вешаш хилларг вара, оцу казахский. Оцу хенахь и соьх ца вешаш хилларг вара, и соьца кхоссий, тахана де хьуна, суна тӀаьхьаваьлла йолуш ву хьуна. А миллиардер ву, тот казахский, он был в детстве пастухом. Пастух, вор, короче, отец у него там, он пастух. И он говорит, его эта мысль, как тебя посетила, он говорит, я как-то пас, говорит, овец, смотрел овец, говорит, и ко мне, говорит, мысль пришла в голову. Говорит, неужели, говорит, меня Бог создал, чтобы я охранял, говорит, свою еду? И с этого момента, говорит, он поменял свою жизнь. Мел хила, кхечу адаман, гергара цара, иштта гергарчу наха болх бан мегар ду. И хилла шуна цхьа кхечу адаман болх бан хала долуш воккха мел хила. КӀентий, ас кхин цхьа хӀума ала шуьга, дац, хӀинца вай баккхийнаш бац, и царна цхьа умничать дан дац, и чӀогӀа хаьа вайчарна. Деша, деша, о, деша ван веза, бохуш, да? На самом деле, Ӏа диташ бац. Цара дина долу хӀума дуй, цара изначально хӀума цхьа бух кечбина, цу тӀе дуьйгар ца дан дуй, намного атта хуьлу дац. Цара шортта хан экономить йо. Иза йоккха преимущество ю кхетта со дуй, хьан чохь болчара цхьа хӀума динехь. Не. Цара хӀума ца динехь буха. Однозначно. Вообще хала ду. На старт кечвина, на старт хӀума-м яла езаш ю хӀинца. ХӀинца цхьа накъосто Москвахь муха алара, ахча ду цуьнан, ну, цо хьалха дуьхьал, ша шен берашна образование лур ю, минимальный дуй хӀинца, однокомнатная квартира ю хӀинца, хотя он может и дуьхьал дорогую дуьхьал. Но он говорит, я принципиально однокомнатная квартира, ну, такая там машина тоже там дорогой может ца хила мега для начала. Чтобы у него дальше была мотивация, эца однокомнатная, двухкомнатная, я эца машина кхин гӀолиниг я, кхетий ахьа, яхьа, максимальный старт ярам. Дика дац хьуна, ну, цхьа кхеташ болчеран мел хууш верг хир ву использовать дан. Ну, сразу а дуьхьал разбаловать вичи тоже нехорошо, мотивация и тиша ю цигахь. Зурзук, хӀинца хӀокху Европе хьабаьхкина шу хӀун деш ду алар ахь кхузахь дац. Кхузахь кхин хӀун дара хьан? ХӀинца сан декъанара берш баккхийнарш бац. Уьш хьабаьхкинчарна, уьш как бы молодой болуш хьабаьхкина, тӀаккха царна хӀокху бухара хӀума ца довзар, мотт ца хаар, хӀокху политика хӀума муха ю ца хаар, система муха болх беш ю ца хаар царна дац. Царна единственное ала хаьаш дерг хӀун дара, ахь деша деза ала хаьара царна, кхетий хьо. И дешча ас хьо цундела элира, хьо тхоьца гимназия масийтта стаг вара, единственное цхьаннах цхьа адам хилла цхьаъ дӀавахана тхуна юкъахь. Со санна кхин верг вообще цига дӀаваьлла, гӀо доьшуш хилла. И чекхъяьккхинарг варий, и университете дӀа са чекхъяьккхинарг вуй, уьш шаьш и цунах кхидӀа хӀун дан деза ца хаьа, представь, ахь карахь кехат ду хьуна, Зурзук, деш ю хьуна цара. ХӀун дан деза ца хаьа, цхьа Ӏаьржа белхаш беш, цхьа лелорг лелош, хӀума ца яьккхинарг вац, цара лелорг лелош, Ӏаш бу хьуна уьш. ХӀунда аьлча, кхетий хьо, уьш ша къанбелла, походу, хӀинца шайн берашна-м дийца хаарг хир ду царна, дуй, хӀун дан деза, что к чему, я не знаю, цара хӀун дийр ду. Кхетий хьо? Уьш тӀаьхьа кхуьуш лаьтта ша, хӀинца уьш а баккхий хилла, уже средний возраст йолуш. Одно образование. А церан дайш буй, церан нана, да дуй, родительш буй, царна ца хаьара. Цигахь ши кхин качестваш ю хила еза, цхьа образование хилчи тоьаш ма дац, и адам цхьа земаш цхьа, там, хӀун ю, и, кхин качестваш тоже там должны подключаться человеческие уже. Цхьа зема сахьари, цхьа зема сема, цхьа зема, де, активный, общительный, иштта хӀуманаш хир ду цигахь. Ю де, например, соьх адвокат хир вац, Зурзук, соьх лор хир вац, 100%. Соьх кхин верг важа иза ша верг хир вац, со хӀунда аьлча со вообще до цхьа интроверт ву со, кхетий хьо. Со до цхьа массаьрца цхьа нахаца къамел деш, энергию впитывать еш. Со более цхьа сдержанный ву, кхетий хьо. Со цхьа эллиг цхьа начальник вуй, хьалха ваьлла. Цхьа эллиг цхьа, я иштта серый кардинал ца волуш, тӀехьа цхьа схеманаш придумать еш, связь, иштта, и цу ма де, выжить дина ас, де. Ас цхьа эллиг цхьа, де, цхьа а хӀума йоьхкина яц ас, цхьа а сделкина яц ас. Ну, я всегда сзади, и воля и деш беш буй, вот, как тебе сказать, это, теоретик вуй, и сайна хьалха а ваьккхина, свой практик волуш. Иштта лелах со, короче, всегда. Цундела бах ас, ахь соьга хӀинца, Зурзук, допустим, ахь соьга университет яккхийтина. Зурзук, ахь соьга адвокат вийр вац хьуна, ахь соьга лор вийр вац, кхин верг вийр вац, сан характерца дац. Представь, просто характер бахьана дац, ахь соьга дешийта ца лах, дан хӀума дац кхоьшина. Представь, да, и хӀума дукха. Я понимаю тебя полностью. Это наши отцы так воспитывали. Они, у них это, они так жили тогда. Они брали там, где перспективно, и шли. А сейчас в мире я по-другому думаю. Я думаю, надо ребенку, то есть найти, что ему нравится, и он должен развиваться там, где ему нравится, потому что ты не сможешь его сделать с собой. Ты не сможешь, он должен делать то, что его прет или что у него получается. Ишь ты, цахулис, мы не можем. Кстати, хьан дашо олу делахь, кстати, хьажнани, тхо школехь доьшуш хан яцара, со ву через кровь из носа доьшуш волу, до отдельно библиотекаш дӀа оьхуш, кхечанхьа дӀа оьхуш дацара, до цхьа спокойный метте ваьлла, там, кхетий, тӀе вирзина гӀоллуш ву со, тӀаккха гӀуккхуш дац, сай чу. Соьцийна сан накъост ву, короче, вообще кайфарик ву, вообще как-то дукха ша дерг дац, кхетий. Просто ван вогӀий, урокехь хиъ Ӏай дӀаводарий, просто ладугӀий дац, экзамен сдать йора цо. Кхетий. Иштта ду-кх дуьне. Да, ду, бу, иштта нах Бу, я знаю, бу иш нах, это 100% гина иш нах. Они ничего не делают, и у них не получается. И нийса боху. Но человек должен заниматься тем, что ему нравится. Иштта ду гӀуллакх ца хуьлу, потому что вот сейчас ты любого миллиардера американского возьми, спроси у него, или посмотри на его жизнь, это всё открыто, как он стал. Они все занимались тем, что им нравится. Никто не бежал за деньгами. Ни один из них за деньгами не бежал. Они стали просто, они говорят: «Ну, мы это делали, даже никогда не думали, что это нам деньги принесёт». Иштта ду цара. Они занимались тем, что им нравится. Даже есть люди, Nvidia яц, который чипы выпускает, этот директор по российскому, он вообще, он был, туалет убирал в ресторане. Он на презентации говорил, я, говорит, туалетов, говорит, вымыл, говорит, столько, сколько вы в жизни, говорит, не видели. Азиат, ну. А потом он говорит, он стал, потом он начал выпускать уже эти GPU, это графические карты для игр. То есть для людей, которые в игры играют. А потом он сейчас стал выпускать чипы для искусственного интеллекта. Оказывается, это то самое направление и было. Кто мог подумать, что вот это вот детское направление игр приведёт к такому? Жизнь такая, надо заниматься тем, что тебе нравится. Потому что ты не сможешь заставить человека заниматься тем, чем ему не нравится, он будет несчастным. Не надо его туда заводить. Не надо делать из врачей, из того, кто не врач. Не надо делать из адвокатов людей, которые не адвокаты. Надо, чтобы он, кем бы он там ни хотел быть, надо заниматься тем, что ему нравится. Это наши отцы, кстати, ну, у них такого люкса не было, что-то выбирать. Оба дагдеза, Дела васол. Короче, первый раз суд ма хилира иза клиент, вот, 20 тысяч хьа ца луш, адвокат лаьцира 5 тысяч евро дела. И мудда кас, Дела васол. Суд дал вол, вац, короче, с клиент вац, цо валел вол, адвокат, да, и бац, сочи, я, короче, да, муссун кечам бен, гуш ду сон уровень, цун ноги, сайчун ноги, да. Вай сайчун вообще, да, ша хӀун дийца деза, хӀун ала деза, цо са турдак сан Ӏаш ву. Цул гӀоли адвокат дан вон оза из моменте, да, тета, цун мет айс дийца, дийцан, короче, да. Представь, со мной ахча дала деза, са из газан. И адвокат муха хӀоьттинера хаьа цунна. Эц моментехь, короче, и сайн гӀуллакх Ӏоттаделла, как бы, сайн тӀе хӀоттар волуш вуй кхийтира со. И дика. Дела да, ас боху, дӀавала бац, короче, да, цара ахча. ТӀаккха хӀун боху хьанаш? Цхьа хӀун яхьна определённая сумма тӀехь барт буй вешна тӀехь боху. ХӀун яхь со всё-таки ван ма виъний, ас хан ма йиъний. Со ицхьана цхьа жим психологически слабый вара, 20 шо бен дацара, со дац первый раз случай Ӏоттаелча. Вообще хӀума елхар яцара ас цунна. Да. Согласиться. Согласиться дира, дира на компромисс. Дира. Бакъдерг аьлча, цо со, хӀо цунах, со инкасса дӀалуш, и цхьа палбан кхеравелла со дукха дерг дац. Цундела динера ас согласиться. Кхузахь просто дӀа ма ца вуьйцу. Виънера и муха далахь дац, со реза ца хилар, как бы. Да, это, Ӏовса дезар дара, иза гой. Иза с возрастом понимаем, что мы... Са, йо, всегда, иза золотой середина ца хуьлу дела. Давай тогда ни тебе, ни мне, олий ас постоянно. Бакъдерг аьлча, Зурзур, бакъдерг аьлча, ас, хӀо судебный система, цунна тӀе уже шозза вахана со, шозза провалиться дина ас, шозза со кинуть вина дац. Дубай охьа елира цо, хӀо цунна ласкаматахь, задание, хӀо цунна, цхьа объект цӀена еза. Цо вукхаьрца договориться дина, вукхара хьуна ахча хьаделла хилла, вукхарна вовшах мила ву цара, со вахана ас царна цӀанйина, дӀахьаьжча хӀума бухахь бюро хӀума яц, цхьа бомжатник йоцчу цхьа адрес дина. Кхетий, хӀинца на доверие деш ма дара, гина доцчу телефон чу принять дина ас. Цо со цхьа кхаьдда иза кинуть вина, юха суде дӀавелла, судо, короче, кара ца вина, хьан кара ви а, суна хьаяйтина, да, со вообще цецваьлла, со как такое возможно, да, шозза цецваьккхина со. Судо хьалха аьлла, со, и цунца договориться дайш, цхьа барт байш ца дахь, короче, хӀун яхь динчу зуда хьаяло езар ю, хӀун яхь динчу переводчикаш бало безар бу аьлла. Ицхьана и случай хилира юха. Са и леха дог ца дий, короче, суна Короче, нерваш яц, уьш ца е, дӀадерзий, ладно, короче. Раз кинули, так кинули, аьлла дуй. Ничего. Не, ну, в следующий раз его опыт мало компенсировать ма ду, а в следующий раз не допусти вот эту оплошность, так скажем. Не, Все в жизни что-то теряют, это теперь. Да. Мы все теряем что-то, что-то здесь ты потерял, получил опыт, в другом месте восполнил. Иштта ма дуй. Зулза, кхин цхьа оцу ма кхоьссинера со. Только хӀинца хьастагӀа, короче, связи, ас угроза яйтинера цунна, дац интеллект язай, цо вообще грамотно ма язай. Короче, дагана, цӀанйина, цӀанйинчу хенахь, доллар ба ахча хьа ца делла. А муха ца делла ба? ХӀунда аьлла, короче, дӀа связи ваьлла со, со хӀунда аьлла приват инsolvenц ву бах. И боху ду, хӀа, до приватно, короче, инsolvenц воьду боху ду, типа декхаро. ГӀазкхи маттахь муха эр ду иза? Как бы Ӏедало хӀара чӀогӀа декхар вахана, короче, дац. ХӀунгара ахча, короче, хьадаккха вариант яц, хьан максимум уггар цунна. Уггар дукха декхар волу стаг вуй, цунна цхьа ах дӀалуш ду, ткъа со санна цунна цхьа 300-400 евро цо декхар ван вац. Цунна вообще хӀумма луш яц. Ю интеллекте хатта хаьттина, дӀакегина, схьакегина, цо боху, короче, инsolvenц вахана, вообще цунна и хӀума дан бакъо яц боху, тӀаккха, короче, Ӏедале даьлча, и цунна штраф туху бах, короче, вообще гӀо базар ю бах. И ша долу закон, и ша йолу пурга дӀа юккъе язъе, суна, короче, тептар хьалол аьлла, интеллект вуй. Цо суна хьалой, скопировать йина дӀайоуьйту ас. И сапаляк, короче, кхера, ас 50 евро цӀа хьало, юхабатӀа по 100 евро хьало, ша меги, иштта, короче, хьадаьккхи ас суьгара. Дукха грамотно разговаривать, да? Закон. Во, бара? Грамотно разговаривает на основании законов, и дукха. Ду, ха, ха. Законций угроза йогӀуьйтуш дац. Ас и интеллект яц, ас цунга цу ишти, ишти дина, хӀара, хӀара хила, важа, важа хила, он дац, шайга ас хоьттун, цо ишти дон, вишти дон, ишти хила шаьш, короче, дика ду, ваьш мел бийцина болу палба буй, юкъа уллочу цунах, короче, эмайл е, короче, дац, текст язъе, и ша долу закон, параграф, ша болу де бу, короче, дац, и дӀа юкъа базбеш аьлла. Цо ван инзаре, короче, немцо вац, цо лачо немцо хули ма язъе. Юкъа и копи яьккхина дӀаластийна, сразу кхера а велла, короче, ахча хьакхоьссина. И дукха, Сурхо, то, что мне нравится, то, что ты сделал. Ты живёшь в другой стране, и если ты живёшь в другой стране, ты должен понимать, что ты должен действовать методами, которые законно эта страна тебе представляет. Не как мы: «О, хьала цвизи, это дизи». Так не надо. У меня мысль опять пришла. Вам надо в каком-нибудь острове сделать Чеченскую республику дубль 2 в параллельном мире. Ты знаешь, у меня ощущение, что в этом мире, но параллельную Чечню. А то я боюсь, вы не скоро, ну, Дала силанца хьедал мегаш шу цигахь, а то во время-то идёт. Цхьанхьа цхьа остров карбай, Чеченская республика есть, соберитесь там. Ты вот представь себе, Джурзуки, я представляю, вот когда-то, когда евреев гоняли, они рассыпались по всему миру, они там попереженились, в общем, и те, и другие, и эти евреи, они стали, были чёрные, да, все стали все белые. Они же, значит, поперемешались, и все это евреи. Представь себе, чтобы если бы эти евреи друг с другом спорили, говорили: «Да ты не еврей», а этот: «Нет, ты не еврей». У них бы не получилось бы ничего создавать. Они бы спорили бы между собой. У них бы были бы, ну, они не могли бы договориться, что ты такой, а я такой. И вместо того, чтобы нам друг с другом спорить, мы наоборот должны были. Ну, а к чему всё? Всё, всё. Ну, где-нибудь создайте колонию, нохчий, ЧДП, параллельно где-то создайте, хотя какой-нибудь остров, я не знаю, соберитесь, умные чеченцы. Мы можем только повторять, честно говоря, еврейский путь у нас, как они уехали в другие страны, стали там богатыми, стали сильными благодаря тем странам, в которых они живут. Зурзур, сам алим, хӀинца цӀа ваханчу хенахь, да, Нохчийчоь, хӀинца именно ресторанаш дерг, бизнес дерг, дизайн дерг, полностью Европа яц цунна тӀекхуьуш йогӀун и цомгуш тӀехь. цхьа цунаш тӀехь. Дац. Конечно, короче, со реза воцу хӀумаш дукха дара цӀахь. Но хӀинца хӀокху цунах, ну, дика развиваться деш бу цӀенош и аьлла гӀерта со. Кхетий ас боху. ХӀинца культураш элуш ю плюс интернет бахьанехь, как бы, хотя со цӀа ваханчу хенахь, цӀера TikTok ег, YouTube ег, и шай цхьа хӀокху цунах, бабл яц, цу чохь держать деш санна, ощущение хилар сан цхьа жима кхузара информаци шуна дӀакхочуш моьттуш вара со, баш тӀаьхьа ца ваьлча кхоччух тера дац и, Европехь хӀун ду дац. Ну, и дукха ца Ӏаш, массанхьа цхьатера хир ду. Маршалла ду чу. Зур-зур цхьа хаттар ду цхьа вай. Хьайн кӀантана хӀун лаьа хаьттиний ахь? Зела. Ас иштта хӀинца тӀаьхьара заманахь ас тӀе ца теӀа вай, и хӀун яра, дӀадаханчу шарахь и на отлично оценкаш хила еза аьлла, вообще ницкъ бина ду хьуна, и лег пятёркаш даьхнера цо. ХӀинца ас бакъдерг аьлча, чӀогӀа и гӀазкхий дуьхьал бовлара, и цхьаъ бен русский вац оцу классехь. Явно ду хьуна, и национальное чувство олу ас ду хьуна. Ю ас, ну ладно, ты уже доказал ду хьуна, иштта пятёрка, кхидӀа нагрузка ма е, иштта держаться де олу ас. Суна-м ца хаьа цуьнан хӀун лаьа хатта ду хьуна, ну хотя бы хӀинца. И хӀокху шаре математический аьлла цхьа уггар дика школе дехьа ваьккхина, оха эцци школе экзаменаш луш, как институте воьдуш санна, дехьа вели иза. ХӀинца бакъдерг аьлча, хӀинца церан хӀун ю хӀинца определиться дан дезаш, хӀара шо школа дӀадаьлча, физи-математический, биолого-химический, и ши направление къаста еза бара хӀинца. Цу тӀехь ду хьуна муьлханиг ю те бохуш. Ӏаш ду тхо нанас лор вахийта веза. Ас бакъдерг аьлча, физи-мат яц, и направление может цхьа. Ну, и цхьа хьекъал долу нах хи хьо дӀахьаьжча, математикаш ма хуьлу, и математическое мышление, со и бохуш, вара, суна ма хаьа хӀун боху, эр ду бакъдерг аьлча. Но ас цуьнан хӀун динера, ас каждый год аьлла санна, год полтора, новый вид спорта яц, цига вохуьйту вара, тхо иштта ца вахана вид спорта я. Доьхнарг и ду, И любой спорт тренерш дӀалоцу. Иштта, хьо ву хьайн кӀентан меттана, хьан чуьра хӀусамнана а ю цунна, иштта выбирать еш профессия. Суна а хилла и жима волчу хенахь. Сан дас, и совет Ӏедал долу хан ю иза. И хьанех чӀогӀа дикачу балхахь ву и профессия хьаэца еза. ХӀан, хӀара дикачу балхахь. Суна хӀун оьшу хоьттуш вацара. ТӀаккха ишкол йоккхуш, ишкол яьккхина ваьлча, дика а яьккхира ас. Тхан дас, хӀан, хӀокху професси дӀаваха веза хьо, суна и тӀедожийра, ас цунна хаа а ца хоуьйтуш, шайн копиш а яьхна, тхойша кхечу гӀала а вахана, Росси дӀа а вахана, соьца цхьаьна веара кхин, со дӀаваха гӀерташ вара, хӀан, хьуна хуур дац, суна дика хаьа, аьлла, суна тӀаьхьа тасавелла веана. Ткъа цо бохучу факультете кехаташ ас чудели, юха хьажа-хьажа, шолгӀачу дийнахь экзаменаш хир йолу, сайна мел а оьшуш, сайнца йогӀуш йолу профессия, специальностана. Ас цига чуделира кехаташ копеш. Цхьана дийнахь цхьана факультете воьду экзаменаш дӀалуш, шолгӀачу дийнахь вукху сайна езаш йолу специальностана экзаменаш дӀалуш. Шинхьа чекхвелира со, цхьана университетехь. Цец а буьйлуш, преподаватель. Оха сехьа вацара кхузахь бохуш. Вацара бохуш. В итоге со шина факультете чекх а ваьллира, сайна езарг ас харжа а хаьржира, тхан да кхийсалуш ша де, хӀан-хӀа бохуш лаьтташ, со ву ваха везарг. Хьуна луучи ас чу а делла чекхваьлла со, но суна и ца еза аьлла, иштта цхьа сайна езарг харжа а хаьржина дӀавахара со. И берашна тӀетеӀо ца деза, иштта вайна моьтту, вайна дика хаьа, хӀан, хӀора беран шен кхетам бу, шен хьекъал ду, шена хӀун деза а хаьа, амма хӀинца дуьйна ахь иштта тӀетеӀа вахь, шена хӀун деза а ца хууш, кхана Ӏуьйранна ша хӀун харжа еза а ца хууш, иштта вусар ву хьуна иза. Уггаре хьалха цуьнга хатта, цунна хӀун лаьа, тӀаккха цунна гондахь возможность юй, ахь цуьнга и дешийта, цунна варианташ яла, дикаче цо бох-бохче дӀа а вохуьйтуш, дӀавохуьйтий, шен дӀагӀур ву хьуна иза дика. И игра дац, оцу телефон тӀехь, и цхьа, и войнушкаш, и цхьа играш ловзуш. Оцу тӀехь тӀом а бу со, как его, аса-м запрещать ца до цуьнан, аса олу. Хьажа, цхьана сахьтехь, шина сахьтехь хьо лойш, догӀу, так же, кхин хӀума дехьа, по справедливости. Цуьнан мел хан ю? Ой, восьмой классе вахана. Масса шо хуьлу восьмой классе волчу? 15 ду, сан со гал ца вала. А, нормально ду, сан ванчо игра луза. Суна сан хӀу лаьа, 20 шо кхаьччина, хи окончательно. Ну, со как раз белхаш тӀе волавелла. Сайн болх бан точно ца лаьа хийтар, со сразу да. Примерно за 20 шо кхаьччина. Самостоятельно болх бан леху со. ТӀаккха и хьо дешна ваьлча, и хӀинца вистхиларг муха гора иза? Сурхо. Не, хӀинца до этого институте ваханарг. ТӀаккха и чекхъяьккхина, и хьайна езаш йолу болх беш, Ӏаш вуй хьо и болх бирий ахь тӀаккха и чекхъяьккхича? Бир дера, дуьххьал дӀаволуш, со доьшуш волуш, вай цӀа тӀом баьлли, и хьал долуш дуьйна, со арме озийра цара, цигара со тӀем тӀе вогӀур волуш вара, ас цигара хьан кӀур бина. ЦӀа вахара со, юха цӀахь вай университетехь дийшара аса, иштта цигахь чекх а яьккхина, сайн диплом долуш, юха Росси дӀа а вахана, цигахь белхаш беш, иштта сайн профессица болх беш хьан вогӀуш ву со. Суна и болх хаза а хийца, соьга хьай сай прожил. ХӀу профессия сан чу? А пускай будет секретом. Главное, он это сделал, ну, отлично. Зузу, и кӀант а ца, хӀоцана активный волуш, воцуш, ца разный моменташ хуьлу цигахь, дац? И цунна ойла йиний? Ну да, иногда видно, что человек устаёт, безразлично хуьлу. Ну, нагрузка яккхий ю хьо школашкахь, если честно, я даже не понимаю, как им учиться, да. Сам рахь и дегӀан, эцу сехьа ваьккхина дохко вела аш ву, но хӀинца. Ну, ас цуьнга хӀун олу дегӀан, старайся, олу ас цуьнга дегӀан, иштта лен лама ле дегӀан, но эцу кхин ма бай, там же у тебя классе дегӀан, 20 стаг ву шу. Но иштта явно тӀаьхьа а воцуш дегӀан, наху дохьуш. Стараться де, олу ас дегӀан. Нагрузку ма я ца еза, я тоже понимаю, да, он хьераваьлла, да. Ма боху, иштта спорте дӀа и дура ас. Цкъа дзюдо вуьгуш, каратэ вуьгуш, джиу-джитсу вуьгуш, тӀаккха жима а вара и цу хенахь, 11-12 шо долуш вара мотт суна. Цхьана дийнахь цу чуьра араваьлла, со тӀаккха цуьнга хьоьжуш Ӏаш ву, дӀавига аьлла, сайн балхара ваьлла хьавеана. Кхин ша гӀур вац цига бахка. И боху хӀун ду? Ахь топ тоьхна вуьйчу а гӀур вац ша, и витахь ша ду. Делла тӀаккха тӀетеӀийча, хаза а ма дац, нийса а ма дац. ТӀаккха дика ду делахь, ду, хьайна эшарг эхь хоржар ахь аьлла. Иштта витар-кх ас иза, ду. Ша шен гӀийла гантар хӀума а йолуш, шен чохь, ду, деша а доьшуш. Иштта дӀавоьдуш вара и кӀант, юха. Санчо, цунах спортсмен ван гӀерташ вара? Вацара со спортсмен цунах ван гӀерташ. Да, для себя, наверное. Иштта хӀинца вайнех муха ду, обязательно цхьа спорт хила еза, арахь ду вай, гӀазкхашах лата везар ван бохуш, иштта цхьа хуьлу. И хӀуманаш дара коьртачохь. Ша, хӀан, шена ца деза иза, и оьшуш яц шена аьлла. ТӀаккха шен школехь заниматься а деш, шен плавание хазахетийра. ТӀаккха дика ду делахь, плавание дӀагӀо аьлла. Юха хи чохь чӀогӀа мека а до шен. Ну, шен для развития плаванием занимался. Нормально, иштта дӀавахара иза. Кхин цунах спортсмен ван аьлла, со а вацара араваьлла. Для развития. Иштта хьуна дара, вай муха ду вай? Лата еза, бетах хӀума тоха еза. Не, аса, хьан дешо олу, аса муха динера? Цхьа ца хевлина, цхьа гӀазкхи ши бӀе догӀна, цхьа рас аьлла, хӀун яра. Ну, и боевой леташ ега, это как у нас массера а ма боху хила деза аьлла, ну, там школехь дӀасатеттийта, то-сё аьлла, эцце йо, и баскетбол яц, и ю нисса, кертахь, можно сказать, кертахь догӀна, эц площадка хӀума йолуш, тӀаккха, баскетбольный уьш йолуш, я вижу. Для прикола дагадеана, уьш цхьа гӀазкхаш ю, уьш ловзуш хилча, постоянно арахь уьш ловзуш хуьлу баскетбол. Целыми днями. Цхьа хотя бы цаьрца иштта цхьа гӀуллакх для себя иштта юьстах ца хьежийта аьлла. Цига вахийти, ас нормально цхьа чӀогӀа дика чу кхуссуш ду, чӀогӀа результат еш. Полтора иштта года. ТӀаккха юха. Цо ша элира ду хьуна. Со цхьана дийнахь школера цӀа валуш вогӀуш ву со. Иштта физкультурехь дара тхо, иштта Ӏали футбол ловзуьйтуш дара тхо. И цхьа ши кӀант чӀогӀа оцу классехь дара. Я так понял, его это задело. ХӀинца вуьш гӀолехь ловзийна футболе. ТӀаккха, давай, тӀаккха, цхьа проблема яц, хьо юьстах ваьлла ца латтийта. Это коммерческий, и хӀинца секцеш ма хуьлий футбольный. Это я там нашёл, это молодой, бывший футболист, которые не получились там дальше пойти, они вот это спортивный клуб схьайоьлху цара. А чисто для себя это футбол лелийти ас там год, там полтора. Уже ши физкультура, ши нормально, ши голу ма тухуш, ши класс, футбол, ши ловш, цига вуьйцуш бераш царна. Юха тӀаккха. Иза бизнесмен ву-кх, ден, цхьа строитель, короче. Ахча долуш, таро йолуш кӀант ву и, и ралли-рейд яц, оцуьнан чӀогӀа любитель ву-кх и цхьа. И цхьа юххе, ден, пилот хаа вай, столько-то градусов налево, столько-то градусов направо бохуш. Цхьа машинаш ца хоьхку цхьа, касканаш юхкий цхьа. Субару уьш цхьа. Спорт ю-кх и цхьа ралли, ден. Градус подсказать йо-кх цара, руль дӀаерзе, хьаерзе. И иза лелош ву и накъост, ден. И ши действующий спортсмен, ден. Бизнесмен, и выезжает куда-то. А цо, цуьнан кӀант ву, иштта, и картинг яц цхьа спортивный машинаш, цхьа картингаш хоьхкуш. Ас боху цуьнга тӀаккха, хьо иза цхьаъ бен воцуш кӀант ву цуьнан. Ас боху цуьнга, сан дагахь хӀун ду и спорт, автомобильный авари хӀума, ну, опасный, травмоопасный хир ю аьлла. Ас боху цуьнга, иштта хьан кӀант цхьаъ бен вац, ахча ду, а зачем ты этот спорт его? Там, это же травмоопасный был. Да я не хочу из него там этот сделать Шумахера. Я хочу, чтобы он чувствовал машину, это его потом спасёт на дорогах, бах, хетий хьо. Машину цо чувствует, цо и ДТП хӀума избегать йир ю аьлла. Вот я там логику там понял. Эй, хӀара дӀавели ас. Цхьана шарахь сов лелийта тхо шиъ. Вообще Ӏаьда дура оха шуна оцу царна тӀехь дац. Уже уьш интересно боцуш, цо хӀун ду дуьйна? Там масийтта круг, йо, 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 цхьа хан ма хуьлий церан. Саца со цига шена хьалха а бовлийта, юха тӀаьхьа хохкий цо дуьйна. И чекхъяьлла и хан заново обгонял. Ну, ас подсказкаш йора, иштта оццахь, иштта машен дӀатаӀе хӀокху поворотехь, тӀетаӀа, вуьшта, вуьшта, газ вообще тӀе дӀа ма яккха, дуьйна, чувствуй боху, да. Но это дорогой вид спорта, цигахь дӀавоьдуш хилча, машен эца еза, там у тебя эти техники. Ну, это чисто для себя, цхьа скорость, чтобы он чувствовал, да. Иштта, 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 да, кега бойту ас цуьнга. ХӀинца тӀаьхьара хӀокху шера гимнастике велла ас и. Ну, параллельно. Иштта самбо тӀехь соцуна тхо, и вольная борьба веллера ас, и суьйлаш и вольная борьба ю цигахь. Ну, цигахь берг нерусский бу. Нохчий, гӀалгӀай, суьйлий. И нерусскийнаш цхьа до конца хьерабовлий, цхьа балетий уьш. Цкъа шозза и цхьа гӀортал дуьйна цара и лопаткаш тӀе хӀотто гӀерташ. Ца хуьлу цхьа на мост вуьйдий шайн. Цкъа шозза и цхьа травма йинера цуьнан, я подумал, опасно хир ду аьлла. Йо, и самбо дуьйна, ма и кимино хьалочу, там чисто подсечка, подсечка. Самбо ю тхойшин основной. И то, и хӀинца ба соревнованешка ваха ца воту, и хьалха шара ба. Соревнованешка вода тхойшин, до хӀинца школа серьёзно ю аьлла. А чисто для себя, ца вон неделя там два раза там чисто ходи, чтоб форму держать. Ю и спортивный самбо, спортивный самбо аьлчи, спортивный гимнастика яц. И де иза турник хӀума, иштта дика хир яра аьлла дегӀана. Со хьай де гурахь дуьйна. Неделя тоже два раза. Спортивная гимнастика, чисто тоже иштта подтягивание, правильно, яа бо, переворот, сальто. И цхьа и хӀума чисто тоже год, я думаю, два. Опять же, чисто для себя, а там, то есть, лето можно, правила ша Ӏамийча, турникаш хӀумаш я ма яй кхузахь, около паркехь. Иштта для себя, иштта ду, но цхьа соревнованешка вирш. Это я не хочу. Основной акцент учёба аьлла иштта. Аш хӀокху сан, короче, хӀора ду маца. Наггахь цунна хӀун лаьа хьажал хьо, даим куьг лаьцна лелор ма вац я воккха хилча. ТӀаккха шена хӀун деза а хууш хьалакхуьур ву хьуна ас. Цуьнга а хоттуш, хьуна хӀун лаьа, тӀаккха уже корректировать дер ахь. Коьртаниг, кхуьуш волу саг, и хьан коьрта чохь йолу ойла ма яц, цунна кхечу кепара ма ву иза. Цундела жима сага шена дезарг дика ву хаьа, цуьнга хаттар делла ахь. ТӀаккха хуур ду хьуна кхидӀа направление муха йийр еза. Хьайна лууш ца лелош, цу берана луург дуй, цу тӀехь дӀавала веза. Корректировать ты уже можешь, а вот свои слабые стороны, свои сильные стороны ребёнок, он знает, шена хӀун деза хаьа. И аьлла бара сан, чуьра берашка, цкъа хӀара важа де бохуш ца лелла со, цкъа юьхьанца иштта цкъа волавелла, тӀаьхьа а кхиъна, аса лелош дерг нийса доций, юха сайна тӀехь хилларг а дага а деана, берашка хӀун профессия лаьа хьуна иштта, цига ваха лаьа шена. А, дика ду, да, я цига яха лаьа шена. Аха, дика ду, всё, тӀаккха царна и оьшуш йолу кружоке бохуьйтуш, лаахь школа, цара шаьш харжа а хоржа, и дика школа, цига яха лаьа шена, я цига ваха лаьа шена бохуш, цара, а, дика ду, всё, вперёд, сайна хала далахь а дуьйна, уьш дӀабига, схьабалаба, хӀу, царна луучун тӀехь уьш чекх а валара, шаьш университет деша а хиттара, нормально шайн профессеш йолуш хьабохуш бу. Цундела берана луург хаа беза, а дальше уже ты можешь корректировать. Пайден Ӏамал ду, Дела реза хуьлда, я думаю, многим это будет полезно услышать. Дукха лаьара, иза беран дац. Шен родитель ша волехь а шен Ну, поначалу ши жимал дӀакхоьхьу цо, хотя цхьа вегам. Къанваллица ваьхчий, короче. Бер амара дӀа ца волу. Ну, иза в моём случае, со иштта Ӏадвитина яра дац. Ас хан эрна еана хир яцара аьлла хета суна. ХӀора да, нана, шен гондахь йолу пример бай гамацӀаг вай царна. Оцо дика балхахь ву, иза хӀокхузахь ву олий цхьа, тӀаккха цу тӀе верзо гӀерта хӀинца лоьре. Цкъа цунах лор хир воцчехь, лор ван гӀерташ, дон, тотте ахчанаш духке, юха и хьа а вогӀу, оцу лоьро дона. И шена ца безашехь, оцу балха а води, тӀаккха цунна иза цхьа рабский труд санна хуьлуш ю иза. Цунна ца безашехь беш бу цо. ТӀаккха цунна хьадолу ахча бай, и гуш хӀума дац. Нехан, цунна я са а ца гартало, нехан долу лазарца, вуьшта, дона. Тахана вайн гуш ду-кх иза. Вай цӀахь гуттара а ду иза. Цундела мегар дац, стаг шен, ну, хьалоцур вай лор, шен жима волчу дуьйна, цхьа адамах дог лозуш волуш, цхьа гӀо дан лууш волуш, цхьа шен саг хила ма хуьлий, цунах дика лор хир ву. Ахьа, лор дика хир ву бохуш, ахьа тӀетеӀийча, цхьа лор хир ма ву иза, муха алара вайчара, дечиг пхьар санна хир ву иза. К сожалению, ша дерг вайна ма лаьа дац цхьаьна. Вайна ма хета ца хуьлу. ХӀинца лор буьйлург ву хӀораш. Стоматолог вайта веза, стоматолог, цергаш ахча лакхахь ду. Стоматологи востребовани ю. Без денег не будет, иштта, и стоматологи юьйцу. Программисташ лар кечбе, программисташ беза, инженераш беза. Шорта и ду шуна ахча. Пайда, къоман пайдина хир бу шуна, шайна дика хир ду шуна. Уггаре хьалха корматалла хила еза стаг, ахьа вахьа а ваьхьна, нуьцкъала цунах программист вича, оцу стага дуьйна, математически развитый мозг хила еза. Цунна и дацахь, иза гуманитарий валахь, цунах программист валахь, гӀуллакх хир ма дац, цунах программист аьттехьа хир вац, он будет проигрывать, шен корматалла йолу саг ву, ему будет всегда проигрывать, он будет неуспешный. ТӀаккха цунах ирсе дахар хир дац цунах. Муьлхха профессия хьалаьцча, стаг шена лаа а лууш, хаза а хеташ беш болу балха тӀехь, иза специалист волуш дӀаводахь, цо цунах тӀехь ахча а хир ду, цунна бохча а хир ду, шайга хир ду цунах. ТӀетеӀаларх ца хуьлу цунах. Да, много случаев в разных сферах, и действительно, и специалист валахь вуй, И даже без разницы, любой сфера. Цунна пайда бало, и главное, кхеташ ши специалист, и цунна и беш, ма боккха и балахь дон. Много случаев разных сферашкахь. Ба ма бу успешный дон, ахча доккхуш нах. Можно сказать, во всех сферах. Тахана онлайн-бизнес ю шуна чӀогӀа популярный. Хьадастал со санчина. Иштта на поверхности ду, онлайн, короче, магазин дац, йохк-эца лело, и деш ву со, например. Или понял, понял. Цхьа курс записать йина, и йохкло через рекламу. Ну, шу хӀинца гой, шу Россия Ӏаш долу, шу полностью куьйгаш дихкина ду-кх шу и санкцеш бахьана. ХӀинца Россия даже цо реклама ца латийла, кхо YouTube яц шу бобеш. Цо ала, короче, цхьана кепара вариант яц, ас вуьйцу бизнесе. YouTube дон, юкъуза суьга лада. Хьажа маца со, маца ло со, YouTube бох, дӀа ца яло кхе. Хьалха любой хӀума ма гайто кхуза. Санкцеш бахьана ма ду иза, Зурзук? А, слабая, да, иза, со галел теса, хӀунца боте ца бохуш. ТӀехь ахча дац те бохуш, тӀе ахчанаш хуьйш шуй ма лела со цара, лада боху ца беш. Цара меллаша яьккхина. А, понял, понял. Цхьамма яуьйту ссылка или цхьанхьа ссылка гон оцу Telegram каналаш чохь, эфир, хӀуй, чаташ чохь, хьан тӀетаӀийча, уже полгода лата боху беш яц сан. ХӀинца хьала ойла еш вара-кх со, дац хӀинца. Со блогершка да сан реклама оьцу-кх цхьа болчара, дац, и махлой. А представь, хӀинца Instagram яц или Facebook, цаьргара напрямую оьцуш хилча, за копейки инзаре йоккха охват яра цигахь. ЦӀенаш баш платежеспособный боцу дац, охват йоккха хуьлу, дешевле хуьлу клиент, как бы. ХӀинца Европе, например, тахана сан 10 тысяч стагана гурига, 10 евро даккхахь, Нохчийчохь 10 тысяч стагана гойтург реклама 1 евро долуш хилча муха хир ду? Иштта того йоккха разница яра цигахь. Ай, хӀума ца дойтучун и ца хаьа. И тӀаккха шуна юкъахь лелаш долу хӀума дац. Шуна юкъахь лелаш болу мах, как бы, цуьнан царна лелий. Хотя целенаправленно хьайн аудитори хьажа, хьаьжна, цуьнан реклама латийла. Дуккха хӀумаш ду-кх интернет чохь, бала хилчахьана, цхьа а проблема йоцуш, иза интеллект яц, цуьнга хьайга хӀун далур ду, ахьа цуьнга дӀаяздичхьана, дӀаяздеш, хьаяздеш, адамега санна къамел дичхьана дуй. Цунах любой бизнес юьйцур ю хьуна. Любой бизнес яц, Зузу. И муха еза хаар ду хьуна, аса юьйцуш йолу интеллект юй. Цуьнца дӀасаязйи. Аса гаранти ло хьуна, цо ша дерг бакъдерг дуьйцу, нийса дуьйцу, хӀунда аьлча аса лелош долу хӀума дуй. И полностью ша ма-дарра описать до-кх цо, ша ма-дарра от А до Я. Полностью. Да, уже да, шу ду. Набин дойлух положение юьйцу моьтту суна, со да. Цхьа шина хасата наб я волу. Дала диканиг дойла, Дела реза хила дика пайденна хӀумаш дийци аша. Мегар ду гӀо тӀе. А, дӀаволла иза, кхин цхьа хӀума дара, дисана со. Играш ловш, дов ду бара кхачо. Сайн пример эр ду ас вайга. Иза таханлерчу дийнахь, ну, неизбежность олу-кх оьрсийн маттахь, неизбежно хӀума ду иза, делахь цунца къийсавелча, къийсавелча гӀуллакх хир дац, цул мел хан тоьар ю хьуна дийнахь ловза аьлла. Цхьа сахьт дара, ши сахьт дара, цхьа билгалдаьккхина. Всё. Хьайна луучу хенахь, цхьа хан билгалдаьккхина, школе цӀа веача хуьлийла иза уьш. Оцу шина сахьтехь делахь, иштта ловзуьйтур ас, допустим, бераш, без проблем. Но кхидӀа шайн урок шайга езар ю, кхин цу компьютер тӀе ца кхеташ, шайн телефон чу ца гӀерташ аьлла. Иштта цхьа и хӀума дара хьуна сан хӀоттийна. ЧӀогӀа гӀо дора хьуна цо, посмотри, получится, не получится. Ай, масийтта телефон йохийна, эццахь дов долий дуй, лаьттах тухий, тӀеман тухий. Иштта, амма боху, иштта объяснять дан гӀерта, аса ала ма элира, иштта цхьа, давай, цхьа ши сахьт, дуьхьал, цхьа проблема яц, хьайн дӀакхетта ловцу. Но также ши сахьт хӀокхуьнан тӀе, хӀокхуьнан тӀе. Но и карара хьаяккха йиш яц, и хӀунда аьлча, и урокаш у них всё это сейчас уже в телефоне. Домашние задания яй, хӀара яй, важа яй, и урокаш ечу хенахь и телефон карахь хила езаш ю-кх церан, я так понял, хӀинца. Иштта и на сознании ахьа ма бохуш, действовать дан гӀерташ, иштта болх бан безар буй те моьтту суна. Иштта кхетош дуй, де ван ахьа ма боху. Кхин вариант яц, де ван. Сом, всё равно наб ца хилора вана, хӀара просто юххе вахьайли. Кхетахь, кхеташ сам волуш Ӏа со, де ван. Иштта-м шайн, аша дуьйцучуьнга сам аьлча ладугӀуш со хьуна. Вай ханна разный йолчух тера ма дай, со волча Ӏуьйре ялахь. Цхьаболуш болча делкъе хир ю моьтту суна, суьйре хир ю моьтту суна. Уза ворхӀ сахьт ду. Князь Руслан, маршалла ду шуьга. Маршалла, Азат. Знание. Маршалла ду, Машарги. Заза. ХӀа. Муха ю? Дика ю. А чё новенького? Тут тишина. Может, ты заведёшь? Да, не знаю, с чего начать. Весь вечер споры были. Вернее, у вас всё утро. Чу йогӀуш, ара йогӀуш. Щас захожу, смотрю, князь Руслан сидит. Руслан, хьан могушалла муха ю? Князь, хьан могушалла муха ю? Нормально, терпимо. Ой, я всё нормально, только проснулся. Ладно, дӀатӀаьвсич, сон валаш, это, короче. ЛадугӀуш дукха. Шийла ю шу долчохь, Руслан? Дера яц тахана, малх хьаьжна, малх хьаьжна. Ночью прохладно, холодно чуть-чуть, а так нормально погода. Просто туман нет, а это юкъу сыро. Не моя погода. А солнце ца хилча, сон дождь ца хилча бала. Настроение другое. Кости начинают. Кость зимой. Да, у нас тоже где-то минус 20 ю, мох бу-кх. Иштта шийла яц, но ветер достает. Князь, снег есть? Да, конечно, много снега. А у нас нету. Иногда чё, хуцело сейчас уже. Я помню, в детстве снег пару месяцев лежал, катались на коньках. Нет, зимой нету снега. За машины цеплялись вы? Да, да, да. Конёк стоит. Машинка, это. Отморозок ещё. Зим волуш хилла гуй, воккхача иштта, ничего не. Если шустрый был маленький, он Да я за машины не цепляюсь. Тогда жизнь другая была, сейчас другая. А щас такие нежные дети. По крышам, по деревьям не лазают. Смолу не едят. Не жуют, как мы жевали. А, и долуш ду. ХӀинца боча ду кхера ша. Ахмедик, Мамедик, хӀумма ала, и ма де, туда, туда, иштта боху. Ткъа цӀа дар ду-кх хьо, нуккаш цхьа ма алахь, ма эзде, важа де. Ахмедик, Мамедик боху. Ду цхьа боча Ӏомбеш ду-кх. Они так, когда маленький, вот что-то наберёшь, он дальше идёт, а я же боча бу-кх. Ну, зато умненькие сейчас, дети умненькие. По полметра сопли не висят. Помнишь, в детстве и сина вел, короче говоря, и ах метр, а, ё, да, хур, сели, да, чу вузи. И пеша вал хьала хьокхий. Лелар бераш. Да, помню. Даже когда они выросли, я их запоминала. Потом вспоминала всегда, как у них висели. Тахана цӀа бу, тхан бераш суббота, воскресенье дома. В садик не ходят. Кто-то неразговорчивый, все спят. Мы Устали, наверное, кхузахь чӀогӀа спор яра суна, дӀатӀаьвсира уже одно и то же, да. Да, да. Зелимха маршалла ду хьоьга. Булат вац вогӀуш вообще? Мила ву? Булат, Булат вац вай. Где Абади? Ты не слышал ничего про Абади, Руслан? Я видел недавно его. Сало вара кхуза, цига дӀавихина дӀавахана вара со. Чай молуш цига даьхна тхо. Абади нормально. Наверное, тоже так же с ума, я не знаю, он здесь иногда заскакивает, выскакивает. Кхидолу интерес вац ма цу Абади. Маршалла дӀалолахь, если увидишь его. Да, ну. Связь веди вай. Позвонили к нему. Обрываться, да, я же не понял. Князь, я говорю, ушёл, видно, к нему позвонили. Зурзук кехти наб кхетта ву моьтту. Зурзук, ты спишь? Къамел дукха дина, Зурзук кехти отрубился, наверное. Я дӀавижи, со сам я юху иза хуьлура цу чу. Кхаа сахьт хилла, дӀакхаьчча. А, вара, хабар дуьйцуш вара. Я так заходила, выходила. Дукха бу, видишь, сколько добавилось. Раньше столько не было. Сейчас по 100 человек бывает, 80. С чем-то было. Потихоньку движение идёт. Дела дӀанислур, бакъахьа бар дӀанислур. На одни рельсы и вперёд, дӀабодур, чӀогӀа дика дара. Дехьа-сехьа ца кхуссур. Вообще, сейчас вот это поколение, шайн дай, шайн ханнарчу, цара динниг бен гордиться деш. И юкъа цара, короче, флаг. А сами, короче, ничего не делают. Как не делают? Доказывают нам, доказывают нам, как мы жили. Ну да. Где тогда жизнь была, что сейчас жизнь, это большая разница. Суна царах къахета, Руслан, они ничего не видели. Видели Чечню, когда она была наполнена чеченцами. Ну да, трудности кто не видел, тот по рассказам где-то что-то слышал, да, ерунда, наверное. Вот сколько много раз себя на мысли ловил, а хьалха суга иштта, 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 да, иштта делать, да, он вухара хета жима волчу хана себя считал умнее. А потом вот в возрасте уже, когда цо хьан волу, сразу, ира дара хьуна суна цо дийцинарг аьлла, дагадогӀу хила. Ну, это смышлёный да, дера, дуккха смышлёный да. ХӀинца воккха волу внук цхьа хӀума деш волий, да, иштта де деза хьуна, иштта де деза, уже суна хьехар деш ву-кх и. Лёха ещё не проснулся. Потом будет возмущаться, что я не захожу, а я тут всегда. Да, да, домашнее воспитание и жима волчу царна. И ца хуьлий, короче, ца хуьлу цара. Они видят, что родители делают, как себя ведут. Вот для них это пример. А цара и ма дела, вай ма дела, алар, они мимо ушей. Они смотрят, хотят такими быть. А им на примерах надо показывать. Потому что вы родительский авторитет ца хуьлий, дош дац хьуна. Поэтому надо с малых лет голову им вбивать. Вбивают, но не то, Руслан. Ца кхетар со, у тебя как бы хьалха сенна цхьа цӀена яц хьан голос, как будто эхо йолуш ду, как будто в комнате такой. Хьалха чётко яра хьан. Къаьстта дара хьан. А сейчас тоже срывается? Сейчас более-менее хьалха цхьа чёткий, цӀена ховра. ХӀинца не то, что эхо, цхьа хули комнате пустой цхьа иштта ду. Студи чохь ма ю, студи новый канал Ирседа. Поэтому отдаётся голос. А сейчас? Не в студии я сейчас. Ну, нормально. Нормально, я. Так, вижен хир ву. Трампу дӀайиллина движение. Да, да, вот это я. Да. Держится хоть он. Глобальную депортацию, смертную казнь восстанавливает для тех, ну, в общем, для этих, для особо опасных. Ну, по России тоже сейчас узбеков, этих, таджиков гоняют, короче, да, артя будешь. Вай цхьа таркум волуш стаг вац, лично Ингушетин вац. Шайн болх беш, шайн лелаш бу. Цара болх дика мухӀли бой, они такие тяп-ляп, нет? Да, они научились уже. Я вот в Белгороде был, так, лет 5 мы ездили. Пацан, так, киргозов дика вот так. Иштта, юридически кончил, вот она, балхуй, там, родственники могли там помочь куда-то. Вот, говорит, он отказался, ца боху бац. Я что-то руками хочу делать. Так. Цхьа накъост вара в Белгороде по строительству, коттеджи, мотеджи там строил. Вот поехал там, своего взял, веший вара пацанов взял. Пацан в Урдун, я говорю, не поедете, со вора. Поехал, да, сам находил им работу, договаривался там, смотрел за ними. ХӀинца кровельщик любой, плитка, млитка, он сам вот дом построил небольшой у нас. Ничего, ни один ему не помог. Я там помогал, когда лестницу по дереву делали. А так сам он и электрику, под ключ, короче, он сам сделал всё. ХӀинца первый этаж делал, второй ждёт плиты пока, перекрытие. Второй этаж дӀайолий. Что, волочь. Цхьа работяга, вот, благодарю. Времени свободного нету. Узбек он, да? А вуьйцу узбек вуй? А узбеки научились, я видел их там бригадами много. Разные были. Цхьа цигара ма ю узбекаш, юха бохуш. Таджикаш, гӀоле бу цара, нормальные, та, иштта бу. Ну, они научились, сколько они здесь уже находятся. Хьалха ма хилла узбеки, они же строили вот эти все рисунками здания, так, киргозал йолуш бу. Какой у них язык? Они тюркоязычные? Узбеки. Ну, хас, язык у них, узбеки шай язык бу, таджики шай язык бу. Ну, цхьа чистокровный бац, или цхьа вар цхьа нормальный хуьлу, цхьа сброд дийр цхьа ши, короче, иштта хуьлу иза. Циган сен. Таджики фарси бу, узбеки тюркский бу. А, как у азербайджанцев, да, фарси у них? Азербайджанцы фарси хӀума бац. Азербайджанцы тюркский бу. Азербайджанцы разве не фарси? Нет, тюрки. Бюльбюль Оглы, он же азербух был, да? Да. Оглы мер ван азербайджан. Швили, вали, гули бу. Ян, ман, эрмлой бу. Бюльбюль — это соловей на ихнем языке. Бюльбюль. Дагадыны. Вари, голос йолуш, вари. Помните, ещё была певица Роза Рымбаева? Она казашка, да, была? Да, казашка, я помню. Азиза, говорю, керст дехьа, это, короче, даю её. Нет, нет, показывает её. Азиза же узбечка, да? Или казашка? По-моему, это, цхьа смесь йолу, как-то я показывали, просто не запомнил. А теркал-то верили. А вот узбечки, ну, там смешанное у меня всё. Азиза, жима йолуш хаза яра. Сейчас хорошо смотрится. Показывали, замуж вышла там, веру поменяла, там, да, там, дурь. Какую веру может она поменять? Она когда-нибудь в вере была, что ли? И али аларксу. Мода официально, вера у кого есть, она есть, у кого нет, значит, нету. И мода, я не в этом смысле говорю. Все хайпуют, меняют, убирают. Я холодец варю, Руслан. Купила ножки телячьи и варю их уже пятый час. Да, дика хӀума, полезная вещь. Мне тоже нет-нет дома, они делают. И дика хӀума, холодец, я люблю. Да, да, в неделю раз обязательно холодец варю. Армяне хаш ю. Я в Грузии месяц почти был, цигахь яра. Они утром в 5 часов встают, шайн компания, и кечйина меттиг ю, и чай, и 50 грамм хаш ю, порция, считай. И постоянно цига лелаш бу-кх уьш. Но она полезная для костей. И для костей, и для кожи, для всего холодец полезен. Там коллаген сплошной. Лёха, Самвел, хочу с тобой поздороваться и спать пойти. Лёха, мукъа до утра сидел. Чу массо юха, дзурдзукхетти вара, хабар дуьйцуш. Дзурдзук поздно, потом массо успокоиться динчу, Амма подключился. И взял инициативу себе, микрофон кариена, сацач. Вар, вар. Бехк бац, дӀатуьйсу до утра не каждый выдержит. Это 80, почти 90, я смотрел, было людей. Обсуждение, чё, айр, бийсан. Устали, наверное. Цхьа нохчи борз бохуш вара цхьаъ чу гӀерташ. Доказывал, что язычники женились на двоюродных сёстрах. Бохуш цхьа бурда ю вара. А, суьйле яра, суьйле вара, гуш ваьллера дегем. А, понятно. Нохчийн бийцар цо такой, чуть-чуть с каким-то таким диалектом странным. Это, Эккхи ву бохуш, Эккхи миша ву, вукху цхьа цуьнан земляк гуш ваьккхира. Шен тайпара ву аьлла. Мила ву, важа, важа аьлла, разузнал, суьйле хилла. Ва, цундела вара-кх. Как ни в чём не бывало, как с гуся вода сидел и доказывал, что ши чой бахка бора хьалха. Вай тенах тера хир дара, если б ма хьалха ши чой бахкаш балхьара. Как они хазбики ходили бы. Шайн юьртара ца яьлла юра хьалха, я не знаю, ма чӀогӀа ши чой беш хилла. Ну, кхузахь фейс-контроль чӀогӀа ю, чу ма яьлла сразу, дехьара-сехьара, короче. Хьан гучувоккху. Не говори, сразу гучубоху. Сразу гучубоху. Этот, мила, Лехуг. Начинает на них. Лехуг вообще сейчас это поменял стиль. Чуйка дика ю цуьнан. Звание раздаёт. А теперь уже и нации определяет. Вот что значит работать с людьми. Лучшие психологи. Те, кто вечно общается. Нах гуш берш, царна нах бовза болу. 100%, да, да. Так, со чаймал дӀавехаш ву. Дика ду, Руслан, гӀоза ма лела чай. Ӏуьйре дика а йойла, де беркате дойла. Да, барт цхьаъ бойла веза, массара вайнех мел волчу. Барт хиларе, вай, короче, цхьа хӀума дезар дацара, всё нормально было. А мы между собой, как собаки, грызёмся. И доккха, но поменялось как всё. Когда туго, голодно, все как братья были. Шайн хьаьрча-хьаьрча бара. А хӀинца уже беза-беза. Хьо и, со и, дӀаяьлли, Ӏаяьлли. А вообще так, короче. Нам не свойственны вот это отношение сейчас, я вижу. Да, да, каждые 5 минут на дуэль вызывают. Руслан, валлахӀи, чай мала, гӀоза малий, де беркате дойла хьан. Дала Ӏалашвойла. Знание вайшиъ дисна хӀинца. Понятно. Уж до утра болбаш ма барий. Сейчас они ночью только работают, разговаривают. Потом спят. Сейчас 9, 10, 11 часов зайдут. Вот просыпаться. Степан Самвели, Ӏуьйре дика йойла, Степан. ЗӀамига марша вогӀийла, Ӏуьйре дика хуьлда, Далла везийла. Муха ду гӀуллакхаш, хӀун ду кхел? Да мы тут перекидываемся словечками. Ахь дийца хӀун ду? Тайла, да, сума. Селхана больницера выписаться дина ас, там основное прошло, хӀинца иштта на дому молханаш муьйш. Иштта воллуш ву, короче, как раз молханаш, молха кечлуш ву со. Йоккха список ю кхузахь. Кхин хӀума дац, чувствую себя прекрасно. Сейчас приму рацион таблеток, пойду на двор, займусь хозяйством. Кхин хӀума дац, да. Погода хийца ца елла шу, хӀинца шийла юй? Холодно у вас? Холодно, но так как таковых морозов нету. Просто шийла. Цундела потеплее одевайся. Главное, ноги и голова, чтоб в тепле были. И руки. И руки в том числе. Руки обязательно. Обязательно. Иштта кхин хӀума дац дийцар ду. Политика шуна гуш ю хьуьлла. Зурзукетти вуй, мила ву, иза вос вес цхьана хенахь спорить деш. Трампо, короче, гӀо дийр дац Украине. Иза вож. Я ему объясняю, и Путин, и доттагӀа вац. Это то, что раньше он говорил, он популист, он бизнесмен от мозга до костей. Цо и Путин зачморить вийр ву. Короче, да, Россия да, ницкъ бийр бу аьлла. О, соьца къийсалуш, масийтта саг гора кху чохь. Пожалуйста. Даже сколько там, 2 дня не прошло, цо йина йолу выступление ша гуш ю вайн. Арбой ша берш к ногтю он прижал, открытой формой сказал, Саудовский Аравия 600 миллиардов деш, и иштта ду. Вукхаьрга очереди дӀахӀитта аьлла арбошка. Бедуины сейчас скидываются на триллион. Нефть охьадаккха аьлла мах. Шадерг Россия ницкъ беш ву-кх. Цхьа дика. Далла бу хастам. ХӀинца Россия яц цхьацца движенеш ма яйта, мониторю интернет. Короче, олигархаш, кхиберш, на них лица нету, потому что Путин требует от них всё больше средств для войны. Иштта сурташ ду-кх. Короче, посмотрим. Интересную эпоху мы живём, я тебе скажу, Заза. На наших глазах творится революция правды и лжи. Тахана иштта дӀадолалуш ду хӀара. Ну, бакъдерг дийцича, аьлла дара Европехь тӀом боли. Ну вот, именно в Европе. Мир изменится раз и навсегда. ХӀинца цу тӀе догӀуш Украина шу. Я думал, тхан Австрия цу агӀор дац, Европехь цхьа движение ер ю аьлла, как было в Югославии, когда они там распад был на Сербию, Хорватию и этот, Боснию. Я думал, опять там начнётся это. Оказывается, нет. В Украине началось. И вот сейчас будет полный передел всего. Америка чӀагӀъелла, ша ма-хиллара хир ю. Уже китайцашца, короче, китайцашна шайн меттиг дӀахаийтина, шайца двигаться де аьлла. Трампо, иштта хӀума ду-кх. Со чекхвели, ладугӀуш хьийр, со дистхили. Он обещает золотой век сейчас, говорит, настал для нас, Бог. Теперь у вас, говорит, адекватный президент. Я полностью смотрел его интервью. Нет, Заза, вот зря над ним иронизируют, насмехаются. И чё бизнес, ну, это хитрый до костей бизнесмен, цо хӀинца шен улле баьхнарш буй, советчикаш, официальный, неофициальный, тайный советникаш. Это все люди, которые достигли, ну, многого, в том числе и прогресс современной науки. И Илон Маск, хьажа, цун улле вообще, короче, чё. И плюс, когда бизнесмен ещё и националист, любит свою родину, это вообще такой коктейль, очень, ну, решительный коктейль, мощный. Шен пачхьалкх дийца цунна, хӀинца хьажа, цо кеманаш чу хьийзаш беш, дӀабохуьйтуш бу-кх и латинош бац, кто откуда нелегал, ну, нелегалы заезжали. Под военной охраной военные грузовые самолёты сажают и отправляют, короче. Он очень круто взялся, но это только начало. И мел чё поддерживать веш ву, даже те, которые против него голосовали, когда он начал это. И там один, да, один закон, который родитель номер один, родитель номер два, боху, цхьа хӀумаш дара цига юхадойла. Это убрал он первое, да. Да, хӀинца он убрал самым первым пунктом, ну, одним из первых пунктов, короче, да, семейные ценности, он и она, ну, короче, он очень круто взялся, боху дерг дийцича. Я думаю, он всё доведёт до ума. Его очень, консерваторы, демократы, очень многие его поддерживают. Даже те, которые на выборах против были, они даже сейчас симпатизируют его, ну, мыслям, его, короче, его речи, которые он, и он их подкрепляет. Единственное, тӀом сацор бу аьллера цо, остановит войну там за сутки, за 24 часа. Ну, это он, ну, это популистические такие поп-заявления были. На самом деле, он молодец, у дурака не может быть миллиарды такого, ну, чтобы он заработал. Дурак не может заработать. Это никак не может. Он умный человек, очень умный. Къамел доцуш. И сейчас он поставил через помощнику, председатель его кабинета или секретарь, 100-дневный этот он дал ему дорожную карту на 100 дней, чтобы он хӀара тӀом бац сацабо. А хӀара тӀом муха сацор бу? Только давлением экономическим на Россию. ХӀинца Китай яра через Казахстан, через Киргизию, Россия цхьа запчастьш гӀур яц, чипаш гӀур яц. А Россия сама не имеет таких навыков и такого института, чтобы воспроизводили современные микрочипы и так далее. Шай Китай чмо ярица, ну, ещё с европейских тайно через 33 прокладки фирм. Если хочу, Россия полностью, все предупреждения, кто будет сотрудничать с Россией, короче, точно так же на них пойдут санкции. Любой европейский пачхьалкх, бе башал яц, любая страна, которая сотрудничает с Путиным, с Россией, будет точно так же внесён в список санкций, как помощник и, ну, соратник страны-агрессора, аьлла дац. На них тоже эти санкции будут. Ну, короче, поживём, увидим. Тут каждый день будут новые новости, которые круче предыдущей. Хаус, айк дукхой. Баркалла, Савельев. Ты ничего не слышал про этого, мила вара, сирийский? Асад, видно? Одни говорят, что его убили давно, другие говорят, ну, что он жив. Заза, не, никто никого не убил, он также в Москве под защитой Путина. Там и къамелаш дуй, что Асада, вот сегодня тоже утром там листал, даже не стал, просто заголовок прочитал, я даже не стал открывать этот сайт, что Асад арестован туда-сюда, короче, в Москве. Хабар, что он, это фейки такие, чтоб ты зашёл туда, открыл ихний сайт, ну, зарабатывают они на этих фейках. А, да, да, да. Там Асад муха арестовать вийр ву цо, хӀун дуьйцу? Шорта ахча а эцна дӀавеана волу саг. Янукович ван везаш вара первым делом арестовать. Масийтта КамАЗ йоьттан фураш, ахча а, картинаш, оццул даьхни а эцна дӀавахана волу Москва. Ростовехь. Эри ю Ростовера, Рублев. Хезаш вац хьуна. Букчо нохчо марш вогӀу. Нохчо марш вогӀу. Видом нохчо. Дадика дойла массеран, маршалла ду массеран, Делера маршалла хуьлда. Дела маршалла хуьлда, Далла везина, марша вогӀийла хьо. К твоему новому нику никак не привыкла. Букчо дуй? Дедушку одного из прадедов звали Букча. А, мел хаза цӀе ю. Иштта Freedom, цхьа сайна привычный ю хьуна суна ник, просто я имя, как имя его написал. Эти вымирающие имена нужно восстанавливать. Пусть будут на слуху. Вот, сегодня прочитал там то, что цхьа Путин там чё-то там манипулирует Трампом, цхьа хӀун аьлла, цхьа мин аьлла бохуш, цхьа переворачивать деш буьйш. Так смешно это со стороны слышать, вообще со стороны это так смешно выглядит. То, что якобы Путин хочет манипулировать Трампом, это вообще детский бред вообще такой. Сейчас будут искажать информацию, дезинформировать. Шайн хирг дийр ду. Но их это не спасёт. Хотелось бы верить, олий, цунах. Но со цхьа иштта оптимист вац в этом плане. Слишком много раз было такое, что им всё сходило с рук. Цара мел бай нах, цара мел деш долу зулам. Шух ма долий церий. Было в прошлом. Сейчас золотой век настал. Как Трамп сказал. Степан, полный анализ политический. Еллера хьуна, до того, как ты зашёл, он всё прям рассказал залпом. Самое неприятное, то, что это целый, как тебе сказать, это целый, ну, целый народ такой, как Путин. Кровожадный, ненормальный. Целая страна такая. Не один, не пять, не 10 человек. Это люди вот с этим больным сознанием. Вчера вот сюда этот заходил любитель этого Советского Союза. Заза, ты не слышала? Хезарий хьуна, да, вот. Да. Иза вообще цхьа швондер вара. Швондер, и одновременно я сначала подумала, у него так голос был похож на Хасбулатова, Руслан Хасбулатов. Да, да, очень, потом, кстати, и манера говорить у него похожа была, и голос похожий. Да, бохуш. Стиль мне напомнил и вай Шалажи, и вацар президент. Дала гечдойла. Вот такие же какие-то утопические вещи он болтал. Вообще швондер вара полный. Доктор Живаго. Пролетарий вара полный. Пролетарий. Заза, хӀун дуьйцуш вара? Советский Союз еза шена бахара, восстановить еза, скучает. Вот что там было всё по закону, что какие-то голосования. Короче, пургу мёл только так. Ужас. Ма, хӀун голосование хилла те, Дела, Совет Ӏедал долчу хенахь. Что за бред, а? Иштта Ӏовдал нах. Самое интересное, Бендера, и вот Советский Союз чӀогӀа иштта цхьа муха ду, дика система яра боху цо вай. А я ему задаю вопрос, вот больше 30 миллионов человек убитых за время вот существования Советского Союза, убитых, репрессированных, разрушенные семьи. Я говорю, мой народ почти уничтожили, я говорю, просто вот чудом выжил, можно сказать. Ну, это издержки, но это так бывает, бохуш, да. У меня, говорит, прадеда расстреляли. Но если у тебя... И что? Деда расстреляли, и что, бох? Ну, это дебил какой-то, он бодик здесь. А вообще недалекого ума человек только может так. Это даже не рассуждение. Да нет, Степан, я вот, смотри, я знаю, что пытаюсь сказать. Вот и нах буй, вот такие люди, они пропитаны вот этим коммунистическим, извини меня за выражение, дерьмом. И И они живут этим, понимаешь? И им, что его деда расстреляют, что его маму расстреляют, придут. Для них это нормально. Манкурт чу бу уьш. Царна им вообще без разницы. Шен чу а веана, шен чуьра доьзалхо, царна на глазах у него расстрелять вахьа, вуй, Слава КПСС бохуш, лелар волуш нах, лелар болуш нах бу уьш. Вот и ду вай дуьйцург. А вот такие же зомби есть и, ну, и в России очень много таких же зомби. Да, к сожалению, вот этих людей очень много недалекого ума ещё у нас остались. Ну, я не могу сказать за молодёжь. Молодёжь у нас больна другими дурными вещами, как вот эти блогеры, хуериш, и Тамаевы, Шмамаевы, бичи сейчас. Если деньги приносит сын домой или дочь, папе с мамой наплевать, как они это делают, как они позорят, что веками будет этот позор лежать на ихней семье и на роду. Лишь бы ахча даьккхачарна олий дац, эцунна бен ойла еш бац цхьаболу дай-наной. Шайн доьзалца яхча муха доккхуш ду, шайна машен, дена машен подарить йича, кӀанте ца хотту, ахьа муха, тенгара даьлла хьуна и ахча. Делахь заводехь я стройкехь, башенный кранехь в две-три смены болх беш-м ца даьккхина хьуна цо. Эцу нах лебеш и хӀоцуно игромани ю, хӀу ю, ракеткаш уьш рекламировать деш. Нехан муха эр дара, цӀий молуш даьккхина. Юха цхьа эхь ца хеташ, шен беро, шен доьзал. Дика ца хеза хьуна, Степан. Нохчо, вот это, ахь цунна хабар дуьйцуш суна хезира хьуна, мне понравилось, как ты говоришь. Был непробиваемый, а? Я пытаюсь сказать, что они вот зомбированы вот этим вот, вот этой пропагандой, вот этой идеологией. И они считают это, ну, правильным, они считают, что это вот, ну, вот так устроена жизнь, понимаешь? Вот я ему вчера задал вопрос: человек для государства или государство для человека? И он начал мне опять: «Вы понимаете», дӀаволавелира суна. Ну, и потом я ему привёл пример, чохь ву-кх Борз Али бохуш, вай цхьа ваша, гражданин Франции. Как он сломал на территории России ногу, он домой приехал, и за ним прислали скорую, Франция прислала. Потом на скорой его до определённой границы довезли, потом прилетел вертолёт, и на вертолёте его привезли во Францию. Это государство для человека создано. И можно аналогию, допустим, обратную сторону России привести, где она миллионами уничтожает людей, своих граждан, и абсолютно плевать этой России на жизни граждан своих же. Сбивает самолёты. Ну, это я уже не говорю про войны, которые устраивает Россия. Раскидывает своих Иванов, как пушечное мясо. Бе ма яц. Это знаешь, что за тип? Нохчо, это вот эти, которые хьалха Сталине сурт а дуьллина лелаш берш ца хилар, иш бу хьуна. Нохчи хилар хьуна ишттанаш. Но и таг нохчи вацар моьтту суна, цо нохчи дош олуш ца хезира суна. Лезгин, Заза, лезгин ву ша бохура цо. А, ну всё, ой, ну. Маршалла ду шуьга, шаьрга маршалла вогӀу шу. ВогӀу. Чо? Нохчо а, и цхьа хӀума хьадича, сайна цхьа хеззарг хьада дагадеа суна, шуьга ладоьгӀуш Ӏара со. И Германера яра и цхьа нохчо зуда. Цо сайга дийцина соьга. Ша иштта цӀа а йогӀун хьайогӀуш. Кийман чохь цхьа давление хьалаьлла, шен глазное давление хилча тера ду-кх цуьнан, цхьа бӀаьрг яккха а иккхина бара цо шен цхьа баьтта. И кема дац цхьана, Германи доьцуш ца хилла хьуна. И охьа а дина. Оцу Германи пачхьалкхо шайн цхьа дуьхьал машинаш яхийтина, цхьа ма боху, шайн кема тӀе а хаийна. ЦӀа а яьллина, оцу бӀаьргана шен дарба дина бара цара. Иштта сайна хеззарг ала, аса дӀа юкъе кхакха со ахьа дуьйцуш хаза хезна. Пресс хуьлу, дика пример ю ахьа ялийнарг, сан ваша. Вот о таких вещах надо говорить, уж озвучивать дан деза, потому что вот на территории российского вот этого Мордора Ӏаш болу нах буй, царна ца хаьа, и они считают, что государство — это какая-то отдельная штука, такая вот монстр такой, а А ты должен постоянно умирать за интересы этого так называемого государства. То есть всё ровно наоборот, всё с ног на голову хӀоттийна система ю. Вот таких примеров надо постоянно шайна хаза-хазча говорить, озвучивать. То, что можно выбирать власть, то, что можно не соглашаться с мнением власти, то, что государство, допустим, заботится о своих гражданах, где бы, на какой бы территории они ни находились, шайн нахана цара сагатдой. Не просто цара сагатдо, они реальные там действия совершают, то есть машины посылают за ними, самолёты, не знаю, медицинское обследование делают, то есть помогают массо а агӀор, что государство заботится о своих гражданах, и дӀаала деза нахана ца хаьа. Люди, которые живут на территории этого мрака, они абсолютно лишены этой информации. Для них это что-то невероятное, когда ты можешь возразить какому-то министру или какому-то губернатору или ещё что-то, ты там можешь не согласиться с каким-то мнением какого-то законопроекта, так называемого, античеловечного. Иштта дӀаала деза, и хӀунда Дела реза хуьлда. Дела реза массарна хуьлда вайн. Цхьа случай яра цхьана нохчичуьнца хилла. И вовза а вевзара суна шен. Мичахь дара, билгалдан ца догӀу суна, Бельгехь хилла я кхечу цхьаннахь хилла. Бельги яра моьттуш сайн, цхьана бердах гӀо яхи. ТӀаккха адам шен хьуьнарца тӀекхочур долуш меттиг ца хилла, и цхьана басех вахана, чу воссар волуш. Цара вертолёт даийтина. И кӀант нохчо ву, и чу-чуьра хьала а ваьккхина, оцу машена чуьра дӀа а вигина, и кийра бац цуьнан. ХӀинца муьлхха органаш яра цара, суна дуккха хӀума дара цуьнан, цхьа пластиковый хий цуьнан. Оха-м олура цуьнга, хьо кхуза ца хилла, велла хир вара хьо саг олий. ЧӀогӀа лазийна вара кхин. И аьлла яц ца доцца аьлла, чӀогӀа лазийна вара и кийра дуккха хӀума. И цхьа пластиковый материалах дара олура цо шен. ХӀума шрамаш, и хӀумаш гина цхьа иштта. Сайн гина дац, накъостан гина, цо олура чӀогӀа кийра. Иштта дуккха хӀума хийцина ду цуьнан олий. Дац хӀинца, вот и Ӏедал дуй хӀинца, хьо Ӏаш волу меттехь Ӏедал, вот оцу Ӏедалий, оцу паччахь, и дош ца деза суна паччахь, ну, кхин дош дац, к сожалению, и цуьнан обозначить деш. И пачхьалкх, и государство, вот оцо хьуна заботиться деш хилча, хьан хьашт цо кхочушдеш хилча, образование хуьлу, и медицина хуьлу, и болх хуьлу, и пособие хуьлу, и хӀуъа хуьлу, и шен гражданинан цо и полностью шега далучу агӀор оцу Ӏедало цуьнан хьашт кхочушдеш хилча, низамехь Ӏен цхьа а проблема яц оцу Ӏедалца. Нийса наоборот а долуша, и хьо бехке а волуш, ещё втирают такую идеологию, что якобы у тебя есть какая-то мифическая родина, за которую ты должен срочно умереть, твои дети должны умирать. Бохуш, цхьа пала буьйцуша, нах зомбировать беш бу миллионами. Бохучара Дела, хьекъал долуш нахана-м хаьа хьуна, и къам, мохк цхьа чоь ю и, цхьа доьзал бу и. ТӀаккха и ца хууш хуьлуш бу кхин а буьйцуш и цхьа. Нахана тӀехь и хьал латтош берш. Марша вогӀийла, хьоьга дика хуьлда. ХӀун деш ву хьо, могуш вуй? Со хезий хьуна? Хезаш ву. Марша догӀийла, хьо ваций? Степан Бандера ву. ХӀун деш ву хьо, буьйса дӀа муха елий? Могуш-маьрша вуй хьо? Дела къинхетам, цига дӀаелий буьйса. Да, сарахь чӀогӀа дара. Короче. КхидӀа хир бу вежарий кӀадбелла. Ца хилла волчу хан. Бакъдерг аьлча, хьо чохь цхьа дика дакъа лоцуш болу кӀентий, Дала сий дойла церан, церан карах долу хӀара, дакъа лаца, вистхила. Цхьаболчеран ца далахь а дуй, керхдолчеран дуй, церан сий дан деза. Иштта болу дика ду чохь. Иштта цхьа чу ваьлла ладогӀа ма массо а дика нийса, массарна а дуьхьал жоп дала волавелча дуй, чӀогӀа хала хӀума ду и, атта хӀума дац. Интернет бара там выключаться дохца, что-то выбивает у меня. А мне вот я связь. Денахь дара-кх и выбивать деш, цхьа дукха нах болчунна тера дара. Оцу чохь перезагрузить еш и хӀуманаш дара оцу чохь. ХӀинца ца хаьа суна, может, и. Не, это у меня хезар. Со волчу Wi-Fi, я. Что-то там надо его тоже отключить. Годами лек моей даё ещё. Мне сказали, там на 10 секунд полностью выключи оборудование так, и Wi-Fi я, роутер вот сверху и попал бы тебя, по ящик. И отключить ей там секунд 10 посчитай, потом подключи, да? Да. Это что, это я лусу, так. Болба биес, там, кухня чу дечка да деза. ЦӀено чохь отопление ша йолуш яра со частном доме Ӏуса. А кухня во дворе. Цу чохь отопление яц, обычно вай шаьш муха дечкан кегош ю. И дечка дӀа чу дан. Короче, кечам бан беза. Иштта ду. Эй, цхьа чу бовр боху жима со а даьӀна вай вежарий. Шорта хӀинца хӀун волчунах попкорн эцна, трамвай ладугӀуш Ӏавийра хан ца кхаьчча хӀинца. ХӀора дийнахь цхьа новость ю цо хьалуш. ЧӀогӀа решительно араваьлла и Путин охьатаӀо. Дала мукъалахь. Халкъ ваьлла цо и Россия. Со чекхвелла хьуна, ша ладугӀуш хир ву. Иштта хир дац те, цхьа адамашна цхьа надежда йолчу агӀор ду. Адамаш-м большинство дац цхьа негативный агӀор лаьаш ма буй, но вайна цхьа дац цхьа положительный агӀор дуй, адамал агӀо йолу решение дуй, принять дина дуй, эцунна сатуьйсуш, хьадахка деза вай. ГӀазкхашна-м шайн агӀор лаьар ду. Уьш шаьш миччахь балахь мел деши гӀаланаш чохь ахь, шайн импери чӀогӀа защищать йо цара. И даже до последнего там этот, гӀазкхичо дац мел чӀогӀа защищать йо шайн и империи. Они прекрасно знают, насколько им этот, трудно и нечеловечески, да, жизни они сами живут. Тем не менее, да, всё равно, что империя защищать еш гӀуллакх уьш. И цунах цхьана агӀор дац. Вообще, чӀогӀа хӀума ду-кх и, да. Вай. А у нас этого нету там, вай. Цхьамма цхьа нормально хьекъал дерг вац, цхьа хабар дийца волавелла, вахта а вовшаш. Ша цул а хьекъал даха долуш хеташ, дӀасаца вогӀу ерча, да, цхьа цомгуш леладо. Цхьана динарг идеологи хьалха етташ. Вайн юкъа даиман, гой хьуна хезар. Вайн юкъа даиман тимтуш дуй, вовшийн карах балийта хеташ, и гӀазкхаша лелийна хӀуманаш дуй, хӀинца лелош бу. Хьажал мел къизалла ю вай цӀахь, дӀаяьржина, гӀазкхаша. Нохчийн бераш лецдойтуш, уьш буй, уьш тӀепаза бовлуш, чубухкуьйтуш, инзаре яккхий хенаш тухуш, набахти дахьа иза деш вай бераш. ХӀинца дукха хан йоцчу деношкахь и ца хеза хир вац хьуна, кхин цхьа кӀант дӀавигна, ток йиттина. Хьийзина, хьийзина, дог сецна, вала а велла, и кӀант Дала гечдойла цунна, Дала къинхетам бойла цунах. И вала а велла. Эццахь хьавалина дӀавелла бах, дакъа дӀаделла. ХӀара самукъадийца хӀун эр ду аша аьлла, иштта. Ну, иштта наха дуьйцуш хезна ду суна, сайна ца гинарг иштта дара и ала йиш яц. Ну, вайна хууш ду-кх, и меттигаш дукха хилла-кх, хуьлуш ю, к сожалению. Вай нохчичуьнца цхьа жиммала на своём примере боху ас, хьан иштта примераш хилла ю. Вай нохчийн юкъахь цхьа непонятка хилча дац, чӀагӀло-кх вай вовшийн. ХӀинца аса гӀазкхичуьнца хилча дуй, хьатухуш, дӀатухуш хилча, цхьа дӀаяьккхина иза маска, цхьа декха а ца доькху, хӀара а ду. Амма бакъду, шина нохчичун юкъа и хӀума даьлча, вовшийн карах лолгӀа еш, шиъ агӀо хуьлу. ХӀокхун тайпи, вукхун тайпи, хӀокхун родди, вукхун родди. Иштта. Цигахь маслаӀат дан, барт бан, эццунна хьекъал ца кхочу баккхийчу нехан. Баккхийчу нахе ладугӀуш ма бац вай цхьаъ болу хӀинца кегий нах. Иштта хӀума ду. ЧӀогӀа оьздаьлла вай къам, нам придётся как минимум цхьа лет 50 восстанавливать вай Ӏадаташ, вай гӀиллакхаш, вай гӀуллакхаш, вай нохчалла юй. Нам придётся уггар кӀезиг цхьа 50 лет, потому что уже масийтта поколение хьалакхиъна в бесправии, в невежестве, вай нохчалла юкъера дӀа а доккхуш. ХӀинца кегий нах хьажал, церан ойла езачух машен, езачух тадо чкъор, киснахь шорта ахчий, хаза цӀено, квартира Москвахь, кхечанхьа цӀахь доккха цӀено, лулахочун чул и пхьунталга еха лекха а хуьлуьйтуш дуй. Иштта эцу хӀуманна тӀедаьлла, мирской хӀуманаш тӀедаьлла, шен нохчалла дицдина. Хьалха муха дара, со жима волчу хенахь, аренца лелла ву со, аренца хьалакхиъна кӀант ву со. Суна со дага мел ву. Хьанна нохчи ву аьлча дац, Дела Къуръан вара. 500, 600 километр, 1000 километр хилчи, тахка вай цига хьала а доьлхи. И нохчичуьнца вовшах а кхетий, довза а довза, стенгара ву, мила ву, кху накъостал хӀун ваша а оьшу. Даиман связехь а долуш дуй. Эццигахь цхьа дов даьлла, казахашца даьлла, гӀазкхашца даьлла, бен бошалла дац. Тахка вай дӀа а доьлхи, сан вешин улле дӀа а хӀуьттий, оьшург цунна накъостал деш. Иштта вовшийн лара а деш, лелла зама ю. Тахана-м дац. Тахана дац. Эццигахь хьан нохчичун цӀераш йогӀур яц, иттан аьлла. Тхо хахкаделла хьаладогӀучу хенахь эрна даьхкина хиллера тхо. ХӀара-м дӀадирзинера оха, короче, туда-сюда. Муха дӀадирзина аша аьлча? Стенгахь ву важа, куьг бехке волу гӀазкхи. Больницехь ву, вийна хӀун ду? ДӀадирзина оха, иштта, смотрящий туда-сюда аьлла, дӀайолий, и эшар юй. Беспонтовый. Эшар, нохчашца ца йогӀуш йолу эшар дӀадерзина. ХӀокхара ма атта дӀадерзадо, шайн рыбаловца цӀоган кӀел мийра а бетташ, вахкавелла гӀазкхичуьнга дӀадерзош ду кхара. Дешнаш царна кафе чу ваха хойшан, чайнаш кегина, кофеш мийлан, дӀадерзина оха бохуш. Иштта пайда боцуш доккхуш дуй. Оха кхеча а вара дӀадерзадора. Кхоьлла хьалха хилларш буй, цара ма-дерзадара, иштта тхуна пример, тхуна дика меттиг йитина, нохчийн дика цӀе а йитина, дӀабахана болу баккхий вежарий буй вай. Эцара шайн дӀахӀоттийна долу низам дуй, нохчашца муха вистхила веза, кхечу волу къомах верг, кхин верг. Иштта дӀахӀоттийнарг, оха а тхайга ма дахьало, дӀа а даьхьна, Дела ву цунах теш, сайгара дуьйцуш хӀумаш дац шуна. Шуна шайна а баккхийчарна-м хууш дуй. Хьо любой гӀала дӀакхаьчча нохчо ву аьлча, хьуна гондахь и местанаш го бой, хьан бага а хьоьжуш, а дош эр дацара те. Даиман куьйгаш ца йиллина лелавора, а хӀунда? Потому что шоьл хьалха цигахь хилла болу нохчаш буй, шайн цӀе дика ца йитина, тӀаккха и цӀе бех ца йо. Со а хьаьжжа, кхин верг а хьаьжжа. А хӀинца дӀакхаьчча цигахь, и таблеткаш муьйлуш далалх баш. И вино тӀадамаш муьйлуш, и мешкаш тӀехь а уьдуш, цунах довла зулам хуьлий, шайна етта а йоьттуьйтий, шаберш синехкаш а бузий, дӀадерзина оха, муха дӀадерзина, къамелаца дӀадерзина, туда-сюда. Иштта хӀума ду, хӀума дац, цундела бахара сан уггар кӀезга ах баьхьа шо деза вайна. Вай дагош, вай майралла, вай доьналла, ша долу хӀума дуй вай, хӀаллакь вукху ша дерг меттахӀотта. Иштта хӀокху чохь дуьйцуш, даиман дуьйцуш, одно и то же дуьйцу кху чохь. Цхьаммо элира, Ӏела, ма хӀиттайна ши бохуш, дац, мила вара иза? Вай вешига ма хӀиттайна, юха хӀора дийнахь цхьа тӀо иттаза гойтахь, дера хӀиттае. Цо иза хазахета хӀиттош ма яц, наоборот, даиман напоминать деш, и ролик кхега, кхега. дийца деза, хӀокху чохь, хӀокху платформе тӀехь дийца деза, кхечу нах кхин а хьаелла а еза. Дог довха тешна ву со, шорта кӀентий бу вай кегий нах, хаза гӀиллакх долуш, гӀуллакх долуш, хаза шен къам дезаш, дог луш, хьабохуш кӀентий бу, кегий нах бу. Уьш суна сайн бераш санна дукха деза, къамел доцуш. Далла бу хастам, что есть у нас противовес вот этим молодёжи, которая всё позабыла. ГӀазкхийн амал бохург лелаш берш буй. Их много, конечно, уьш а Дала мукъалахь, цхьа хан кхочур ю уьш а кхеташ. Но меня радует, что есть у нас идеальная молодёжь, есть хаза нохчалла долуш. И чӀогӀа дог довха Ӏаш ву со. Теша а теша, Дала мукъалахь, ша дагара хийцалур ду аьлла. Хьалха ма-хиллара вовшийн дог луш хир ду вай аьлла. Мегар ду, ладугӀуш Ӏийр ву со, вистхила, баркалла ладогӀарна. Тхан агӀо лоцуш, дукха нийса хӀума ду ахь бохуш дерг, ну, летам оьшур дац аьлла хета суна. Но цхьа поколение яц воспитать ян, хӀунда аьлча хӀара цхьа сатӀаьхье яц, цхьа къенаш, цхьа вообще цхьа обезьяничий хӀуманаш долуш болу нах буй, эти тоже уйдут, таких, как я, тоже мы уйдём, дуй, там это, нийса хӀуманех кхеташ берш дӀабевр бу. Но и нийса хӀуманех кхеташ берш кӀезиго бу, хӀара обезьянный, и эца маймул, и эца хӀуманна тӀехь берш дуккха а бу вай. Цхьа эца тӀехийжийна уьш. Но, возможно, цхьаберш течение обстоятельств тӀехийжийна, тӀехиъ хир ву. Для своей выгоды царна кхидерг дуй. Нохчий цхьа продажный ю ала дуй, там я, суна алалур дац, и там этот, я по себе могу судить, продаться дан дезаш долу хӀуманна дуй, там и чӀогӀа и цхьа кийрара дог доьхна хила дезаш ду и адам дуй, продаться мостагӀийчун за, тем более за деньги. ЧӀогӀа хала хӀума ду и там это, хотя те и эцунах дер долу зулам хьуна хаьаш хилча, на стратегическом плане дац, хӀун ущерб йийр ю хьуна, хьан къоман, хьуна тахана хьуна цо йийр яц, хьуна цо хьуна бахам бийр бу, но стратегическом плане дуй, хьан къоман этот, цхьа дуьйцуш инзаре дуй. И эцу хӀуманех ца кхеташ цхьаберш хир бу. И недалёкий олу иза эцу нахех. Уьш дӀабевр бу боху аса, там это, эцарна юкъахь церан возрастехь диканаш дӀабовлар нийслур ду. Но цхьа поколение юй, в любом случае, там цхьа 20, цхьа 25 лет, цхьа тӀекхуьуш йолу поколение дуй. Вот придётся это над ними поработать дуй, царна и нохчалла гайта, дийца, как всё это важно для нации, дуй, так долу ма. Царна дийца, и надо на этом, этот, поработать. Что там и поработать бан безаш болу и учительш бац, и хьехархош буй. У них должны быть очень терпеливые головы, дуй, там и царна и объяснять, да, там и просто тяжёлое положение. И вай молодёжь царна цхьа хӀума дийца волавелча принимать ца до. Шой дас хӀун аьллинарг ала, коьрта чохь хуьлу бакъдерг аьлча, и диц ца ло, там это. Надо фактами, там, доводами, там, им доказывать. Я думаю, цхьа 25 лет ду хӀинца Кадыровс муха хилла, там, в течение вот сколько лет он вырастил себе там поколение, там, и с детского садика, там это, или юкъ цо там этот. И всё, цун багахь хьовса, ю, жим, да-нанца бу там, что они там слышат, да-нана дукха хӀума ала, хуттур вац эцу положение. А в округе все этим занимаются. Кхерам бу тӀехула тӀе. Ну, этот, дӀадаьллачул тӀаьхьа, я думаю, там, когда государственная система будет, хӀинца тахана Нохчийчохь муха ю шайн халифатский хӀуманаш, мечети, всё это распространяет. Хизер, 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 цхьа хӀума ала мегар дарий? Во, Хизер. Два. Цхьа хӀума ала мегар дарий? Тахана вайн дукха дац вай, 1,5 миллиона, шиъ а хилийта вай, 2 миллион хилийта, дӀасабевлла шаберш хьан цӀа берзича, шиъ хилийта вай ровно. Пока вай шиъ ду. Шиъ долуш а оккхал разносторонний дола вай алсам йоккха наци хила йолла, наксан потихоньку, хьанца ма боху, и годаш дуй оцу хенашкахь. Наха, тахана мел чӀогӀа вай хӀу а дийча, вай наци шоръелла мел йолла, вайн юкъа дукха хӀумаш хердар дуьйлур ду. Жим долчу хенахь хӀума лардан а. Расширяться мел ду, кхалух хуьлу. Тахана хӀара дуьне мел ду баьржам бу нохчий. Боцучу меттигаш разна хӀуманаш Ӏама, разна культура, дукха хӀумаш дойзан нахана, селхана сомара ца дойзанарш. А поколение хӀинца а юьйцу поколение цхьаммо хӀума хьалакхиийна яц цунна. Те, кто стояли власти, уьш эцу шайн Ӏаш бу, шайн дууш молуш, шайн дерг дан а долуш. Доцург тухий даккха а дохку. Тахана а мел чӀогӀа, аса а дийцча, тахана-м ладно, дӀадахкаш ду вай, вай долчунна тӀехь. Через 20-30 лет примерно кхин 3-4 миллион тӀекхийта, кхин цхьа 2 миллион тӀекхийта, примерно бу аса 50 лет. Кхин а галдер дона. Наци йоккха мел хуьлу, хӀора мел ло, кхалух хуьлу контролировать гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, хӀунда аьлча адамаш дукха хилча. Вай жима ду, пока долу хӀума дуй, и гӀиллакхо. И вай саца ца дой, и саца ца дой, и оцу тӀера дӀалелла дуьйлой, хьайна хаьа хӀун дерг. Оцу тӀера вай дӀадийлар ду, вай шадерг, и оха дуьненна мел йолу, и ваха бёнкаш, и оха дуьненна мел йолу, и та гӀурт хьа и еш. Хуьлу бераш, зударий а эцна, тӀаме и хар ма ду, хьераваьлла. Жимма а корта болх беш, гӀура ма вац цига. Ва ша-м дӀагӀо, вала а шен лахьа тӀом бан. Берий, зудий а эцна, вон тӀам юкъа чу. Гой хьуна, тахана мел чӀогӀа оккхала а болу, бакъан хилларг, акха баьхна бу, хӀара дуьнено акха баьхна бу. ХӀетте хӀокху чуьра хӀуманаш а девзина, нах цецбевлла, о, тхо мича, иштта дӀа Ӏеха а луш, дӀа а оьху. Иштта Ӏеха а луш дукха хӀуманаш ду деш, хӀинца Ӏа йийцар последствеш. Оцу последствешка вай ладугӀуш далахьара, ма дуккха хӀума дийр дацара. Дика хьал ду оцу власти воцуш, Далла бу хастам. Тахана и последствеш, и дуьненан ца а дууш, что рицкъ суна деза а ца деза, и тайпа. Дала тӀе ма даладойла иштта. ХӀинца Ӏа ма-аллара, выбор даьлла хила, например, на средства, ахча бан. Дала тӀе ма даладойла, и хьуна выбор кхача а дуй, или дуьненан хӀума ду хьуна, или давай, хӀара дуьненан хӀума ду хьуна, или вот это сделаешь, или вот это тебе смерть, аьлла. Йоккха хала выбор ю иза. Хала выбор ю. Дала тӀе ма ялайойла вайна выбор хезар. Диканца меттадаладойла вайна хилла зенаш. ГӀазкхий, ну, гӀазкхий буй, вот Иван вуй, цуьнгара там цхьа пачхьалкх, вай пачхьалкх некъаш вай дийца дуьйладелча, цхьа юккъе цхьа хӀума хьа а лаьцна, бехке дан мегар дац. Бехке хезар вай ваьшша, вайшимма хир вац, я вай кху чу долу 15 стаг. Дуккха а нах ма бу йо, цунна бехке а бу. Вайн хӀинца а тахана вайн конкретно ечу болу кӀентий а бу цхьацца долу хӀуманашна бехке. Шайн хенахь Ӏуналла ца дара, Ӏуьйра кхеча гӀо деш а бахка а баьхкина, юха а кхерар. Ӏоховшар кхаьрца за столом, Ӏоховшар кхаьрца барта. Яхьан, ши-кхо туька йина вай Ӏехадина, Ӏуьллуш Дагестан чу дӀа чу а лестина, цигара тухуш-тухуш хьадеана вай. Тахана хьайна хаьа хьуна иза идеология хьалаайина йиш берш. Цецво, цаьрга ладугӀуш верг цецво, со-м дӀа а вахана. Вай, дан деза вай. И дин, дича, и дин къам тӀехьа а хӀоьттина, хьо тахана дӀа араваьлча а ма дац хезар, и дӀакхехьа аьтту. ТӀом бан а аьтту бац хьан. Тахана примерно хьайна хийра дина долу, тӀамо дина долу зе дӀадоькъур дара-кх хьайна, хьайн аьтту хилча хьайна лууча, тӀамаца, Хьайна хаьа хьуна, тӀамаца ближайшие 50 лет вай хьалдуьстуш вай хӀума дац. Цундела и тӀамаца йолу идеологи жима дӀа а яьккхина, вообще дӀа а яьккхина, чтобы вай вовшах а ца латийта цӀахь, чтобы вайн барт болуш вай хилийта. Вай юкъе барт чӀогӀа эгӀна, эгӀа а беш бу. Цхьацца хӀума ша дуьйцуш, даже чаташ кхуза чохь долу хӀуманаш кхуза именно вообще бохург ду аса площадкаш тӀехь. Иштта барт эгӀуьйту, хӀумаш дуьйцуш, вовшийн. Вуьйла къайлаваьлла-ваьллачу хӀумаш дуьйцуьйтуш. Вай ваьша, вай барт кхочуш ца хилча, йоккха наци, тем более хала хир ду. Уггар хьалха дерг хӀун ду? Ша политически хьалхабевлла нах буй, цара государствон ойла еш уггар хьалха. Тхан пхьарма дин дуьйцуш вуй, полный цуьнан кера дӀаяла еш ю и владение. Цуьнан кера дӀа хьалха яра и цуьнан кера, иштта дика дара и. Цунна шен дийца хаьа специалист ву конкретно цу тӀехь. Хьуьлла цхьа хезний бахар ду, шен мел долу хьадисаш, ша долу хӀуманаш. Цига тӀе давай, ас меттахь хӀун аьлла тӀе давай, разбирайся, цхьа конкретно кӀоргера дин дахьаш ву, цхьа дойшина аьлла вернарг. А цхьа термин хӀума дийца хууш ву, кӀеза охчу ван дийца хууш ву. Дукхох политически агӀор вахь дӀагӀо беш бу, гӀаьскхи буй, дерриг дуьне политически агӀор хьайн тӀедерзо. Тахана демократический строй вай Нохчийчу пачхьалкх ю, вайна хӀоттош дола, вай тахана хьо Ӏаш вала, кхуза аренца валахь. Церан ма-хиллара ценносташ хир яц, ценносташ вай гӀиллакхаш а, гӀуллакхаш а ду, но демократический строй иштта ю, нехан. Вайна езаш далахь а, вайна гӀо дийр далахь а, оцу наха бохучу агӀора хьан долуш хаза вай хӀотто еза. Шен лаахь ламаз марде, шен ца лаахь ма де, воля твоя. Тахана хьо ламаз деш вала тӀе а веана, ас хьо жизни ма де эр дац, хӀунда аьлча хьо верзан накъост алиш ма ю хьан хьо дукхаг. Хьо мила ву яра ала, кто ты такой, вай сан лаахь ца даьтта, хьоьга хӀиттина дина ас хӀинца жизни динанаш аьлла. Я хьоьга кхочуш ду ас динарг аьлла. Тахана и деш вац, тӀе а веана, и соьга аьлча, иза ца ала хьуна дуьхьал возможность ю. И ду оцу вукху конституцино дуьтуш дерг. Это выбор. Хьо паргӀат вуьтуш. И идеологически хӀумаш дӀа а даьхна. Цундела и демократический строй ю уггар хьалха пачхьалкх куьйгаллин орца пхьарма тӀе гарийта. Цо и хаза нехан санна, ас цунна хьесталуш бохуш дац, первый хилла концепция чӀогӀа дика яра оцу хӀуманна. Первый долалучу хенахь. Шен полный дин цо а дуьйцуш, шен йийца езачара, шен политика юьйцуш, дӀадолалуш дара. Иштта на политическом уровне дӀабоьлхий, достичь дийр ду, коьрте буьххье дийр ду, достичь дийр ду, тӀекхочур ду и хабар. Но хьуьлла юха-юха охьахиъна политически наха дин дуьйций, дика ца хуьлу иза. Политик, дин дуьйцург шен Ӏилма долуш саг вуй, законна Ӏилма долуш саг ма ву. Он в политику не лезет, он чисто дин. Это политик цо кӀезиг юьйцу, дукхох, полная религия царна. Цундела на религиозной почве дерг цуьнга гасить дойтуш, цхьа догӀу цхьа къахьде дуьйцуш верг. А вуьшта политически агӀора, шайн ма хуьлу стан американский, примерно, Госдеп кхетта там поддержка ма юй. В любом случае, цхьа эрна ма дац и. Цхьа надежда ю. Марша вогӀал, Мустан, куй вала. Наса, Ӏуьйранна тӀе а яхча, газет дегина, эццан тӀе. Пхьармат ма чӀогӀа тера ваьлла, хьаэца. Мел тера ву хьуна, иза хьуна амат. Да, ма била, а ца вила цо, ца гайта. Цхьа хӀума дац, Мустан, цхьа хӀума дац. Ден, цхьа хӀума дуьйцуш хьо, тхьа юкъа а ваьлла, целый полчаса цхьа диалоги ахь, там это. Мы возвращаемся. Диалоги, диалоги, а дӀалаьцна, а дӀалаьцна, корта бела. Сабар де, а, уже полчаса там проговорил. Иза ладугӀа, дуккха дуьйцур, что наггахь бен вуьсту, сийсар дийцар дуккха. Корта бу, дуьйцуш долу хӀума вообще цхьа бессмысленно дукха хӀумаш дуьйцу. Хьоьга дӀабоху, кху чу дӀабоху, кху ду. Хьалха бойла, хьо политически хьалха ваьлла вац. Хьо политик вац, я. ТӀаккха наха бохучунга ладугӀу жима собар де. Хьуна, кхуза ас охьайна, хьуна Къуръан чу хьадиллина ца дийцарх. И дийца хууш нах бу, цара дуьйцур ду боху ас хьоьга иза. Хетий, кхузахь йийца езахь, шен политик юьйцу, шен политически наха шайн гӀуллакх дийр ду. ЛадугӀуш, Ӏа тӀе баккхийчара къамел деш. Мустан, хӀун гайта гӀерташ вара, хӀу чохь ву йо? Политически хӀума ду яц цига, ну, вай. Аха, мел во, бехк ма биллахь, со юкъ яхи. Газет дара эццахь, лехь, пхьарматти сурт дара цу тӀехь, оха тера дара цу, и гойтуш вара сан. Та монолог шен хьалаьцна спорта боцуш, Ӏобилла бух боцуш хӀумаш ма дуьйцу аша ду. Цхьа вис хилла. Тхо хьовса аьлла хӀоттийна ду, тхо хезий хьо метталлашне дуьйя. Со цхьаъ дуьйцуш вара хӀинца ахь, тоги Ӏедал там, молодёжь шуна цхьа разговор хӀокху юкъадаьлча, хьо ван веана юкъа а иккхина, там перебивать дина, ты это увёл в сторону, там разговор. Молодёжь, я лой хьоьга, хьоьга я лой, хьо хӀу къахьоьгу хьо, молодёжь, я лой. ХӀу къахьоьгу хьо, кхуза молодёжь, я лой. Со чу къахьоьгуш вац со там, я тоже там это висхалар царна цхьа цум участвовать деш ву со чохь. Сай лаам дӀахоуьйтуш, там нийса дала хетарг, сай даже там своё мнение дӀахаийтар и доккха хӀума ду оцу чохь. А монологи, и хӀума ахь бохуш дерг дуй, там хьо чохь круглосуточный вистхиларх, там это не значит, тебе это всё там можно, а цхьа юкъа нехан шой гӀуллакх де, накъост там это, о другом тоже там это, и работа есть, и друг возможность, я чу веана вистхила гӀорта со. ХӀинца Ӏуьйранна дӀавеш волу меттиг сайн балха ваха. ХӀокху чу а ваьлла дуй, вист хилла, сай лаам дӀахаийта гӀерташ ву со. Хьо ван веана хӀинца юкъа а экхна, цхьа тхо шиъ цхьаъ вара, хӀокху чохь цхьа вопрос делла. Вай тӀаккха поколение, там, вопрос тана, ответить ца деш, цхьана ах сахьтана хабар дийцар цо ма вури шуьга ладугӀуш. Сабар де, со хӀокху чохь дукха вистхуьлуш вац, там этот, 50 лет деза бан элира цо, ас бахара, там 25 лет тоьар ду. Государственный там система хила езаш ю, когда власть находится в демократический строй, этот демократический строй, у них будет по всему там этот в мире будут свои посольства, будет там работать. Кто находится в этих странах, будет там помогать этим людям, будет там развивать там этот систему, кхиниг хир ю. Ахь юьйцуш йолу дуй, там хир юй, Хизар, да, вай ца йиш хир юй. Вай ца йиш хир юй. Стой, этот, сабар де, там, я рассказываю, там, кхин вистхуьлу хьо, там, это, хир ю, яц. Должно бах ас хир ю дера, иштта, когда будет там государство, хьайн паспорт хир ду, хьайн долу хӀума хир ду хьо, куда бы ни поехал в эту страну, консульство хир ю хьо, посольство хир ю хьо, эцу посольствехь дуй выделять деш дуй цигахь, эцу пачхьалкхехь Ӏаш йолу хьайн къоман дуй царна поддержка ян дуй, гӀо дан, накъосталла дан, будет у тебя посольство. Хьо циган санна, хьо массо а дуьнен чохь дӀасаваьржина лелар таханлера положениехь дуй, хьан возвращайся, этот русский посольство, дуй, паспорт ло суна бохуш дуй, бича санна дуй там. Этого не будет, там будет у тебя хьан юьхь хьала а гайтина, арабевлла болу дуй, цхьа зуламийн араваьлларг посольствехь там у них будут свои люди, там, уьш будут вычислять, сацо везарг сацор ву, цӀа вига везарг цӀа вигур ву. Ахь бохучаьрга чу а гӀоьртина хьовзийна дац, дин дац вай дуьйцуш там этот. Мы говорим государственная система, строение государства, там, функциональность государства, и юьйцуш ду вай. Ислам, к чёрту это ислам, она вообще там ни при чём тут, это шен лелачо, шен чохь леладе и ислам шен хьала ца гӀоттуш дуй, ламазаш де, никто им это не запрещает. Вай нормально йолу государственная система вай юьйцуш хьара ца хуьлий ворхӀ, хир дац де там. Когда там всё будет нормально, в течение 25-30 лет там это, будут люди, которые там устроят государственную систему. Исходя из этого, будет функционировать сама система государственная. Миччахь хилча а дуй, ты будешь защищён. Да, там, это, таханлерчу дийнахь хӀинца. Хьо даима там, это, цхьа хӀума баьлча хьалха до демократический парти юкъахь цхьаъ вара хӀара Мурат бохуш, там, цхьа хӀума дуьйцуш ваьлча, и дин ма хьахаде, хӀара ма хьахаде бохуш, там. ХӀинца ты тоже этот, и хӀума дийца волавелла хьо хӀокху чохь, там. Я смотрю, цхьа хӀума ма хьахаделла, и там, прыгаешь разговор, там, хьайда. Ты тоже сиди, слушай, там, цхьа хӀума ала, перебиваться беш, а дуй, никто ничего леладе, а гӀоза леладойла ахь, там, это. Мы разговариваем, там, это, къам дуй, сколько ему время, там, чтобы оно нормально, там, шен нохчийн гӀиллакх, гӀуллакхе тӀеда. А ты там, это, с этого тӀера хьа а даккхий, адам хьай болтовня царний до хьа хьо дуй, шестой веке чу дуьгу ахь дуй, там, это. Да, ваша, ва хьуна шестой век ву юца, седьмой век ву юца, се дин кего долечу, хьуна цунах цхьа хӀума ала ца гӀайра. Суна хаьа, вообще ца дойза, я дин ца дойза, я кӀад ца йойза, на, юьйцуш. Суна хӀинца хиарг дуй, мне это достаточно. Хьуна хӀинца хиъна, суна иччо кхаьчна бер долу хиъна. Хьажа, эх, монолог, Степан, вистхило, вистхило. Хьажа, зажимал, ларам бохуш, хьол воккха стаг вуй, цо бохуш хӀума ма дац. Оха шен дуьйцу дерг политика ю, цивилизованный метод, в этом русле къамел деш вара тхойши. Цхьа а дин дуьйцуш вацара. Всё равно хьа ала шорта хӀума долчух тера ду. Цуьнан шен цхьа понятиш йолуш, жима стаг вац, иза вац, цо вац жима стаг. Оха дуьйцу дерг совсем кхечу агӀора къамел ду, не в плане религиозного, дин иза. Оха дуьйцу дерг хӀара тӀаьхье юй, тӀейогӀуш йолу, хьалакхуьуш йолу кегий чкъор дуй, жима чкъор. Цунах лаьцна дуьйцуш дара, оха шен дуьйцуш долу къамел ахь кху чохь хьо ладугӀуш вара тхойшин къамел бара. Сан хьоьга цхьа дехар хир ду. Вистхуьлуш хенахь, хазна хьайн воккхачу вешига вист ма-хиллара иштта, лара а деш, хьайн дош олуш долу интонаци кхега, иза лара а еш, хьо сийлахь а волуш хир ду хьуна ахь гӀиллакх лелийча. Вай нохчий цӀийца дуй гӀиллакх, тахана бехдеш, и гӀиллакх юкъера дӀадаккха гӀерташ къахьоьгуш шорта боьха хӀуманаш ю, керста, жуьгтий, кхиберш, цундела вай кху чохь хаза мерза дистхуьлуш. Нагахь санна я со гӀалваьлла, со нийса воцуш аса цхьа аьлча, Дела ваша хӀокхузахь нийса вац хьуна. Ойла яй, хиса и дош аьлча, дӀадаьлла ду хьуна. Хьо а дукха веза суна. Суна лично ша волу нохчий дукха веза, сайн бусалба вежарий. Вай хӀумаш шен нохчалла дерг гуй, дегӀаца цӀийца. Суна чӀогӀа дукха веза, сайн ваша хета суна. Иштта вай йижарий дукха беза. Цундела вовшийн гамо Сий дойла, Степан, Дала сий дойла. Дика дуй, со чекхвели шун, вежарий, дистхила шу. Дала барт цхьаъ бойла вай веза воккхун дела. Сий дойла, Степан. Степан, ста Дала сий дойла, со вац кхин жима пацан. Делахь шу суал даккхий ду. Но делахь ас боху, кху хӀара дан деза вай, важа дан деза, и массарна а хууш ду вайна, вай хӀун дан деза. Вай хӀун дан деза, вайн массарна хьуна а хаьа, ас кху чу дийца часами, суна а хаьа, вайн массарна иза не первый год вай дуьйцуш ду. ХӀетте, суна а ма хаьа, дийца а хаьа, ала а хаьа, ала дезачохь гӀиллакхах со, почти со кхузахь цхьанна метте гӀиллакхах ваьхна меттиг вац, со гӀиллакхах ваьхна. Мила ву хезар, со Мурад вац, я Мурадах тарлуш вац. Мураде шен цхьа агӀо хилла хир ю, Мурад вайса, мила ву хаьа. Мила ву хаьа аьлча, кху чохь болу барам ца хаьа, кхидӀа ца хаьа, хьуна лично мила ву ца хаьа суна. Дала аьтто бойла цунна по жизни, мила валахь Дала могуш-маьрша лелавойла и вай шадерш. Тахана ас боху кху ду хьайна шадерг, аса дийцар пайда бац, вай цхьа барт бац вай. ХӀетте, барт хуьлу агӀо ла еза, 50 лет, 100 лет хиндерг, иза вай мечтанеш ю. А в реальности сегодняшним днём Ӏаш ду. Тахана политический агӀор плотно болх бан безаш бу. 24 часа сацуш боцуш. 24 часа анти-уб болх беш, шен религи дуьйцуш. На религиозном агӀор полностью болх беш иза ву. Иштта 24 сацуш йоцуш дуй, плотно политика царна дуй, на политическом уровне Вай гӀуллакх тӀедало хьажа дезаш ду вай. И ду хезар, ас боху, ас ца боху, хьоьху чу къамел ма дай, ас хьоьца цӀа а ца аьлла, цхьана метте. Ас ЧДП чу а юха аьлла, коду хьуна ЧДП, хьуна йовзале, и дуьххьара кхоллаш дуьйна схьа гӀо со цигахь. Хетий? Цу чу дийцинарш хаьа, аьлларг хаьа, кхидерг хаьа. Единственный, цхьа ИбрахӀим висина оцунна оцу хьалха, кхидӀа берш дӀасабевлла. ИбрахӀим хаза нехан санна ас хӀинца хьастуш ца боху, хӀорд болуш кӀант ву, политикица кхидерг дан. Цунна поддержка еза вай, кхетий, политический агӀор. Нагахь санна хьармат цхьаъ дуьйцуш дина, цунна поддержка еза, уьш специалисташ буй. Шайга-шайгара хӀуманаш ца дуьйцуш. Политический хьалаваьллачунна вай поддержка езаш ю, дин дойзучу вукхунна тӀехь езаш ю. Иштта, хьо вай и дан дезий, важа дан дезий, вай дан деза бохуш Ӏа дезаш дац, вай деш хила дезаш дарий уже. Вай хьо цхьана ву, со цхьана ву, нийса боху дукха хӀумаш. Ас а хӀума галдаьлла ма ца боху. Хьо цхьа часами вахийна хӀара дан дезар вай. Дан деза дера, са дан дезар ма волу, машен эца езар, хьо цхьана балха ваха везар са, кхидерш дан дезар, сан шорта дара уьш дан дезаш. Дан дезаш дукха хӀумаш ма дуй вай. Но вай цкъа барт кхаьчча, тахана, примерно, вай цкъа цхьа агӀо ца лелий, цхьа хьалха вайкхина, хӀей, нах, хӀей, хьадуьйлиш, давай, хӀара вуй, ву, давай, вперёд, та. Саг дӀа хьалха туьйцуш, давай, дӀавале, дӀавале, тхо тӀехь ду бохуш, хьуна давале Ӏа аьллачунна тӀехь бохуш. Политикаца дийца дезаш ду, а юккъера основной тема религи хуьлу, а юккъе религи дийцча, у меттехь демократический строй еш вала, демократический пачхьалкх еш вала, демократи еш Ӏаш болу нах буй, уьш санна хила везаш ву, церан санна, хьуний, суний езачара пачхьалкх йийр ма яц, е а ца йира. Йири вайн, Дела дахь ца йира. ХӀоза вай лечу цхьамма хӀу хилар вайн? Цхьа а Ӏарбой ца яьккхира, тӀе хӀинца цхьа хӀумаш ца яьккхина, я хӀинца яц. Никого. Дуьнене орцах йохьур, орцах муха дора? Цара еш йолу строй вай цӀахь е. Ну, церан ценности, церан гӀиллакх хир дац вай юккъахь, вай гӀиллакх хир ду, ну, государственный строй ю, хьан юьйцуш йолу. И е, хьай сай политический агӀор волу сага сан къахьега де. Плотно политика юьйцуш, чувалуш, гӀазкхи валахь, украинец валахь, милла а валахь, хьан чу а бахкош, или вай дӀабоьлхуш церан каналаш тӀе. Къахьега дезаш ду кхуза чу Ӏохийна къамел ца деш. Иштта дара хӀара начало кху гӀуллакх. ХӀара дӀо бекъабелла дӀасабалуш, иштта дукха чаьчча ца хуьлура я яцара хьуна. Суна мурад вац хьуна со, я хьо мурад вац, я хьуна цхьа личный аьлла цхьа а хьуна долуш вац хьуна со. Цхьанна а хьоьца проблемаш яц. Вай чуьра ара а ваьлла, дӀаваха везаш ву, къийса нисло-кх там этот. Иштта положение хуьлу-кх ахь дуьйцуш дерг. Хьажал, Зами, хьажал, Хизар. Ас сайга нагахь санна хьажал, хӀара хьуна ца дойзу аьлча, суна хала ца хета, ас наб ла а дугӀу, Ӏама догӀу. Хьо дин дийцча юкъе лелла хьо. Ас дукха ма дийна. Цхьа кӀорге политика уьш цхьа къакъал, селхана юкъе иккха хьо ван. Цхьа хӀума дуьйцу, цхьа хӀума юха ИбрахӀим сахь тела, вукхо цхьа дӀа тӀера бацара те наха. Дуьйцуш берш, бита, главный берш. Царна жима поддержка еш. Ас гиний хьуна ИбрахӀим цара къамел деш, юкъе ца лелха царна. Со Ӏад Ӏа. ХӀунда Ӏа и хьалхар ву. Иштта цхьа ларамаш бу окху чохь дуй. Со хьан веанера балхох ве, ши дош ала ве, хьо ши дош волуш хила веш вац, тхо ма ду кху чохь 24 сахьтехь, и балха долуш а, некъа долуш а, кхин долуш а, дохкуш ву кхунах. Я самукъадаьлла хазахеташ хилла со а вац. Я со санна нах бац, хӀора хьо хьан кийрахь бала болуш. Иштта кийрахь баланаш болуш нах бу кхуза. Чохь шадерш ца дийцарх. Кхетий хьо? Хьуна чул а, суна чул дукха дика а хӀума хууш нах ма бу кху чохь. Цаьрга ладогӀа. 24 хьайн вист хуьлуш ду, дӀаэр хьан дас, хьо чу вогӀур вац, хьайн паргӀат Ӏен там, хьайн там. Давай, всё. Давай. Гой шуна, вежарий, муха иштта хаза мегаш. Хьайгара чам бохуш ду цуьнга хӀумаш, хьо чохь хьалхаваьлла векал ву хьо. Шел чӀогӀа юха хӀун де боху ахь цунна? ВогӀур вац, дӀа царна хьажош ву. Амам ца аьлла. Кху харц дерг аьлла, сайн хӀумма да боху я саге. Нах баккхачара, хуучара дуьйцучарна собар деш ладогӀа боху, хуучара дуьйцучу хенахь. Ас дуьйцу. Шайн даш юкъахь сабар де аш, сабар деш, ца Ӏаш муха иза? Дика хан ю. Со цӀа а деана, цӀа сонах хӀума ца аьлла шен. Шен кхетам берг, шен гуш дерг боху. А иза луш, цхьа сиштахь ду-кх цунна багара селхана вегӀа со, хӀинца цо цхьа корта болу цхьа олу, цхьа олу, цхьа олу. Чуьра вистхуьлуш вац шина сахьтехь, вистхила хьо а ма хуьлу, иштта вахьа вуй, хьайна микрофон йитча сама луьйш Ӏаш хьо а ма хуьлу, цхьа вистхуьлуш валахь, юкъара волу, собар до хьуна цо, ладугӀу хьуна цо. Ма вист, ахьа гуттар бехкаш даьлла, дӀахьажий, жима бер ма дац. Дела. Вистхуьлуш, цхьа вистхуьлуш воцча, вистхуьлуш ву-кх. Цхьа вистхуьлуш ву, жима ца хуьлу кху чохь вист. Аса алам буьйсанна, оцу наха чу лелла сатта дуьйцуш, шен ала долчохь цхьа ала гӀийтар дара, иштта ма ала. Мурад, эхь ца ваьлча, Ӏад, Ӏад, и боху, со, Адам. Адам. Со Мурад а вац, я Мурад суна тӀех ца веш, ас Мурад аьлларг ца аьлла, суна Мурад дуьйцург Мураде шен корта бу. Цхьа Мураде суна, хьуна мичахь гина ас Мурадца дийцинарг дуьйцуш, кху чу соьца цхьаммо а аьлла дац и воцучо, и постоянно Мурад вуьйцу соьга. Со Мураде гергара вац, Мурад. ХӀинца ас бунчуьра аравала ду лигенчу, хьан къамелаш дукха ма ю ваьлла, чо Ӏаш долу гуш ма ву. ХӀинца до конца ас бунчуьра ара а валла ду. Хьо хьуна Мурад кхин верг, кхин верг, да, со кхета оза беза маши, цхьа хьовший дуьйхьа вай дезаш хиларе. Ца оьшу иштта ма ала. Да, хазам дац, хаза дац, хаза дац. Контр. Хьажа, хӀинца буквально шу шинна тӀаьххьара заключительный къамел дешнаш эли вовши, ша кхин чу вер вас, иза важа аьлла, вас хилла дӀа аравели, цуьнгара даьлла действительно цхьа а гӀо ма дац, хьоьгара я соьгара даьлларг даьлларх, цуьнгара наг-наггахь со а юкъа эккха цхьа ала дош диц ца дан гӀерташ. Ну, сайн чӀогӀа контроль йо ас, ши саг вистхуьлуш шайна хаза лег диллина ладугӀуш цара дуьйцу дерг дуй, сайн, сан даго тӀелоцуш долу дела. Иштта мнение, иштта дог-ойла йолуш со а ву цаьршимма дуьйцуш дерг. Сан коьрта чохь дуй, цундела всё равно сихвала мегар дац, мел чӀогӀа хьуна хало, хӀинца ийзарш деш, къамелаш деш, со а хуьлу, кхин верг а хуьлу, его бывает тяжело слушать, но надо слушать, всё равно сага дог ца дода. А в любое время, Адамс ма-аллара, сабар де аьлча, даккхоле дӀасоцуш, иза а ву, со а ву, любойнаг ву. Цундела цхьа жиммал и дош ас цул хьалха элира хьоьга. И дош лара а деш дуй, Дела вас ца хуьлийша, агӀор вистхир ву, иштта цхьа дац. Ойла а еш вистхила веза, сихвала мегар дац, со хьоьга цхьа, и Мурад мила ву ца ас, валлахӀи. Аша вуьйцуш волу Мурад мила ву ца ас, со чекхволу хӀинца. В любом случае, цо хьоьга и Мурад тӀех тоьхна, я хьахийна цо, цуьнан цӀе яьккхина аьлла, хьуна вас хила оьшуш дац. Цхьа а хӀума дац цигахь, на ровном месте. Вай барт хилийта, вай иштта хьадогӀуш долу. Цхьа хӀокху чохь къамелаш, тахана вай карахь долу герз хӀун герз ду хаьий хьуна? ХӀара дешнаш ду, кегийчу наха ладугӀу хӀокху чу бовлий. Дуккха а тӀекхеташ бу хӀора дийнахь, хӀора эфирехь. Кел-кел саг юкъа вогӀу, вообще суна хазахеташ дерг кегий нах бу юкъа богӀуш берш. Ас ца буьйцу шуна хьуьлла цӀера охьаховшийна боцуш яц боьха, боьха цӀена а юьйцуш, аьрхуш йолу кху чуьра. Ас буьйцуш берш, и хампаш кхиболу, и кегий нах буй, мел чӀогӀа ша деши санна цӀена кӀентий бу уьш, дог-ойла, нохчалла ша долу хӀума долуш бу. Уьш хьан чу бо, вайга ладугӀуш хуьлу вай цхьа хьекъале цӀено долуш санна дуй, баккхий нах бу аьлла дац, хьан чу бовлий вайга ладугӀу. Цундела вай герз, хӀара дош ду, и кегий нах буй, царна, цаьрга ладугӀуьйту, юха-юха, по новой, одно и то же мы рассказываем, не просто так вайна хазахеташ. ХӀинца хӀокху чохь болу спикерш буй, и дуьйцуш хенахь каждый раз ИбрахӀим хуьлари, я кхин верг хуьлари, я Адам хуьлари. Ну, короче говоря, и повторяться а деш, и хӀунда дуьйцуш ду? Дуьххьара чу ваьлларг хуьлу, таппа олий, охьа а ладугӀуш вай хӀун дуьйцу. Жим-жим, жим-жим, дог-ойла хийцало церан, нийса новкъа дӀахӀуттуьйтуш шайн нохчалла хьалха а доккхий. Цу эцунна деш ду, и ду вай герз тахана. Вайгахь ницкъ бац, ахчанаш дац вайгахь, политически, хӀун дина цхьа представленный дац вай цхьана а пачхьалкхехь. Кхетий хьо? Цундела хаза собарехь а хуьлуш, вовшийн дукха а везаш. ХӀинца ас со вистхуьлуш хенахь, я сразу представляю, Дела, хӀинца оппонент ву йоху чохь со вистхуьлуш хенахь. Сайн воккхаволу вешига ас дийр доцу къамел дуй, тем более тонна хьала а ян. И ас сагийца цӀа дийр дац, и дича суна сайх хьожа вогӀур яра. Я вот так подхожу. В первую очередь я на себе мерю, сайна иштта сайга цхьа аьлча, ас муха ловр дара те, ас муха тӀелоцур дара те. Со чекхвели шуна, Дала барт цхьаъ бойла вай, веза воккхун Дела. Сиха ма ло, собаре хила, сатоху, вовшийн цхьа вежарий ма ду вай, Дала мукъалахь, цхьа нохчий. Со чекхвели шуна, баркалла ду, ладогӀаш хьайр ву со хӀинца. Дела реза хуьлда, Степан, Дела реза хуьлда. Хьан оьцар ду хьан хьехар. Ас ала ма аьлла, ас на заметку лоцу аьлла, сразу хӀума. Ну, просто суна ИбрахӀим, цо тӀехь мел вар вай Мурад. Ой, суна и Мурад, цунна чул башха, хӀинца хьо вайзи суна, кхин окху чул болу бе, барамал бе, кхин вайзан вац. Вай, со Мурад вац, витахь и Мурад, ма веттахь суна Мурад тӀехь. Цо шозза-кхузза дог датӀира ца, ва вац со Мурад я Мурадица, со цхьа а отношени яц. Я хилча а цхьа а гарам, цхьана деха вогаш вац. Ну, суна со воцург бу бохуш, тӀехь ма веттахь, цо аьлларг элахь, хӀокхо аьлла, ца аьлла, цхьаммо аьлларг, сайгара аьлла, ас аьлларг. Со цхьана бун чу а вац я ара а вац. Цхьа бун ца йой суна, мун ца йой суна, чисто политически агӀор вай нохчашка кӀелхьараяьккха лаьа. Цхьа ваххабизм ца еза бӀаьрг хьаяьлла. Цу юккъе хьалакхиъна ву шайга, уьш йойуш ву. Уьш ву юкъуш. Эс ту араваьлла, хьо кинжалаш детташ къахьде ца леладара. Ну, цара лелийна ма гиний, цу юкъа хьалакхуьуш. Уьш бӀаьрг хьаяьккха ца еза. И ду ас боху, суна дӀавистхуьлуш а олуш ду-кх цо, юха а Мурад, ЧДПЧ. ХӀун дина ас ЧДПЧ вахь? Олуш дерг ИбрахӀим цхьаъ олуш ду цо, цунна и поддержать веш, кхечу волуш иштта хьавеанарх со наха олург волуш. Цу чу а эла цо, юха кхуза хьалха а эла цо, хӀинца а эла цо. Со ма вац цуьнга хӀумма де бохуш. Цунна чул баш, суна вац и Мурад кхин личный вайшан. Со вуш цунна цхьа а оьгӀаз вац, ничего такого. Дела дагӀа вац. Дела реза хуьлда, Степан. Дела реза хуьлда, ас хьан оьцар ду хьан хьехар. Да, ша вега хаза вист хила шу, цхьа дика дов ца догӀу, дӀа а деза, нормально, да, барт дӀа а. Амин. Вайлес. Массо а маршонна тӀекхача лаьаш ду вай. Маршо еза. ТӀе муха кхача веза цунна маршонна аьлла, цхьанний масала, цӀено царна масал далийца. Цхьаннен корахула ши йогӀу ваьлла, оцу шен маршонна тӀекхача лаьа, вукху неӀархула вала. Вукху ша тхов тӀехула ши йогӀу ваьлла, тӀаьхьа шакх тӀе кхочур ву ша бах. А бах, вукху шегахь догӀанаш ду. Ас и догӀа чу а доьллина, хьа а диллина, меллиша неӀ цхьаъ а кор хӀума йоьгӀа а ца еш, меллиша неӀ хьа а йиллина, со сайн маршонна чу гӀур ву бах. Вукхо бах, хӀан-хӀа. Вай таппал латта болани, ӀогӀдаьккхина калнинжацу чухлана, туалет чухла арадо ду вай, ас маршонна чоьнна чу гӀур ду вай боху цхьаммо. Массо а ву ас чу кхача лууш. Просто кхуза суна го соь проблема, мича чоьхьа довла деза, эццахь тӀехь барт бац вай. Цхьаъ тхов тӀехула вала лууш, вара корахула вала лууш. А на самом деле ша верг ас чоьхьа вала лууш, вукху ас маршонна чоьхьа вала лууш. Хетий? Масал далаш. Иштта и ду-кх суна хӀара хьагуш дерг. Цхьа дуьхьал вуй шу, маршонна тӀекхача ца лаьа, дера вац. Иштта го-кх суна, барт ца хуьлу-кх вай. Ну, ша верг маршонна тӀекхача лаьа, ну, Дала мукъ лахь, тӀекхочур ду-кх вай. Рустам, къоман маршо еш бац, шайн маршо еш бу и нах. Единичное число маршо еш бу, общий маршо еш бац. Разный чу маршо. Маршо разный бывает. Для себя и для народа. Нийса бах, нийса бах. Знани, Мустанг, марша вогӀийла шу шиъ, вежарий. А нийса бах хьуна, Мустанг, Знани, а нийса, или чётко ты определил. Иштта дан а дуй, к сожалению. Ас хӀинца Мустангс аьлларг дарий, цӀено чувала гӀерташ берш буй, тхьуьнталг чугӀулий, корайолу чугӀулий. Со хьанна тӀехь хӀоттар волуш ву хаьий хьуна? И догӀанаш дерг гуй цунна тӀехь. Потому что догӀанаш карахь дерг планомерно са а тухуш, шен къа а хьегна болх бина, и догӀанаш карадаллалц, иштта чу воьдуш ву эцу цӀено чу, и маршо цӀено чу. А къовла деш волу воришкаш санна, корайолий, временщикаш буй, корайолу тхьуьнталг чухула, даже эцу боьхалла юкъа йолу канализаци чухула бехлуш, цу чу кхача гӀерташ, шен хьожа а эцна. Ишттанарш бу. Дела, со ма кхеттара, шу а кхеттехь, Мустангс чӀогӀа, чӀогӀа разложить дика и маршо цӀено дуй. ДогӀанаш дерг гуй, и бохург хӀун ду, и лидер бохург ду, цӀена саг гуй, къа а хьегна. Шорта политический, кхеча, по всем аспектам иштта каракхаьчна ду цунна и догӀанаш. Цундела иштта стаг вуй, хилча дуй вайна юкъахь билгалваьлла. Цунна тӀаьхьа а хӀиттина, цунна ланча а хилла, накъост а хилла, иштта хьаван везаш ву. ТӀаккха вай барт хир бу, вай Дала мукъалахь, хаза когаш дӀа а хьокхуш, при входе. Иштта цо доланаш царна неӀ хьайиллича, эцу цӀено маршо бохуш долу, цу чу вай хаза муха эр дара хӀинца, оьрсийн маттахь ала лууш соьга, нохчийн маттахь. Хаза дог цӀена дуй, ойла цӀена йолуш, иштта дӀа чу догӀа деза, иштта стагана тӀаьхьа а хӀоьттина. Дала мукъалахь, и хан кхочур ю. Ткъа кху чохь хьехамаш а бан беза кегий нахана, юха-юха, юха-юха повторяться а деш, и дийца деза. Мел чӀогӀа хала делахь, кӀорда ма дой цхьа хӀума дуьйцучу хенахь. ХӀан, всё равно къахьегар ма дуй, это, и вай герз дуй, хӀара мотт буй багахь болу, хӀара гӀортан тӀехь лаьтташ болу корта буй, хьекъал корта. Иза дика хила беза. Иштта мел чӀогӀа кӀадлуш велахь, всё равно юха-юха дуьйцуш, ца хезнарг а хуьлу, дуьххьара чуваьлларг а хуьлу, ладугӀу. Со кхо бутт хьалха чуваьллачу хенахь цкъа Ӏадина, мотт сецна виснера со. Я Раббана Дела, хӀорш муьлш бу те хӀинца, кхин мила ваьлла те хьуна нохчийн къоман зе дан гӀерташ, дин луьйш бу хӀорш. Короче, хӀора дийнахь а, вуй вист ца хуьлуш, ладугӀуш Ӏийнера со. Цхьана кхаа-деа дийнахь. Юха жим-жим, жим-жим вист хила волавелла, мотт баьстина. Цхьацца сайна тӀаьхьа ца кхуьуш долу хьехарш а деш, ю, Парматси, ИбрахӀимси, цара суна цхьана ерни чиц ца деш, ас Ӏовдал хӀума хаьттича а даже дуй, суна хаза, даже тон не повышая дуй, аз ца хийцалуш, дукха чӀогӀа мерза, кӀеда хьа а дуьйцуш дац, тӀаккха кхета а кхетта, хӀора дийнахь чу волу со сайн жиммал а аьтту баьлча вист хуьлуш, ла а дугӀуш. Цундела сихалла дика яц, бакъдерг дийцича. Хьоьга вист хуьлуш волу саги мыслиш хьоьга ешалур ма яц, цундела надо подождать, пока он мысль тебе скажет, своё мнение скажет. ТӀаккха уже анализируй, если у тебя возникает к тому, что ты услышал, ты анализируешь, и то, что возник у тебя вопрос, можешь задать, и на этот вопрос тебе отвечает человек, который знает и разбирается. Иштта хӀума ду, цундела сиха а ца луш, вовшашца ларам болуш, вовшийн дукха а дезаш, хӀума дан деза. Тахана вайгахь, ас хьалха ма-аллара, вай герз и вай хьекъал ду, вай мотт бу, вайна хууш дерг дӀакхехьа, дӀакхайкхадан кегийчу нахе. Самый большой уклон на молодёжь. Со чекхвели шуна, вежарий, дистхила шу, баркалла духар. Со чӀогӀа оьгӀазвахийтина, бакъдерг дийцича, иза оьгӀазвахийтина, контр. А хӀуп дацара хьуна цуьнан. Шу довш тӀетухур ду. Ю, тӀаккха со кху чу вогӀур вац. Цара дӀавахийта везаш вац, а кху хӀуца, это, дехьа чу хьаьдда, да, цхьа хӀусам Ӏаш ма ву, цу чохь де къамел. Админ лелош. ХӀокху чохь ма де. ХӀокху чохь маьрша радио ю. Кху чу вогӀуш, вистхуьлуш ву, саг ву, хьуна вевзаш ву, иза дукха хан ю, кху чу вогӀуш ву. Цундела ала, шу со, Адам, Адам, хӀинца ала, тӀаккха хьуна Мурад ма вийца, Мурад. Мурад, цо хьоьга вийцан, ахь шен дош дохийча аьлла хир ду цо хьоьга и. Аьлла дац цо хьоьга. Цо аьлла цо суна. Цуьнга ала, суна тӀех ма ве. Субо суна хаьа, ахь цхьа аьлла хир ду цо дуьйцуш дош бохош. Ахь цо хьоьга дӀа шен тарделчо дӀа аьлла хир ду. Иштта дӀадолало и хӀума, дита деза хӀинца. ХӀинца и вогӀур вац, дӀавахийта, чӀогӀа новкъа деана суна, хьавахара. Нехан саг тӀех ма ветта, ас вообще хӀума ца аьлла метте. То ЧДП чохь со къамел деш волу юккъера хьа а ваьлла, кхиберш, и группа керахь яра, ша берш, шай, ас аьллачунна тӀе поддержка еш, цхьацца ала, хьан юккъера хьа а ваьлла, хьан верзан, цхьа хӀуне Ӏадин Мурад санна, ну, какой Мурад? Со Мурад вац, цуьнга ала, хьайна дукха вага, Мурад ца вуьйцуш цуьнга, хьай ала цуьнга цхьа дела, ала, да, цхьа нехан саг цунна тӀех ца ветташ, Ӏа тӀе яьлла. Цуьнга вообще ци ЧДП ас бохуш хӀума дацара хьуна. Кхиберш ма бу и группа керахь ерш даун, ас хӀун дуьйцу а хууш, ас муха дуьйцу а хууш Ӏаш. Давно и первый дум долалучу хенахь дуьйна са цхьаьна хилла долу. Хьуна чул а дика войзу со царна, ас и кху чохь олуш долу любой хӀума муха олу хууш нах бу уьш давно. Уьш ма буй соьга ла а дугӀуш, Ӏад Ӏаш ас аьллачунна дальше тӀетада деза, тӀетада деза, сан галдаьлларг хьала нисдеш хӀара иштта дона олуш, хьаъ олуш, соьга дальше хьа а дуьйцича. Язъеш дуй, кара ара деза. Ма ваьлла Мурад цан. Ва витай Мурад. Кхузахь Мурад вац, цун Мурад вац, дукха Хьо ю, хьай проблема ю, хьо е, изи, Муради проблема ши, ца проблема ши, Степани проблема ши, а тхо юьйцуш. Долкъом проблема шу. Вита, цхьа личности ти. Ю, хьа цхьа общий далахь къамел дехьа кхунца. Да, цхьа Ӏатте сабар дехьа, кхин вистхила ву шу, вистхила ита. Ахьа хӀинца кхин пайда хӀунда дац хьуна дуьйцуш боккъала, хала ца хилча. ХӀун яра? Степан, я, дуьйцуш да, до, да? НеӀаргӀолана чоьхьа, а элар ма, дукха догӀан чоьхьа. Аса элар. Аса элар. Алла. И догӀа, и ши боккъал долу догӀа хила ма деза ю оцун, и неӀ естун копи хила ца еза. Оцу догӀан копияш и тахана хьалайовлуш. Шаьш и догӀанаш ду бохуш, кехат сарташ хьагойтуш, шаьш боккъалла а цхьа пачхьалкх ю бохуш, харц пачхьалкх хьагайтина и вайна гучудаьлла. ХӀора ерриг конституци, хӀора мел доцу хӀуманна вай тӀаьхьакхиа дуьйладеллачу хенахь, хӀокхара хӀинца хьажал юкъа яьккхина конфедерация, горский, хӀунехь дина, минехь дина аьлла, кхечу хӀуманна тӀе а теттина, вайна ца довзуш долу хӀума дуй, оцунна тӀе а тевжина, уьш тӀаьхьакхиъна долу хӀума тӀе къайладоккхуш бу уьш. Атта ма дай, къомийн ца довзуш долу хӀума мер кӀел Ӏаьржа яхьа, стаг Ӏехо атта ду. ХӀинца ю вай Ӏехо гӀерташ бу уьш. Массо а вар хьабехкана цхьа. Лулахь берш хьабехкана, вай гӀо дан деза нохчашка бо дин агӀор хьабехкана, вукху агӀор истори агӀор хьабехкана вайна. Технологи агӀор гӀо дер ду шаьш аьлла а хьабехкана. То есть, муьжги хьал чӀогӀа галдаьлла. Цундела массо а агӀор хьабехкаш бу вайна. Массо а группанца тидам бина хӀара бу-кх аса. Цхьаъ волий, шиъ волий, шиъ волий, гӀо деш а воху, йохкано. Шен хӀума гӀо чехка ца даьлча. ТӀаккха гучубовлу-кх уьш цхьана дийнахь, лоьху дерг олий, цӀена дерг олий, бина-кх, тидам бина-кх аса иза. ХӀокхеран хӀума чӀогӀа галдаьлла, хӀокхеран полный контроль дӀаяьлла, хӀинца Зукерберги а контроль дӀаяьлла, и санна болчеран а контроль дӀаяьлла. Селхана дуьйцу хьакха дан дехьа группан чохь. Суна цкъа хезира аса Норвегехь цхьа туьха хьаийна демократический хӀума ян гӀерташ бу аьлла. ХӀун олу цунах? Культур-центр яра моьтту цу сайца. Иштта Норвегехь и хьайоьлла гӀерташ ду аьлла, и лоьхта цхьа видео йоцу тул тӀехь ладуьйгӀа аса. Бусалба мел бу бохуш болчу группанаш ша дӀасакхоьссина цара. Тига ма гӀолаш, иза куфар ду шуна. Делан накъост дацар ду иза. Норвегехь хьайоьллуш цхьа хӀун яц культур-центр ю. Цу чохь хала а буьйлур бу уьш, цу чохь эшарш а лоькхур ду, и куфарш эшаш дац шуна бохуш. Маре биттара цара, эццехь кхийтара цара, да, и наоборот, дика культур-центр ма ю и аьлла. Ну, сийтар дегӀача къамел деш, цо дийца а дийцина, действительно, баккхаллий а хиъна. То есть, любой меттехь ахь хьайн къоман культур-центр елахь, хӀуъа а елахь, шайн контроль кӀелахь хилийта, шайн контроль кӀелахь доцуш долу хӀума дуй, цу куфар олий, цуьра аравоккхий, дӀавоккхий. Адаман эшча доккху-кх цара шайн куьйга кӀелахь доцуш. Тахана хьан мел йина йолу хӀокху Европа, мел йолу хӀума. И нах хьакха ца луш, цара цхьа гергарло, цхьа хӀума доцу, ца дуьсуш долу хӀума дуй, и бехк доккху цара. Массо а агӀор болх беш ду-кх, дӀадовла хьо и. ХӀинца санна чӀогӀа арамаш, цкъа а бовла бац цунна. Иштта чӀогӀа дарбелла бу суна именно хӀокху группан чохь. ХӀара группа кхоьллинчу дуьйна схьа чӀогӀа дарбелла и нах. Хьалха дуьйна кхоьлла еза хилла. И болх чӀогӀа дика беш бу, Дала мукъ лахь. ОьгӀаз ца доьгӀуш. Массо а хӀуманна тӀекхача, туй дӀавита. Хьан вита, туалет чу хьан вагӀатта, горгӀал хьан вагӀатта, пока что вита. Ну, пока что Украинехь боккха тӀом бу хӀокху дуьнен чохь, инзаре летта йогу цӀе ма ю. Оха цӀе яьлла догуш ма ду хӀара дуьне, хӀокху дуьненна юккъе цирк бац, ас хьа, цирк мел чӀогӀа хьале ян гур ма яц, цӀаро гойтур ма яц. Эцу Украине хӀума дӀа ма дирзина, Дала мукъ лахь, гучудер ду, ша тӀаккха гур ду вай. Миччахьа мохь тоьхча хуур ду. Иштта шайна хетарг эла-кх аса, политика а ван дерг дуй иза. А кхин цхьа дехар дара ца, ас дехар ца дича хӀора ойла а йолуш ду шуьш. Со шуна хьайоьхуш дан сага вац. Масала, цу муьжга мотт хаьара, ас муьжги вера, новостиш чохь юьйсур яра ас, ну, муьжга новостиш, информаци хьажар вара ца, церан площадка тӀехь хӀун ду, цига хьажа говзалла яц. ХӀокху чу бохуш бу нах бу хӀораммо разный меттера, Америкера, Америка хууш валахь, американский, французский, главный новостиш чохь. ТӀеман хьокъехь хьал хӀун ду те, хӀун дац те, кест-кеста хьахош хилча, цу тӀехь, цара тӀехь дӀалечкъина, къелонца хӀуманна гучудевр дара вай. Нохчо хӀума хьахош дац, цхьанна меттахь таппана дӀадайна. Вайца бала бац церан. Вай ша верг велла дӀаваьлча, тахана вай ша верг велча, бала боцуш хьал тӀе ма даьллара, миллионаш ахчанаш ма ду дӀасаккхуш, даккха зенаш ма ду халлуш. ХӀара дуьненна доха а йиш йолуш хьал тӀе ма даьккхина цара хӀара. Атомный, ядерный хьажал ца хууш царна и дагадахьа. Чохь дӀаделла хьо. Мусанг. И ца хууш. Вистхила мегар дарий, аьлча, тоже цхьа сайна хеташ дерг эр дара ас, пурба лахь. Ала, пурба ду-кх шуна, любое время, суна юкъехь. Ас пурба. Хьажа, Мусанг. Со, я, знаешь, за что ратую, Оли? Суна лично и культурный центраш, нохчий фольклор, нохчий Ӏадаташ дӀакхайкхадо, цу пачхьалкхашкахь хьаелча, суна чӀогӀа дика пайдехь хир дара аьлла хета, чтоб ознакомиться с нашей культурой, вай Ӏадаташца, кхечуьнца, халхабовла ансамбльш хилийта, байт олуш поэташ хилийта, зурма, эшар локхуш нах хилийта. Цхьа а эхь долуш хӀума дац и. ХӀара ша долу дуьне ду-кх, суна мел бовзуш бу, хӀокху Украинехь хьан вовшахкхеташ диаспора шуй, круглый стол еш, совместный выступленеш еш, йоккха филармонешкахь, концертный залашкахь, каждый национальный этот, ну, общинные эти собираются, шай-шай хьагвечу дуй, шай истори Ӏамаеш, берашна а, кхечарна, соьга хаьттича пайдехь дуй, вайнаг дӀа а кхетадеш, вайх бабайка йина, вот за последние 100 лет вайх нохчех бабайка йина хӀокху дуьненан, иштта къахьдеш, и тахана изза хӀума дуй, шуна гуш ду ас ца аьлча, кхуза Украинехь гӀазкхаша укро вийча, нохчаша дина и олу. Ну, нохчий чечены ца олу цара, уже кхечу буьйсу кхузахь шорта вежарий къахьега чечены ца бахийта. Разделяют. Кадыровцы — это военнослужащие российской армии или там МВД структур. А нохчий, нохчий бу. Уже кхузахь кхеташ бу, цу тӀехь шорта болх беш бу, ба а бина. Ас дерг боху шуна, любойчуьнга шайна вовзуш цхьаъ Украинехь хир ма дац, цхьаъ ца вовзуш, цуьнга хаьттича цо хӀинца ас аьлла долу дешнаш, цу тӀера хир вогӀу, он подтвердит это. Кхузахь шорта болх беш бу нах вай къам доцург вайна тӀе ца кхоллийта. Иштта ахь нийса бан, информационный момент юй, хьо площадки чу хьан чу волуш, аса-м сай по возможности Украинехь долу хӀума озвучивать деш дуьйцу, сайна кхузахь хезаш дерг дуй, телевизор хуьлура, и украинский платформаш хуьлура, интернет. Ас даиман цхьа интересный хӀума дерг дуй, я всегда это озвучиваю, рассказываю. Иштта Германия, Австрия, Америка, Австрия, массанхьа вай нохчий берш буй, церан мотт хууш болу. Конечно, дика хир дара цигара настроение, всё, что касается нас, вай нохчий къоман, чтобы рассказывали нам, вовшах дийца иштта, анализировать дан, анализ ян, иштта и хӀума дика хир дара. Йо, а элира, и догӀанаш цхьа подделкаш йина шорта бу. Со кхетар хьуна, муьлш буьйцу а кхета со. Делахь бу хьуна бакъдерг дийцалахь, хӀокху Украинера арабовлуш бац уьш. Дийнахь бу со кху чу, хӀокхеран каналаш чу, хьуьлла цхьа коьртах кибарчиг кхетта цхьа Ламаев бохуш, вовзуш хир ву суна, суна чул хьалха а дика а. Муса ю-кх цуьнан цӀе. И накъост. ХӀокхеран центральный телевидение цхьа 30 канал ю хӀокхеран. Цу чуьра араволуш вац, иза а вац, Ахьмад вац, Закаев. Йо, важа мила вари? Джамбулат вари, мила вари? Иза хӀинца цхьа пхи саг ву-кх уьш, постоянно на всех каналах. Кхуза вада веш, цига вада веш, прямое включение личного врага Рамзана Кадырова олий. Троцкий ваха во, и 14 волос с бородой. Сомсо вон ас вуьйцуш верг. Йо, важа мила вара, юрист, адвокат, в Москве я работал бохуш. Аслан ю цуьнан цӀе, хӀун ю, я не знаю, цхьа очкиш доьхна ву-кх. Ца вуьйцу. Ха? Я, ца вуьйцу Аслан. Арцуев ю цуьнан фамилия. Или я, может, путаю? Вуьйцуш валахь му? Ну, цхьа гина очкиш ду, умничать деш, «Слава Украине», «Боже, храни Америку» бохуш, цхьа байракхаш хьалатоьхна тӀехьа, цхьа къамелаш до цо. Я его пару раз в Ютубе видел, его ролики. Дукха еха хуьлу цуьнан уьш, цундела я даже не смотрел, пару раз смотрел. Вон, по-моему, Арцуев Аслан ю моьттуш ву цуьнан цӀе. Москва адвокат, валбина ву ша туда-сюда, короче. Ну, и нах бу-кх уьш, короче, вот эти пять-шесть человек, дийнахь, буса хӀокху каналаш чу, по всем каналам. И я ещё не помню за эти 3 года, чтобы этих людей там не было. Ломаев Муса, хӀинца цхьа хӀара тӀом баьлча юкъаваьккхи цара, ещё там, мила вара иза? Ӏадат бохуш волу цхьа кхо поросёнок яц, суьртхочун бераш. Уьш, короче, вот такая публика, и фальшивый догӀанаш эцна лелаш берш, шайгахь ду догӀа бохуш лелаш берш. Иштта ахь аьлча, Мустанг, сразу уьш дагабаьхки-кх суна. Уьш бу-кх и фальшивый догӀанаш эцна, шегахь догӀанаш ду бохуш, козырять деш лелаш. Дац цаьргахь догӀанаш, дац. Уьш цхьа хан тӀе ма кхаьчнехь, цаьргара жоп доьхур ду нохчийн къомо. Цара шайн дагахь шаьш пайда беш бу боьттуш хила мега, я эцна нах, специально чубахкина нах хила мега, потому что, кстати, за второе я больше склонен считать, что специально хьабахкийтина агенташ бу гӀазкхаша Лубянкера. Подготовить бина, шайн луъург тхох лаьцна дийца мегар ду шуна, иштта шайн болх бе аьлла. Вай нохчий цкъа а барт ца хилийта хӀуманаш леладо цара. Валлахь, сан суна хьуьлли Джамбулато, цхьа вай конституция юй, иза шаръелла, хӀун динарг, мин динарг аьлла, селхана цхьа ойхаза, ну, в пределах, рамках дозволенного, элира ас, Джамбулатан цӀог ду аьлла, шарделла. Конституци ца куьйгаш ма хьийцалахь нахаца аьлла. Иштта вистхила, алам чӀогӀа гӀо дешнаш использовать дан лаьара суна. ТӀаккха оцу чохь сайн ларам болу дела, шуьца кху чохь вай бусалба баха хьажа хӀинца и бунчуьра айха яра. Вайн йижарий бу кхуза чу болуш, цундела цхьа Дала ницкъ белара соьга цхьа Ӏовдал хӀума ца олийча, дуй, боьха дош ца олийча. Наг-нагахь вывести мо цара бакъдерг дийцича. ХӀара хӀун ю, ваха, конституци беспонтовый ю бохуш, вай кхин гийла. Пригожин верности клясться деш вара кхин, есть. ХӀунда аьлча уже сформированный кабинет ю бахара суна шен дагахь, ша хӀинца Чечня куьйгалла. Уже думал, что уже Пригожин победил. Тешам бехкелара цунна. Важа вара Навальныйн дифирамбаш петтеш, Тумсо бохуш верг. Тоже на что-то рассчитывал, на мировую известность. Яшин цаьрца ша доттагӀалла тосур ду моьттуш. ХӀорш оьшуш ма бац, это как концентративы, которые использовали раз и выкинули. Иштта со чекхвели шуна, бехк ма биллалаш, вахвели, наг-нагахь неправильные слова говорил. Цундела къинтӀера довла ду шу. Ахь бохучун тӀера, ас бохучун тӀера кхин цхьа жимма продолжать дан, наггахь Ӏуьйранна меттиг боху суна, кху чохь вистхила Ӏа дийнахь, вистхила хууш болчу нахана юкъа а яхаш ала, иза вистхилар чӀогӀа ца лаьа суна, цундела меттиг бац кхин тӀетухур дара. Мегар ду, хьоьга ладогӀуш, ладогӀуш хьоьга ду вай. И фальшивый долу догӀа а хилла, и Ӏад Ӏаш балахьара, вайн чӀогӀа атта дара иза. Хьовсий цара, ден цара дина долу хӀума. И фальшивый мел ву блогер хьала а, сан рекламаш еш. Массо а метте дӀакхайча-кх и догӀанаш, массо а Ӏуьргахь бу-кх уьш. Ша ю реклама а еш, цара царна, видимо, хьан хетарехь, Закберга кхатуй, оцу, та-да-да, ша жим реклама, ша жим копейка хир яра хьуна. Реклама а хир яра хьуна, заодно и ГБшнику хьуна даийтина долу ахча дуй. Иза как бы ахь тхуна блогерский реклама цун юкъа а кхуссий, ГБшный ахча а сехьа а дер дара хьуна бохуш. Амма ца хӀуъа леладахь. Иштта шайн рекламаш еш, Ӏали, дӀавала. Цара хьала мел блогерш, и ша мел бу блогерш, ахь кего бехкаш, Украинахь тӀом балале хьалха церан хилла видеош, оцу блогерца никогда цхьана меттехь нохчий хьахбиний, нохчичун тӀехӀоттан дос алий, царахь дог лазний цхьаъ вац хьуна. Даже я хӀинца а Ичкери ала, аьлча Ичкерин тӀехуьттуш санна хуьлу иза. Ну, хьо Ичкери цӀа, шозза а, кхузза а аьлча, ахьа дукха баха цаьрга доладелча, и царна и ца дезаш долу хӀума ла чу гӀерташ, и ла цӀа а ца лой, бӀаьргахула долу, лергахула долу, арадолу царна и цабезам бац. Короче, муха эр дара хьоьга. Шаьш харцахь хилла царна, и харцахь нах дукха гулйина цара шайн гондахь. Гуржехь, армянехь, цара, туркахь, массо а меттехь гулйина цара. Хьажал цхьа известный журналист я кхин цунна тӀера дӀа ца буьйлабелла шуна. Паршивый журналист тӀера, вайн дуьхьал хилла болу журналист тӀера дӀабуьйлабелла. Иштта хьала а айина цара тахана. ХӀо вела шуна пока что. Бакъдерг церан тӀе хьуна ца деш, и просмотр, вала, ойла йо хьажа. Вообще цхьа хӀун ю ца хууш, кхударш юьйцуш болу нах бу, вообще церан туррон цхьа и подписчикаш, и теттан хьалабоьлху кху. ХӀинца, например, дукха бу-кх уьш, цӀа хойшан ва бохуш хӀумаш дуьйцуш. Вай подписчикаш ву, церан теттан просмотраш ю, медийный а бу. Кхин дош Ӏамийна дона. ЖамаӀат ю, ваххабизм ю, хӀун яа дина? Яц цхьаъ жамаӀат, яц ваххабизм, яц, дӀаяьлла, это прошлое. Всё, это эхо 90-х. Хьал Россия, бандитизм муха яра? Иштта лихие 90-е, дӀадаьлла хӀума ду и. И хӀума вайна вообще кхин юха дезаш дан а дац. Вайн нахана сан пачхьалкх еза, хаза демократический дуй, хаза шен паргӀат болуш нах. Государство, государство йолуш, молла велахь, молла волуш. Не молла ваха ван хьуьлу буьхьа тӀе а хиъна дуй, гӀаш Ӏо тӀе етта ца хаьа суна, куьг даккха, ког даккха. И куьг ког даккха гӀур ву. Уьш дац вайн, всё, не надо. Вай кхин хила дезаш дац цунах вообще категорически. Оьшуш хӀумаш яц уьш вай къоман, я цхьа а пайда болуш хӀума йина яц, юха а ховш, тӀе, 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 жамаӀат ю, маӀат ю, фаӀат ю. ХӀун жамаӀат шу шу? ВаллахӀи, биллахӀи, яц цхьа а маӀат, фаӀат, жаӀат. Ӏарбой, хӀуй, дуьнен тӀе мел йолу Ӏуьйла. Каких-то годах, веках дуьйна шайн империш дӀакхехьа болу нах шайн луъург лелар. Эццахь ду-кх и дуьйцуш, хӀинца селхана сомара гӀазот дар болуш, эзаршкахь лаьтта боьхкина, уьш нах яц, хӀинца эццахь вахана гӀазот ду. Иза ду шуна и, вот это и написано, иза ма дуй. Цара ма лелийна иза кӀур. ХӀинца уьш святой бу. ХӀун яа динарш ю, мин яа динарш ю, яц. Орден суна и ваххабёнкаш. 4 часа плотно, дуй, плотно политически агӀор и 24 часа плотно динца болх беш. Динца болх беш верг анти ву. ХӀо политика юьйцуш болу нах 24 сахьт юкъахь плотно дуй, гӀаьскхи болчаьрга чу, Украина, любой меттахь чу а боьлхуш, чу а тухуш, хьа а бахкош, плотно болх бан безаш бу 24 сахьт юкъахь, политически агӀор. Нах, чтобы притянуть, эй, шу хила Дала неӀалт ву, е. Шу хӀинца мичча йоьлху шу, е ванах аьлла. Хьан дуьйро метта хьан елла шайн ши бӀаьрг аьлла. Шуьца яхьъян юха дӀа къакъаьлла оцу юкъе юьркан, оцу мясорубки юкъе дагӀа дохку шу вай. Шалгут вахь пӀирхе гӀайтан суна империя эр бойла. Кавказ буйна юл бохуш. ХӀинца Ӏохойшин тӀавтӀаз ю, тӀавтӀаз ю, мичахь ю хьан тӀавтӀаз? Цхьа тӀавтӀаз яц, нохчичу ве кӀелхьара яккха лахьара ве? ТӀавтӀаз ю, хӀинца объединить, йо. Йо, объединить. Кавказ хьан еара хьан чу тӀом болуш, вахьа лаца. Кхин цхьа а хӀума ца дирх церан. ХӀинца а дийр ма дац. Меллаша Ӏадуьйла дӀа а кхайкхина, тхуна лаьа шу сан отдельно довла суьйлуш, меллаша дӀа а кхайкхина, дина гина ю. И дӀа а кхайкхинаш, хьан дуьхьал бевлла, хьан дуьхьал лаьа, цига чуьра тухуш, тухуш хьан бахкий. Леган, ас тӀетоха мега хьо нагахь юкъа а яхь. Муртан вистхила. Вай нохчий хьала заманахь дуьйна цхьа хьадогӀуш ду. Цхьаъ бен вацахь, ша аьлла долу дош лардеш, ша шех бакъ булуш, ша наха лулахошца, кулахошца, оццул масалш оьцу дозалш деш, Ӏийна ду вай вовшийн дозалш деш. Шех бакъ булуш. Тахана хӀокхара хӀара цхьа йистехь герга дахарчу хенахь. Шу хӀумма яц, шу динахь а яц, я ши политикаш а, ши Ӏовдал нах ду, аьлла, вайх бӀабулар, вайх вай дозалла дар дӀадаьккхина-кх цу наха. Вайх вай дозалла дар дӀадаьккхина-кх цу наха. Вообще хӀумма яц бохучун тӀедаьккхина-кх. Оцу наха цхьаьнга ваха а вахана, иштта а дина. Вайн тоьаш ма ду. Вайн бина тӀомаш тоьаш ма бу, вайн юха-юха, юха-юха. Цара вай дайар, каждый даима хӀорраза вай цхьа хӀума хила герга даханчу хенахь, вай цхьа дух поднять еш яц, цхьа хӀума а до, я вай кӀел кхуьуш, вай кӀел кхуьуш, хӀинца и даг ца даа. Цхьана ойла еш, Ӏийна са Делахь, вай даим вай дух поднять еш. Вай кӀел кхиссар, и хӀума талла а таллана, наоборот, хӀинца мис бӀостанехьа а. КхидӀа инкар хӀиттош, кхечане дозаллаш хьала а айъуш. Иштта кӀел кхисса а ца Ӏа, цхьа хӀума ца Ӏа, даим вай хӀума дуккха галдоккхуш дерг. Вай бӀабулар, вай вайша вовшийн дозалла дар дӀадаьккхина-кх цара. Нохчичо аьлла дош дохадар цуьнан тӀедаьккхина, оцу журналист хьала и нах охьакхуьйцу. Я, ваьш увар, я, хӀун яхьа дина? Мне очень хороший, хӀун яхьа дина, шу царна интервьюш эцар, аш чӀогӀа дозалла до, шу чӀогӀа нах ду боху, шу иштта аьлла деш. Вай дин тӀе дилчи, пайхамар заманахь хила бу асхьаб санна ду вай. Дуьненан юкъа низаман тӀе дилчи, Жовхарс ма алла, хӀора генерал ву, хӀора нохчи генерал ву ала мегар долуш. Дукха дика ма ду вайн тӀедиллина долу хӀума. Вай ма була, дӀадаьккхина цара. Цхьаьний тӀе а тевзина, цхьаьний кӀела а дахана, Ӏа дезачун тӀе тевзаш ду-кх цара, тӀедиллина-кх цара, адамийн чуьйраш, понятие ю-кх церан, чужи, суна дага мел догӀу. Ахьа со жима волчу хенахь кхечу агӀор дара. Муса, и цхьа хӀума хезий хьуна, свежа ду-кх, и селхана юкъадаьккхина. Вай цӀахь, конкретно магийна ма дац, и зуда дер, и хӀумаш леладан, цаьрца чӀогӀа тӀом бара-кх, цо Кадыровс арабаьккхина. Кхин иштта хӀумаш мегар дац, зуда дер, туда-сюда. Свежо предание, хӀинца деношкахь цхьа леташ верг вац, мила вара, Чамаев бохуш ву-кх. Чимаев вара-кх, цӀе дага ца йогӀу суна цуьнан. ХӀа, Хьамзат Чимаев ву-кх, вуй, ММА, UFC. Цуьнан доттагӀаш, шен накъосташна царна хьайогӀуш цхьа зудабер, катура хьа а оьций, видео ю цигахь, машен чу а кхуссий, дӀайадайина, и волуш цхьана, я доттагӀа волуш цига йоссайина. Ю, Ӏедало боху цуьнан дайца, ненца, цаьрца, къамел дина иштта, и йоӀ цуьнан цӀе ерзий-кх цара, шолгӀа зуда ю-кх цуьнан хӀинца. И дуьйцуш бара, YouTube чохь, цхьацца яздеш, гойтуш. Иза къобалди, а йоӀ, оказывается, кхечу кӀантана хан йиллина, иштта цхьа хӀума хилла цигахь. Вал, что, цо элира-кх, что можно, хӀун яра цуьнан цӀе, что можно Юпитеру запрещено быку. Хьажа, бакъдерг дийца волавелла, котамаш цхьаьна меттахъевлла хьуна цигахь, бехк ма. Котамаш ю сан кхузахь. Цхьа боргӀал ю кхузахь. Дукха ГБшник меца я, ГБшник. Аха, муьлхха бац, дельфинс, экхарой цхьаьна использовать я буьйлабелла, бехк ма билла. Дела, сан чӀогӀа, короче, со кхуза араваьлча, ас шайна цхьаъ лур ю моьттуш дац, го бой. ХӀара боргӀал лата а гӀерта хьуна, мийра тоьхна кхоьссина дӀайолийта ера ас царна дийна. Юха хьан чу едира-кх. ХӀара-м петух яц, хӀара-м козёл ю аьлла. Козёл ю кхуьнан цӀе. Зак деш къамел ца хезна, вайн юккъехь болу и ФСБшник тахана тап аьлла, Ӏаш бу уьш, дуьйцу бовла а ца баьхьна. Иза тап аьлла, Ӏа цӀийцарний, вайн чӀогӀа дика ду-кх и бан. Хьокхунна хӀа ма айта юккъехь верг воцург, ша верг мила, просто гондахь болчун хаа ца лаьа дера. Боху-кх цо иза. Цара мила ву хӀума а нис бӀостанехьа ойла йой, и как раз царна догӀуш хуьлу-кх. Кхуза кхидерг Да, хьекъал оьцу хӀума а дац цара, хьан мела аьлла долу хӀума. И вукъа хилча, муха хир дара аьлла, сразу хьаделла-кх хьуна цунна таллам, тӀе дӀадиллина. Зударий ийзар, зударий идабар юкъадаьккхина. Чу яхийта, Иван, я чу яхийта? Ца кхийтара хьуна, лига. Барас ми, яй чу яхийта барас, и мохь векху шайга цига. Реза яц, гойла боргӀал реза яц, хьан дешнаш хезий цунна, яй чу яхийта аьлча. Я против бахара цо хӀинца. Жижигал дай, тӀаппале хьайн жижигал да. Бикки бульон молуш. ИбрахӀим, хьо вистхила, хьо хьалха чохь хазаш вала, хьо вистхила, хьайна хетарг ала, а то хӀара Ӏуьйре дӀаяьллачул тӀаьхьа. Со кху вистхила, суна меттиг бер бац. Кхуъ шанаш наггахь тӀетада иштта юкъам эккхар со. Ала, ИбрахӀим. Делла, Руслан, ца жим, хьо петухом лаьлли со кху чуьра. Мегар дарий ас, Дела, хӀинца. ХӀокху группи чуьра вуй, диа группи чуьра вуй, эцу чуьра вуй бохуш долу тема полный дӀаяла езаш ю. ДӀаяхка еза и юха дика. Вообще хила езаш яц суна, и къамел деш саг хьагой, суна разница яц. Ма делаш, Ӏад элаш, хӀара единственный ши группа бен яц, гӀовша. Кхетта, дӀа хила дезаш ма нохуна. Хьо эхь чуьра вуй, окху, и къамел суна деш кхин ма хазийталаш, цхьана дас. Вай декъа а даьлла, хьол маьӀ-маьӀне хьаховш дезаш дац, вайна цхьаъ хила, Дала мукъалахь, дӀахӀитта дезаш ду, гӀарчӀел дуьхьал. ХӀокху чуьра вуй, дехьа чу нету, суна дац кхин къамел лично, эцу чуьра вуй, кху чу шен лаахь цу чу а оза, шен луъучу а оза, бакъо йолуш ву саг. Цхьа а цхьанна упрёкаш яц. Свободен. Шен луъучу чу а вен, шен луъург вистхила. Вац цхьа тӀуьрли-муьрли шийца. Ву пайде долу хӀума дийцам. ХӀокху чуй, дехьа чуй нету. Есть чеченцы. Общий наш дом. Чечня и объединить дина вай цхьаъ хила дезаш ду. Группаш чу а хойшан, тӀуьрли-тӀуьрли а дуьйцуш, кхидӀа мечтать деш вай дегӀар дала. Я не знаю, ну, суна вай объединение хилийта. Дела Дала, кху чуьра вуй, хьуьлера вари, дехьа вари нету. Хватит этого. Хьуьлла цӀахь бу вай, маьӀ-маьӀне бу вай, вай цхьаъ ца хуьлахь, тӀаккха кхана лам, чёрт возьми. Что дальше? Куда смотреть-то? Нету и къамел вообще да а ма дайта, хӀокху чуьра куьйгалхоша шайн дика хуур ду шуна, и къамел дешверг сразу сацо везаш ву, сабар дела ахь дукха вага. Дехьа чуьра, сехьа чуьра нету, хӀара шадерг общий ду аьлла. Хьо дукха вахарг. Эцу чуьра веаний, кху чуьра веаний, эцу чу админ вуй. Админ шен луъучара хӀоттор ву, шен ца луъучара ца хӀоттаво. Уьш цхьа а хӀума привилегиш яц, цхьа а хӀума дац, и хӀара ду аьлла. Вай цхьаъ хила деза Дала мукъалахь. Цхьа а хӀума. Политический саг цхьа дуьйцуш волуш, уьш ИбрахӀим, дӀа юккъе лелаш. ХӀун ю цо, глупый хӀумаш юьйцу нах, вала а дугӀуш, Ӏа тӀайша. Селхана цхьа баьӀ замечание йи шуна. ХӀун ю цо, цхьа а вообще ша хӀун ю цо ца хууш, цхьа дуьйцуш. Цхьа нах сахьтий. Цуьнга ладуьйгӀуш бен Дела, юха вукхо яла жойш, юха верза. Шу цхьаъ вавен, цхьаъ дуьйцуш вуй, Ӏа тӀе ла а дугӀуш, нах санна, таккхал. И ваьллачул тӀаьхьа хаттарш дер ду аша. ХӀокху шина-кхаа шарахь ца Ӏамма шу кху чу вистий муха дан деза? Шу саг везачу. Вай цхьаьна долчу хенахь шайн луъург дийца чу а гӀерта, дӀа а гӀерта шайн луъург де. Суна цхьа хӀума ма, хӀокху чуьра цхьа стаг оьгӀазвахана дӀавахча, и нах чӀогӀа хазахетий хаьа суна цунах, цхьаъ дӀавахча чӀогӀа хазахета суна цара. Эзар муьжги вуй, и вуьйцулла окху чуьра цхьаъ дӀавохуьйтур вара цара. Вай оцу шина группана вовшийн ала хӀума а дац. Просто хӀокху чохь правильно дӀа ца аьлла долу хӀума вукху группа чу а вохуьйту, шен добавить дас шена хетарг кхидӀа хьа олу. Тан, оьхаза бахана вай дӀасакъаьсташ балахь ма дуккха хир яра вай дӀасабойла. Шен-шен чу дӀаяьккхина дӀа аьлла меллаша. ИбрахӀим дӀагӀур вара, хьо а дӀагӀур вара, кхин верг дӀагӀур, ткъа шу а дӀадахча, со а дӀагӀур вара. Соьга а аьлла, баьӀ ден диттан, нан диттан, ва дуьнен мел дерш йийцан. Ши дош яьлча оьхаза ван кхуза дӀавоьдуш валахь, не надо вообще тут находиться. ХӀара ши-кхо дош яьлча оьхаза воьду меттиг, цхьа куъа боха, хьай куъа дуьйцахь дуй, къакъа упорно болх бан безаш меттиг, стабильно. 24 сахьтехь политик, 24 сахьтехь дин. Политик йийца хуучара шайн политик юьйш, дин дийца хууш волу антис на дуй динаца болх беш. Конкретно специалист ву иза. И ду вай главная задача. Ткъа хьуьлла куьйгалхоша шаьш хьалхабойтучара шайн ца хаьа суна руководствос лело ду шен лело дезаш дерг. Дуьйцуш лаьттахь юккъе хаттарш ма де, цкъа уьш бовлалц, цул тӀаьхьа шайн къамел дийр ду аша. Юккъе чу хӀун ю ца хууш, бредаш ца юьйцуш. Буннаший, божалший. Единственное, цхьа меттиг лур дара, юкъ меттиг ю, юкъ меттиг. Цхьа кхин хӀума хаза а хазна, шен цхьа кхин хӀума а хазна, вогӀуш валахь, иза юкъ яккхар, суна и новкъа вац бакъдерг, кхин хӀума дахь вогӀуш валахь. И добавить дер дара аса бохучун. Мел дуьйцу хӀара, оха нахе хьаьжча, вайга олург хӀума ма дац, кху хьалха болчарна олург. Нах, уьш тоххара дӀабахана беш бара куьг тоьхна, пошли к чёртовой матери. Царна олуш долу хӀума, инзаре тахана хӀума ду-кх наха, вов дӀаяьлла, царна боьха мел дерш дуьйцуш нахана, цара хьан чу а лелхаш. Вуьшта а царна мел дуьйцуш долу хӀумаш эфир йоьдуш лаьттачохь, ден-нан детташ. ХӀара доьдучохь вай, цара ца дуьйцуш хӀума ма дац. Ткъа хӀума цаьрга а хьожуш, Делахь хьажахьа, хӀара оккха тахана связи чу ди долу нах бу, хӀара хӀума хала а аьттала лалохуш, дӀабохуш. Кхуза хьо а, со а, и кхин верг дӀаваха бетта боцуш, цхьа а ма ца Ӏийна, юьххьара хӀума аьлла дӀаяьккхина, ийгӀа а ийгӀина. ХӀара уьйгӀа меттиг яц, хӀара хӀуъа бахахь сплотиться до меттиг ю плотно. Диа группе чу, сиа группе чу хватит, и файл дӀа а яьккхина, Дала мукъалахь сица. Цхьа план ю кхузахь. Аса и ша мел йолу группа метте чу, хьан чу ялур ю, ЧДП чу, о метте чу. ХӀара жамаӀат чу я хӀун ю ца хууш, хӀо дуьнен мел йолу хӀуманаш хьал а йина дуьхьал. МаьӀна екъа ян. Со хьо юй, со важа юй, со хӀара юй. Цхьа а яц вай данный момент гӀаьсти керахь вай мел ду. Вай хӀумма дуй дац, хаа, приказ дӀаделча, дӀа чу кхуьссу вай довддой. Давай, иди умирай. Хьо кхин цхьа а хӀуманна пригоден вац, иди умирай только. Вали, цхьаьна ле, хӀумма дац, кхин хьуна кхане ца оьшу, хьуна тӀаьхье ца оьшу, хьан керта ков ца оьшу. Хьуна бакъ хьан вахча дика чу ду, сотка ю къахханца, я дон, Ӏалдин трёх-четырёх этажный цӀенош, пхи-ялх зуда. Хьан елла и шайн ши бӀаьрг ёлки зелёный? Амма белла нах, оха хӀара пхи-ялх стаг хьалха яьлла, йош ловуш. Олаг кхуза доккха хӀума ма ду нахе кху чу олаг. ХӀоккхал дуьхьал хӀара хӀума тӀе а лаьцна дӀаваха атта ма дац. Ши дош аьлча кхуза дӀабоьлхуш белахь, уьш дӀабахана дуккха хир яра, кхуза хӀара хӀума вообще хир а дацара. Ткъа нахе хьажа, ийгӀана зуда санна дӀа а ца вуьйцуш. Мела ваша, ахьа хӀинца дуьйцуш дерг дуй, цхьадолу хӀуманаш чӀогӀа нийса а ду, но всё равно цхьа дехар дара сан тахана хилла йолу инцидентера отталкиваться деш хӀума ду ахь. Цхьа жиммал олуш, и он туда-сюда. Жимма детально, дӀа детально, Дала мукъалахь, и дӀавахана Хизар хьан чу вогӀур ву. Вайн вовшийн къинтӀера а довла. Мел чӀогӀа вац. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Иштта хила дезаш ду вай. Цундела, шадерг нийса а бан, хьуна дуьхьал возразить дан хӀума дац. ХӀокху чохь иштта хуьлу наг-нагахь, цакхетамаш хуьлу. Цундела, уллехь ладугӀуш Ӏаш волу ваша шен хьекъале хьаьжжа, пайдехь долу хӀума аьлла, цхьа барт беш ши, вовшийн вас ца хуьлийта ши, иштта хӀума дан деза. Вай вовшийн ца хьаьжча, вайга хьожуш цхьа а хир вац шуна. Цундела собар дуй, собар хила деза. Хьайна хазахетар доцуш долу хӀума хьайн лергаш хезча, Ӏе олуш хенахь иштта ойла ян еза, муха ала деза. Цундела, ахь шекар дуур дара я туьха дуур дара ахь аьлча, на выбор стол тӀе хьалха ши бошап дӀадиллича, туьхан тӀе куьйга хьур ма дацара. Лучше сладость, чем горечь. Со чекхвели шуна, дистхила шу. Дала барт цхьаъ бойла вай. Реза хуьлу, нийса баха харц вац хьо. Вай. Валлахь, со нахаца гома ма вац, цхьа гаран. Хьуна бакъдерг деза, цхьацца планаш йолуш, цхьацца действуешь ю Дала мукъалахь. Дехьа-сехьа болу нах а цхьа жима хьан тӀе а гулбо, хӀуманна тӀе дӀа аьлла, хьа аьлла, дийцан, хаза дийцан, хӀуъа аьлла, ма хуьлу. ХӀара дӀасаволчохь дац вай де мел долу, шен ден доккха дӀадохуьйтуш ма ду. Де мел долу. ХӀаллакбеш пайда боцуш, боху шайн хиг хьал тӀедеш. Хьал цӀернаш, хьал ши дош ала а ца беш, бехк бац церан. Но хӀокху чаташ чу а кхевшина, хьуьй со хьо вуй, хьуьй дӀасаби, и хӀума собрать дер долуш, дуьйцу жим сатоьхчанаш. Хьуьйсу дечу я къамелаш хьуьйсуш дуй. БагӀаш яц, хьо со вуй, со эццар вуй, со дикка кӀант вуй, ва со ма вац дикка кӀант. Я нахал хӀума хьекъал долуш, ши хӀума тӀехдаьлла а вац. Нах санна ду хьуна, сайн бала болуш кӀант ву, тахана суна примерно, сайн махкахь паргӀат ваха а лаьа, сайн лулахо Ӏайта а лаьа, хьуьлла бежа вахана велахь, цунна маьӀаш етта лууш цхьаъ вуй, хьуьлла баьхьа Ӏачунна а кхета езаш ю и маьӀаш иштта. Иштта дерг вай ца хӀоттадой, вай мегар долуш дац, цхьана куьйга пирен гелла а вукху буьгу шед йолуш. И закон дӀа а хӀоттийна, акхар олу цхьа дан деза, ну, тахана объединение ца еза, объединиться ца дича гӀуллакх хир дац. Хьо ваха а ван, хьо хьала мел чӀогӀа дӀагӀертара хьуна тӀехь нах ца хьожу. Хьо цхьаъ ван ларур ма вац, ша долу гӀуллакхаш дан. Цигахь дукха гӀуллакхаш ду. Вай муха олу цунах, постоянно вай дуьйцуш агӀор гӀуллакх деш ду. Цхьаберш кехаташ гӀуллакх лелош бу, вуьш кхидерш лелош бу, шен-шен этап хир ма ю хӀуманна. Кхузахь санна чӀогӀа лаьа суна, например, кхуьнан куьйгалхой цхьа агӀо церан нисса а елла, делахь кхана ма эцна. Нахана юкъа ду паргӀат хьайн хила. Хьо дуьнен тӀе мел йолу хӀун ю а ца хууш, коча хӀуманаш тесалуш, нахана дӀа а кхуьйсуш, бехк ю нахана етташ, егга беш, хьо тӀаме чу а кхуьйсуш. Кхеран камбре ший, кхеран тӀаьхьийтина кхоккхий зударий, нахана хьех мера бета хьо ма дода, бераш долуш дуьйна схьа ма дац, хӀара хӀума дӀадолуш коча. Бераш долуш дуьйна схьа. Леш ма ду вай къа а луш, и хӀумаш дӀа ца доьлуш церан. Объединение ца хуьлахь, дер дац, объединение мичахь ю? Хьалхабойла нахана тӀаьхье дӀабахар ду. И нах хьакъ гина, о, хӀокху наха бохург нийса ду, хӀокху наха бохург иштта дӀадаха дезаш ду тхо аьлла. Оцу хӀума аьлча халахеташ далахь, со-м последний очередь бен ваханар вацара кхузахь. Нахе олуш дерг соьга ала ца ала аьлча-м, дӀавала кхуза. Оккхал хӀара дӀакхоьхьуш бохкуш болу нахана мел олург туьйш ду. Къаьхьа де ду-кх, хӀокхара ловш долу хӀума. Тхо, напомнить де дара ас, и цхьа дубайский шоколад йийцина дагадогӀу шуна, финансирование ю бохуш, представить дой ас. Мел дара, мел элира цо, 100 миллиард элира цо, я 100 миллион, 100 миллион элира цо, легенд. Оццул ахча даьхкина боху ас шоколад тӀехь, муха хета шуна кӀентий? Иштта вай Ӏоман юкъахь иштта цхьа хӀума придумать дина, и хӀума дӀадоьдуш делахьара, вайна а хӀара барт унахь пайда, представить дой ас. Ма дукха ахча ду-кх и, дамма. Иштта цхьацца хӀума придумать дича, тӀаккха кхечу къомах йолу пачхьалкхашна, вай царна интерес хир ю, хӀа, хӀара нохчий баха а бу. ХӀокхарна цхьацца хӀума дага а догӀу аьлла, вай хьакхета буьйлур бу. Ну, вай я хьанна дӀакхета эшаш дац вай, хӀунда кавказский, мавказский. Вай и кавказский баха вай дуьйна долчу 400 шарахь вай дина долу хӀума эрна хуьлу вай. Вай ваьш лахара а хетийта вай. Шуьйли тӀехӀоттачу хӀунда дин дуй, хӀара дуй. Шен хеттарг жим-жим олуш ду, алам кхечу агӀор алахь, ворсо. ХӀокху дуьненна дӀагайта дезаш ду-кх вай массо а агӀор. 10 шо даьлча, 15 шо даьлча, 20 шо даьлча, вай дуьйцуш долу хӀума юха а ца довш, цхьа хӀума дуьйцуш хила дезаш а ду. Цхьа хӀума дуй, хӀунда аьлча, цхьаъ вуьйцу, важа вуьйцу. Шайн хетарг ала юьйш, со меттиг баьлча вистхуьлуш вара. ХӀа, бехк ма билахь, аса цхьа ваьлла ма хьо, связь сийча ю. Юха ваьллера со. Ахь бохуш дерг ду, Контас ма-аллара, хьалхаваьлла цхьаъ везаш ву вай. Хьалхаваьлла цхьаъ ца хилча, цхьана куьйга тӀе лаьцна ца лелийча вай. Лела хууш дац боху. Вай де. Вай хӀинца а мичахь ду? Вай хӀинца а кегий ду. Вай цхьана куьйга тӀе лаьцна лело дезаш ду хьан хетарехь. Цхьаъ хьалха ца ваьлча, мегаш дац вай. Ца волуш тӀаккха дуьнене хӀун дийца вала, цхьаъ ца веза, хьалха а ваьттина, хаза доьгӀна, вай гӀуллакх леладар. Вай поддержка йо цунна, вай вайшинна. Иштта дац и нехан, хьо лела ца хаьа боху ма дац, хаьа дера, хьуна лела а чу а аравала, грамотный стаг хир ву хьо. Ну, всё-таки Вай цхьамма иштта ю. Хьалха ваьлла юьсур, вай дагара хӀинца а дуьйцу хи ду. Это хьалха ваьккхина цхьаъ и, цхьаъ хьалха а ваьлла, чу вай лела ца дича, мегар дац боху деш. Башха хӀумаш ма ду уьш. Адам, тӀаккха хӀокху и хӀума таллар дара вай, хьалха ваьлла цхьаъ веза элира цо. ТӀаккха муха харц веза вай кхуза? Хьан ву? Ца юха вуьш. Аса ца хеташ ю те, я массеран ю те, я муха ду те? Хезаш вац Мустафа. Связь дӀаюьйцуш дӀа ву. Хезаш, ца хезаш. Хьала вогӀуш вара саг вац, вай кхузахь харжат, масала, хӀокху Европехь болчу наха вовшахкхетта харжат. Конституци а, по закону массо а догӀур дарий иза? Кху чохь дуьненна цхьа дуьйцу хьалха болу нах хила ма безий, цхьаъ валахь, 10 валахь, 15 валахь. Цу нахана тӀехь вай поддержка езий? Цхьа а хӀума ца дуьйцу, вай дӀа а дахана, цӀахь а тхан пачхьалкхе демократи йолуш хуьлуш юй? Вай Дела. Хьалха воккхуш ву, хьалха волуш вац. хьалха воккхача. Какая разница? Хьо валахь, тахана хьо грамотный ву. Хьуна дийца а ху. Хьо грамотный ву. Цхьа дехарш дина, цхьа хьалха ваккха хьовсу иштта. Хьо конкретно дийца а хууш. Ху дуьненца хаза связь йолуш, хила беш нахаца. Вайна цхьа паргӀато ялур йолуш. Хьо хьалха валахь, хьуна улле шорта нах хир бу, хьо цхьаъ ма ваций хьалха ваьлла, дӀавоьдуш верг. Йой бохуш, мохь а бетташ, хьо поддержать вийр ма ву наха. ТӀаккха и дин халкъ ду. Со а дуьйцу, дика ца кхета, хьо цхьа бохучо, хьан аьлла ца дика дац. Вай ду сан вовшах кхета дезаш дерш, вай ду хила дезаш дерш. Аз ду хьан цхьа тамашийна, цунна дика ца кхета со, если что. Масала, хьо хьалха вала, со хьалха вала. Цхьаммо со хьалха волу бохуш, хьалха ваккха везаш ву и, я цхьаммо къомо иштта дон. Давай, хьо, вай харжа везаш ву, вай харжа везаш ву. Вай верна, вайна ган дезаш ду-кх, вай де дезаш дерг. Эла, хьенех, мила ву? Хьенех, хьо вуй ву, а вел. ХӀара гӀуллакх дӀахьехалур дуй? Ду, хьо хьалха ваьккхина вон. Оха, хьо куьйгалхо вац, хьо массарна тӀехь хаза шен хьалха ваьлла, нахаца шен барт болуш. Шен хьалха ваьлча вай шен нахаца дага а ву. Нехан ма дара, дан деза. Вайна хӀумма а хууш дац, вай цхьа а хӀумма а дац, вай хӀара ду бохуш, баьхна. Нах болчу наха деш долу хӀумаш ма дийцара. Вай дац, да а дац, вай цхьа нах хир дӀахӀитта, вай мичахь ду? Вай мича ду, ца вай вовшах хетий? Хила мегаш дац вай. Хотя бы. Мегаш дац ду вай, тӀаккха метта чохь а, вахвайшан, шин-кхаа даш царна барт ца хуьлуш Ӏаш ду. Даже вай милаш ду, хӀара вай барт хила, вай новкъарло еш дерг хӀун ду? Стаг хьалха ваккха, я тӀаьхьа хӀотто, я юххе хӀитта. Определённо, бац политически, политически, вот, аха, политически ден подтянуться дан деза, жим-жим ара дан деза, кхечо дан деза. Тахана хьо метта чохь вай политика йийцар, хьо чохь ницкъ ах нах ден политика хуй хууш ма бац. Вай цхьа зур-зур вай генерал ден, и цунна хаьа. Те хууш схьа а вац. Политика дика кхеташ со ца хилла, сайн тоъчул кхетар, но со дальше иштта кхета а кхеташ волу, кхуза нах буй дуьйцуш болу. Цаьрга ла а дугӀуш, цара хӀун первый къийсалора со эр. Потом уже дуй царна, уже цаьрга ла а дугӀуш, хьан дуккха хӀума, политически. Вообще ца дуьйцуш хилла ша. Иштта нахе ладоьгӀча Ӏемар ду дуй, къийса а ца луш наха царна. Кхетий, къийса а ца луш. Суна хуучул тысячу раз дукха хӀума хууш нах бу кху чохь. Хьалха первоначально осваивать ца далора, хӀинца до, кхетий, освоить до. Наха кху чу хьаша а чу веана ладугӀуча юкъа а ца лелхаш. Наха хӀун дуьйцу хьо, чу веанчу, Леган, мила ву элар, тхо дика хууш верг, ца кхийта, юкъара хеташ вара хьуна Адам. Зурзукети ву элира со. А, Зурзукети, а? А, Зурзукети, и хууш хилла, и дозан а вар бен пайдина ма вац, тунам цхьа политик, даима шен хӀума юкъа вац. Шен хӀуманна тӀера юха ца волуш, юкъа саг ца оьхкуш, а бохуш, къамел деш стаг тунам цхьа политик хир ма вац, и хьалха а ваьккхина цхьана, дӀавоьду, йоккха юьхьӀаьржа хӀуттур, юьхьӀаьржо хир ма ю тунам. Цо вообще объяснить ма ца до цхьа а хӀума. Массарна магаг, мага? Массарна магаг, хьуна мага? Лер ца мега суна, массарна мегаг, мага, ва боху. Тана хьовха хьуна. Иза дозанца дика ву и накъост, кхуьнан хӀума дӀа а дирзина, вай паччахьаш дӀа а хӀоьттина. И паччахь цхьа 10 шарахь чӀаьхьа яра, тӀаккха оцу меттигахь хир ву иза вогӀучу хенахь дозанца. Политик юкъа вогӀур вац цу по-любому. Бустан, Зурзукети возвращатель земель ву боху. Латта юкъадерзо, латтан истори, и муха хилла истори, латтан агӀор хӀума хууш ву и накъост, политик юкъа вогӀур вац. Мустангахь иштта баха ца хилла дуьйна дац. Политический, муха яц цуьнан, факультет яьккхина. Шен дешна стаг ма ву. Дешна стаг муй хаьа суна. Ну, ша къамел деш хенахь, хаттар ца дойту, цунна амал ю ас хьоьга юьйцург. Я шен хӀуманна тӀера юха а ца волуьйту. Цхьа хӀума дийца волавелла, сахьташкахь дахдо цо. Ас цхьана вон трибуналехь охьахаахь, цунга цхьа хӀума хаттахь, и дина сутка дӀаер ма ю цо, жоп делла ца долуш, хӀара иштта хӀора юьйцу, важа иштта хӀора юьйцу, дӀа хьуна сарманаш, аланаш, маланаш бохуш. Иштта хуьлуш ма вац политик. Чётко и ясно, коротко, цхьа дош шу а кхуьуш. Стоп олуш, оцу цхьана дашна юкъа массо хӀума шу а догӀуш хила веза ма ву политик. Гиний шуна цкъа а международный дӀо хьалавелла конференцешкахь дигахь. Цхьа дош хьаолу, нисдина дуьхьал цхьа дош, ши дош юха олу. Цо сахьташкахь объяснение еш хьан яйеш валахь, хьан я хьо Ӏовдал хила веза, я и ладугӀуш волу стаг Ӏовдал хила веза. Эццигахь ду, е объяснение ца хета. Международный политика юкъа догӀуш дац. ХӀунда аьлча коррупция. Коррупция чӀогӀа дика ю боху тхо Россехь. Вон и уже мегаш дац. Дуьненна юкъара низамаш догӀуш дац, коррупция дика ю боху тхо. Со-м кхеташ я цхьа хӀума чекх ца далийтархьама, эцу чом делла цхьа хӀума чекхдоккхур ду-кх, вайна и хилар дуьненна юкъара низаме полностью противоречие ма ду, коррупция признать, по коррупции тӀелоцуш волу стаг. Цо шадерг дохадеш ма ду, цхьа дош бахьана шадерг дохош ду. То есть Россия чуьра араваккха политик вац, Россия вогӀуш ду доцца аьлча. И шен завгаве царна зонтик лаьцна. Россия дӀакъаста агӀо лаха еза кхойкху катоьхна. Ма хуьлу хӀукъа дина, хотя бы хьо цӀела нарочи ца яхла. Чачу дӀасабекъар, оьгӀазбан дерг уьш бина уьш дӀахӀотто деза. Дийнахь, буса кхалхо лелаш болу нах ма бац куьйгаш ма делла. Ткъа вайцан цхьа накъостий хила лууш делахь, вай вайгара накъосталла латто деза плотно. Политически дин дуьйцучо шен дин дуьйцучу агӀор. Цхьа хӀума ца гӀа. Легенд, хьажа, хӀинца ИбрахӀим го, шиъ веана, цхьа сахьт тевхана, таппа, ладугӀуш. ХӀинца хӀокхо хӀун деш ду, хӀа? Дика ладоьгӀна, политик, доьгӀна, доьгӀна, собар дел, аьлла, ИбрахӀим. Нис ши-кхо дош аьлла, и ша мел долу, хӀума шен-шен метте дӀанисвар долуш. ХӀара ву-кх политик, хӀара ИбрахӀим. ХӀара ву-кх хӀара. Аьлча, аша хьакъуллуш бац, дӀа ма боху ас кхаьчна. Шинна, хӀа, боху ас самуьйга, тӀе добавить я. ИбрахӀим са муха дара? Халахетийта а ца деза, шинна а ван, нагахь санна халахетийта деза, и халахетийта а хаьа, гучуваккха веза, гучуваккха а хаьа. ИбрахӀим, коротко, гучуваккха, ши-кхо дош олу, сахьташкахь ла а дугӀу. ХӀара ву-кх, хӀара ву-кх, ву-кх, таппа ла а дугӀу, хьан ву-кх, таппа. И таппа ала Ӏаш хиларо хаьа суна, уже цхьа ала кечвелла вуй. ХӀокха журжук ву, вистхила журжук, хьан дийцал ахь. Хьавал, хьавал, хьавал. Хьалавал хьо хӀун меттигахь. Хьо вуьйцу ас догӀу. Пурба догӀу, вистхила хьавола. Со вара хьуна луьйш. Добавить даьлла ас хьайна аьллачун. Суна сайн гӀалат гучудогӀуш хазахета. Амма алан ца олу, со меттахь гӀалат ду али, ала Ӏарош хотя бы. Еза веза стаг, ма еза веза. ХӀинца ма дӀавижина вацаре. Бе хьан виъна ма вацаре, со вистхуьлуш хенахь даьӀна чу волу. Чохь волуш варе. Со цунна вогӀум аьлларг хуьлуш, иштта тарло а хир ду, цунна вообще ба аса. Алал журжук, таппале, ма аьлла. Мила канал тӀехь тӀаьхьаваьлла еш ву-кх. Хьо чу ваьлча тӀаьхьа вогӀу. Да, журжук. Мила ву, завгаевский идея хьалаайина, журжук йоккхар ю боху дала. Галдаьлла, Ӏадвит иза. Завга Ӏадвит, хьайн дозан болх бе, цо говза а вогӀу цу тӀехь. Ну, Россия чуьра ара а ваьккхина, политик алийта, хьоьга волла Ӏала, вообще юьхьӀаьржа хӀоттор ву ша верг. Трамп а, Зеленский а царна юьхьӀаьржа хӀоттор ву, Путин хьалаайвор ву цу юккъехь. Ма сеце, ма сеце, дӀайогӀийта. Буца, хьан виъ, вистхила, Буца. Ой, пророк. Аш уже дегӀан. Шайн видео хӀуманаш дӀа ца еш дегӀан, шайн хӀосташ. Бах мастерш буеш, хетеш. Чакат хьекъ, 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 дуй. Нах карзахбеш, разный агӀор дегӀан хӀуманаш дийцан. И вахабианский. ХӀинца шайн тоьхна шайн видеош, хӀуманаш шайн задача выполнить йина барла, нах будоражить. ХӀинца хӀун ца деш? ХӀинца баха беза вай, ша болх бина бевлча, нах хьерабаьхна. Хьерабаьхнарш хӀокху метте хьабахко беш бу, хьан метте бахкош. Иштта хьерабаьхна ца Ӏаш лиган, ца тили биъна нах. Тили йоккху цараш. Мичахь хӀун дан деза ца хиъна адамна. Цхьа байракх эла, кхин конституци эла, ю важа эла, просто тили йоккху цараш. Иштта тили бин, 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 дог диллитан цаьрга. Горский конфедераци тӀедаьккхина цара, и дукха ас ю дӀаала гӀаттар со. И дукха вайн дуздан долу хӀума дац, и тили до, тили до, тили до. ХӀумма а яц хьо нохчо, хьуна цхьа а хӀумма ца хаьа бохучун тӀе а даьккхина. Конфедерация горская. И дикка цара. Суна хьан гуш ца сурт. А аьлчун тӀетуху суна легена, бехк ма билла. Цхьа а бехк билла хӀумма дац. Дег бах. Бахана оршам хӀосташ зачистить деш ма буй уьш, хьош ма вуй кхаьа. ТӀаьххьара куле до, вукхайн къамел дина Ӏаш ма вац. Деру, наблюдать до, къамел дечун тӀехь а до, керла чу веначун тӀехь а до. Ӏемма наха чу куле дан деза хьал ца хиънарг. Аьлча корта болчун дуккха а хӀума Ӏама дезаш дара кху чохь уже. Ца дуьйцу хӀумма дац, хьал древнейший цивилизацеш тӀера хьадода сегодняшний ден тӀе кхаччалц мел йолу хӀума дуьйцуш меттиг ма ю. Инзаре кхетамаш охьабоьхкуш. Бакъдерг дийца волавелча, котамаш цхьаьна ца гина, Степан, вац. Новкъарлонаш еш, новкъарлонаш еш. Чу яха деза хан тӀехъяьлла ма вац суна. Легена, вай нохча, кхин адамаш хила, кхин адамах тардала, иштта хӀокху дуьненахь дӀа а тевжина, хӀума ца хуьлу. Вай кертахь лелош, экхар вай цхьаьна вайначул дика хӀума аьлча, Ӏемчохь тера ду-кх сан, просто хьадийца ца хаьа. Забар юна болх чӀогӀа иза багеш бу, хӀинца цара план шуьй Дала мукъалахь. Реализовать хьовсар ду хӀун хуьлу. Собраться надо, цхьана знамени бу. Свобода, демократия. Демократический строй государства иштта йолуш. Собраться надо. Оцу бекъа а баьлла, ахь эла, ас эла, хьо яла, дӀаяла, дӀавахча, дӀадоьрзуш далара хӀокхорехь чу бахана хӀара бара нах. Вовше критик еш болу нах буй, вовше критик еш болу нах буй, вовше реза боцу болу нах. Иштта цхьаьна охьаховшина, хӀокху чохь санна къамел дийца, юха-юха, юха-юха дийца волавелла. Цхьана дийнахь вовше хӀинцца кхеташ ца хилла волу стаг вац. Цаьршинна цхьа меттиг карайо-кх тӀаьххьара, и хӀума дуьйцуш цаьршинна барт хуьлу, важа хӀума дуьйцуш цаьршинна барт ца хуьлу. Вот оцу меттигехь и хӀума дуьйцуш барт хуьлуш балахь, нахаца оцу хӀуманна тӀехь уьш цаьршинний ойла йо, кхечу хӀуманна тӀехь ойла ца йо. И момент ю шуна, запомнить. Ша долу хӀума цхьаьна тера цхьаьна догӀур ма дац, дедеш цхьаьна тера ца йоккхуш хуьлу. Суна ца дезарг ду, соьга суна, соьх ца дезарг ма дукха хир ду нахана. И хаьа суна а хаьа. Ца хууш берш бу-кх хала. Ангельский дика. Но в любом случае, нахана еш йолу паргӀато еш ву-кх со. Наха яккха лууш буй, Делахь ца хаьа суна, сайн хӀун накъосталла дезар ду, может, тӀулг эцар эцбехна, я дош аьлла. Долчунна тӀехь делучче дерг дийр ду, хьовса ца хаьа суна, шайн хьалха бохуш, шайн цхьа гӀуллакхаш леладеш, шайн грамотно нахаца шайн дуьйцуш, шайн меттанаш хууш нахаца цара шайн гӀуллакх леладер ду. Даллан цхьа а ма вац кхузахь. Бала болу нах бу конкретно. Араваьлла, хьан тур даьккхина, Ӏийса аьтто бац. Тар вац, тур даьккхича, тухий охьавуьллу сих. Виллина цхьа цӀернаш дӀа а хьоьжуш, Ӏийса гуш етташ. Хьо дуьненна мел дерг леладеш. Нах ийзало. Иза а ца луш, нахана юкъа шаьш муьлш бу гойтуш. ДӀа а хӀоьттина, иза важа ала а хууш, нахана юкъа дош луш болу нах. Тахана примерно уьш поддержать бан беза, иза ца луш, уже иза а ца луш, вукху хила наперёд ван берш буй. Вот, их надо поддерживать. Цара дуьйцуш дерг хезаш ду, цара дохуш дерг хезаш ду. Вай кхузахь цхьа, вай цхьа меттигашкахь свободно хилар тера вай дистхуьлу. ЦӀахь тысячами бистхир бара оха чу бой. Ца боьхна. Ца боьхна. Вала а еза, нахана паргӀато а ма еза. Нахана будулашество а ма ца еза, нахана жамаӀаташ ма ца еза. Нахана шайн Ӏа баха ма лаьа, шайн чу ара буш, паргӀат, шайн гергара нах хуьлуш, хӀуъа хуьлуш, дӀа а боьдуш. Ваша вала, ваша, ваша, лаарам боху, да, дац, хьоьга хьоьгуш Ӏаш ма ду тахана, хьоьгуш ма бу уьш, хьалийла хьовсийша боху, хьоьгуш бу уьш. ТӀе ваха стаг вала, чу ваха стаг вала, хьан сан гергарло лело, Мориан, телара гергара стаг вала, хьоьгуш ду вай тахана. Беллачу наха хьоьгуш зама йогӀур ю аьлла дара хӀара. ХӀара беллачу наха хьийгаран 30 шо хан яра, хӀун гергарлонашехь хьоьгуш ду-кх со. Мела ваххабитский хӀуманаш хьалаьцна. Эццахь чу ваха ца мега, кхуза ваха ца мега, хӀара дан ца мега. Ткъа хӀун дан мега вообще, мага, хӀара садеӀа мега те? ХӀара садеӀа хьарам доцуш дика хьал ду. Дала тохар дара, хӀара церан контроле далахь-м кхара. Вообще, садаха, садаккха, хьалдаккха, Ӏодаккха ца гу, чалк бийр бара нах. Далла бу хастам хӀара цо хотя бы дӀа ца елла царна. ХӀара возможность. И специально и шадерг тӀехьерчалуш Россия ю. Вай Делора ю-кх. Вай санна, вайна уггар оха дуьнен тӀехь самый паршивый, самый подлый, самый коварный йолу хӀуманаш ю вайх тийсалуш, вайх хьерчаш ерш, вайх дӀакъаста ца луш. Вай хӀуъа дича, вай дӀадовла гӀоьртича, шайн юххе дӀа а ца довлича. Генерал вай, майор вай, кху дуьнен тӀе мел ваго хьалхавоккхий, цунна ахча чу тухий, Ӏеха а вай. Кхара а ву олий. Ткъа и жима дӀаделча, вайна та а ма тоьий. Вай, хӀара хӀуманаш ца гуш бу, нах слепой бу хӀуна. ХӀора дина мел долу дуьйна, хьахезаш долу хӀуманаш дуьйна. Цхьаъ ваьхьа, важа вига, важа йитта, важа чу воьлла, къе язйи, куьйгаш язди, вай. Хьуьлла боьлхуш цхьанхьа чуьра нана вац, нана ялахь мичахь ву, хьо полиш тӀе хьоьжуш бен кӀентий. Хьоьжуш кхуза. Войнушка яла гӀоза гӀерташ, опять. Граната моьтту кхоьссина. Цхьа баханчаьрга ма яц, кхин герз автомат йоцург. Вайна хӀун ю, ши пайн сар яйтина, охой шан йош вайна. Динан республика, хьа? Ацег. Уьш цхьаъ вай дезаш ма бац. БӀаьрг хьабахка. Меттехь вай тоьла-тоьла дӀабахча хаза а ца хета царна. Простой, элементарный хӀума ду-кх, эцу футбольная команда, хьажа, им футбольная команда яцара, им цхьа колхозник шера. Цара и «Зенит», и «Москва», и командаш эшийра, ворхӀ яра-кх церан. Вай, и гол нийса чу тоьхна, ца тоьхна бохуш комментаторш. И ца дезаш, Ӏарабойла. Хотя и цара муха тухура ца хаьа суна ме. Цхьа тамашийна волшебный образом, и ца случайно кхетта, ца кхетта, я ма яцара бохуш. Оццул бӀаьрг хьадаьхна ма ца ду. Россия ю. Цкъа Россия кочара ца йоккхий, бесполезно. Ӏовъ дийцарх, хӀуъу бахарх, и кочара йоккханаш буй, уьш бу хьалха хила безаш. Царна тӀаьхьахӀиттина гӀой хила дезаш ду. ВуӀ дера кхузам хьалха болу нах хила безаш бу, нахана юкъа дийца а хууш, лела а хууш, дош ала а хууш. Грамотный нахаца царна хӀума дийца а хууш болу нах. Хьалха ца бойтуш, хьан ца но метта чу бегӀар, овший къийса а луш. И цаг хьалха вала везаш, цхьа грамм эхь, цхьа хьалха вала, хуучо деш ца хуьлу гӀуллакх, хьалха волий ца хуучо, набрать ца деш, цунах гӀуллакх кхеташ вацахь, и кхеташ верг юха а кхин жима улле воккхуш, важа Ӏама а веш. Вала ца хаьа суна кхеран мыслиш муха ю. Вай шадерш ма дац вай, политикаш йойуш дац, грамотный вац, ша мел верг. Верг лело веза хьалха ваьккхина хьайнах, и хьара тхо накъостий хила хьовсур дара. Нехан ду иштта. Массера цхьа жима цивилизованный нехан. Вай цӀа ца хилла хьалха вала везаш цхьа а. Ца хилла хьал ду вай жа санна дӀасахьоьгуш, тӀемийраш етташ хьуьйзийтар. Вай хьалха бойлучарна а ца хиъна-кх вайна, дӀабаха нийса. ХӀинца хотя бы хууш берш поддержать бан безий, дош аьлла, хаза аьлла, йо, мохь тоьхна. Куьг яздина, оха меттахь подпись хӀоттийна, со оха меттахь оха стагана реза ву бохучу. И оха тӀе бохург цхьа грамм харц хӀума а ца хилча. Чуьра кху чат, чуьра и вопрос вообще хила дезаш дац. Шен луъучу чат чу вон шен къамел деш дуьйцу. Ва меттахь Меттачу чохь тхо ду шуна, метта хьадуьйла, о, хӀара а дуьйцу шуна, хӀара а дуьйцу шуна, хьакъ бохуш, дӀа а боьлхуш. МостагӀа ма дац вай. Право партии, десятая партия, нет никакой партии, и цхьаъ ю. Политическая группа полностью общий. Массеран нохчичу дуьйцуш валахь, эцу демократическая партия. И ю вай главный, общий дом чеченцев. Единственный политический, шен хила ма еза цхьа политик йицуш. ДӀахьон йолу наха а болуш. Хьо, о дуьнен чу мел йолу, хӀун ю цхьа уьш, мишта ю? Шу ден дечу нах дӀа а кхуьйсуш ду хьуна. Юха жамаӀат хьалхӀоттае бохуш. ЖамаӀат хӀоттайо кхара. Дуьне мел ду лаьхкина лелаш, цхьана секундан ойла ца яр дац, доккха оцу коьртаза хабар йийцар бен. ХӀун хӀоттайо воллера а со? И мийраш ду, хьан дуьне мел ю къаьхкина бевдда лелаш болу нах. ХӀотталур йолчу, хӀотта диъ долуш болу нах, тахана и дуьйцуш хилча, хаза а хеташ, баха безаш болу. Баккхий беш. Шайн юьхьмаш гой, шаьш муьлш ду гой, дӀа а гой, и хӀума дийца бахаман чу. ХьалхӀотта, хьала алал тахана, ас аьлла кхин чу, давай. Хьаяха съёмкаш. Йохи вай. И ду вай доьналлаш, вай даккхий къамелаш. Нах шаьш йоккхучара яккха а йоккху хьалха лаьтташ нах бу. Будьте любезны, уважайте. Контр, контр, хьо со хозий? Хорошо. Хьалха воккхуш волу саг муьлха категори хила веза? Категори, шен гӀуллакх леладан хууш веза. Шен Бизнесмен, спортсмен, иштта ша леладан. А? Бизнесмен, спортсмен. Спортсмен вала, тигба. Сайн хетаг, хьала воккхуш вай саг. Къоман са а гатдеш. Къоман диканиг лаалаш, къоман диканиг, къоман дезаш долчу хӀуманна тӀехь барт хир болуш, вист хила хууш вай саг, вайн спортсмен ца эца вайн, Къуръан дагахь, да, Мустан. Шен къоман дагахь, шен къоман бала хууш, къоман са гатдеш саг веза вайн. И тун и богатый вана, и бедный вана, бала а бац, цхьадолу нах бан ма бу хӀокху дуьнен чохь. Именно шен къоман са гатдеш верг ву, могушаллин са гатта, магахь ца могушаллин са гатдеш саг вуй. И дукха дика и лор вацахь, тун хуур ду хьуна, могушаллин агӀор нах гӀовс муха тоха беза, муьлхха лор вала веза, хӀун технологи я еза, лора могушаллин са гатдеш волу стаг и дер ду. Масала, машинаш вай цӀахь технологи хила лууш, машина технологи хила лууш саг валахь, тун и хӀума ца хаахь, и ша машина тоя. Ну, и идея тун дукха чӀогӀа лаарна, тун заводаш карор ю, и тоеш берш карор бу. Иштта оцу кеппа вай къоман са гатдеш. Вай саг вуй, и веза вай. Цо къахьоьгур ду, бесплатно, платно, не платно, дийнахь, буса, шелонгахь, йовхонгахь. Къоман са гатдеш веза вай. А Кадыров Рамзан вара а вуьйцург? А вуьйцург Кадыров Рамзан вара дийнахь, буса. Палаба вуьйцу ахьа вообще. ХӀокху Европе ван йиш йолуш ма вац Рамзан Кадыров. Европе а веана, хӀума ала бакъо ма яц цунна, кхуза ван бакъо ма ца елла цунна. Ахьа хӀун дуьйцу? Оццул сахьташкахь, сахьташкахь ладоьгӀна, доьгӀна, доьгӀна, цу доьгӀна вот, динан хьала. Суне, суне паргӀато езаш бу хӀара Украина. Вайши чу кхуьйсуш. ХӀумма яц. Кадыров веза бохучунна тӀехь. ХӀунда боху, мукъане хьажийша? Алийтийша цунга, а то хӀума ца алийтинарг хӀара ду хӀокху группи чу. Хьалаллатла, хьан ала хьайна хетта. ДӀа ма ца алийта, вай дина, орденар саг. Суьйлиша защищать баш, Шамил защищать баш. Чу яхаш. Кхидерг дийчи. ХӀинца веана ма вац, пхи-ялх де ма ду, чуьра ара ца волуш. Шу ладугӀуш Ӏаш дац бу передаче? А, бехк ма биллахь суна, гина вацара хьуна. Легенда друг ву мацунна. Ва? Нохчийн лиш вара, нохчийн лиш. Ца беза-кх. Ца беза-кх нохчий. Лакаш беза, будулакаш буй. Бац, ахиш буй, ахиш. Шиъ тӀом боьдуш, ахи хьахьажна а воцуш волу. КӀел тоха съёмка яра, метте оцо къамел деш, ша ма-дарра. Ӏа дуьллу метте, гӀо дини, Ӏа дини, аьлча, эццу хьалех, давай, хӀара хьажал метте. ХӀара хӀун яндар бе, и дуьйцуш аьлла. Цхьа гӀо ца йи, яра ца йи, важа ца йи бохуш. ХӀинца аьлла. ХӀинца аьлла. Хьалха ма олура кхай. Доказательствош ду вадехка. Легенда теман отвлекать вира оцо, хӀара ву, важа ву аьлла. Алал, алал, муьлхха ван гӀоле вайн, хьалаваьккхина, юха дуьйлал теман тӀе. Тхан дӀа аьлларг чӀогӀа бакъара дара, нийса хӀума дара. И спортсмен велахь, и милла велахь, и боксер велахь, шен къоман бала болуш. Бен дӀа а вац, любой шен къомах волу саган бала болуш, и дийца а хууш, хьалха а ваьлла. Цу тӀе законна къахьоьгун долу саг веза вайна. Вот, боксер и футболист, никакого значения, шен дийца а хууш, нахаца царна дӀа а вахана дуй. Нехан бала тӀе а эцна, ша долу хӀума тӀе а эцна, шена дӀалелана волу саг, цунна тӀехь нах потянуть ца дан деза. Им хаьа суна. Иштта ца хуьлахь, иштта бу кхузахь нах. То есть, дара хромосом, хромосом хьалава. Боксер вала хромосом, боксерский хромосом лазар да, и хьалава. Со, дӀадаьлла. Нохчаллал хромосом, кӀезиг бу шуна, нохчи хромосом. Шабис гебесник си, хӀуна Ӏадин, смена Ӏадин, хромосом, хьачу итта, дерриг Ӏам хӀаллакдина. Овши кара, и хромосом, дӀаса кховдеш. Нохчи цхьана гучуяз, о, хӀара нохчи вац шуна бо, цӀераш доху цара, шайн луъ а гӀорх цара. Бакъдолчун, и я хаттаг хӀоттош. А? Со чуьра аьркхуьш ву. Те бехкер боне. Те бехкер боне. Интернет ярам, со ван, йочу вохш. Аркхуш йочу вохш. Эт контр бохучо нийса боху. Кху чу ваьлла-ваьлларг аркхуш ву, жима цунна дош хаза ца хийти артаси. Юхал таг ши ойла хийцатар локкху дерг хуьлу. ЛадогӀа деза, хаза ала деза, кхето веза. Хьуна маца гина кху чуьра аркхуш саг? Вайн тренер бах. ХӀа, кхето веза, кхеташ валахь, кхетар волуш валахь, кхета ойла йолуш валахь. Кху чуьра цхьа а аркхо са вариант яц. Я заблокировать атту бац шуна, я соьга цхьа а аркхо са, сан цхьа а полномочий яц шуна. Шу санна свободно чу вен кӀант ву со кху чу. Я ас цхьа а ара ца кхоьссина, я чу а ца кхоьссина цхьанна метте сайн жизнехь. Яц шуна и полномочиш. Де бо ван, даг бо мин дӀавоьдуш вуй, шен дог даст ма делла юха воху, со а веана, кхин вег воху, иштта меттиг ю хӀара. Суна дуккха а, суна хила ца товш хӀуманаш хийла дика а, вон а аьлла. И аьлча всё равно къар ца луш, хьан веана цундела меттахь ву. Иштта ю хӀара меттиг, кхетий, массеран кхетам цхьаьна тера нислуш меттиг яц хӀара. Вай бепиг тӀе налха ма хьаккхара цхьаьна тера дац кхузахь. ШорхӀ разнообразный нах бу. Ас аьлларг ца дезаш бу, ас аьлларг дезаш бу, тоже самое, иштта суна нисло, нахана нисло. Да, цхьа сам, ас ца ваьккхина кху чуьра цхьа а да ара. Ас муха ваха, со кхузахь админ вац. Со простой хьан чу ваха сайн вист а хуьлу. Ахь ара ваьккхина ца боху ас. Ахь ца бахара, сих ца ло, сих мо. ЛадугӀийта бохуш вацара ахь, ара ваьккхина ца боху ас. Цхьа хӀума баа суна, вай иштта вовшийн оьгӀаз юха дуьйлой. Сиха дӀасакъаьстта. ОьгӀаза дог ца дечу, кху хьалха, кху гӀуллакхан куьйга хьалха лаьттачара сан тысячу раз дог дайтина-кх ас. Тысячами разами къийсалуш цаьрца эрна. Ӏа тӀе а аьлча, блокировать вича, кхетий хьо? ХӀинца уже хьан метта веана, всё уже. Ӏемина, нахана юкъе вистийда. Алла бохуш дӀа а дайхна. И ца Ӏеминарг юха и саца ца кхетча, и кхето гӀурт, и гӀурт хуьлу. Хьуна цхьа а хезаш вац хӀара тахана, цо зависать еш ду. Сирк, муштан. Интернет леладо хӀара. Вайшиъ оза, кхин цхьа а ву моьттуш вац со кху чохь. ВорхӀ бохуш вац, яни тхе. Ва, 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 Мухьаммад Уммата а ву аьлла, бах цо, дац? Мешка лело, шаьш и био доккхуш дуьнен чохь хьакхал цхьа а вац аьлла. Марша вогӀу. Оса, кхерам ца лело, шаьш и бен дина чохь, кхин цхьа а сан. Сама ваьлча, ша чохь ву моьтту, лахти чохь ву моьтту, дӀа куьг тоьхчи, схьа куьг тоьхчи, аннаш долуш цхьамма чу а ваьлла, цхьа ву йоху чохь аьлча, со ва ву, Мухьаммад Уммата ву аьлла, вац цо. Иза лахахь ву цхьа шиъ куьйгаш хьалаайаш. Ча вара вай, огнемётчик, чу яккхам ца вина шух чу. Зайл, и мила вара огнемётчик? Марш волу. Чу веанчун, а чу тухуш вег вац огнемёт, хьалалат эжа, бау, олий, да? Бера вац хан. Эти ца хьалатош вег вуьйцу я? Иш чуьра ара ца ваьккхина, дӀавижина са догӀур долуш вацара дика дасий? Да, и цӀе хьаллатум хала дацара, и цӀе хьаллетчул тӀаьхьа дӀайайа хала ду-кх. ЦӀе латум ву проблемера. Ну, цхьамма цӀенккхо, чирмаккхуш, цхьаммо цӀе хьаллато. Юха и цӀе дӀа ца йовзуш. И дизза къам ара а долу, и цӀе дӀайайа вац, дӀайайа вац. Изначально и цӀе летина волу стаг вац. Цхьана юкъа а вира, такъо айла а волу, ша ца дина, свидетель вац. Свидетельш бац, законахь догӀуш хӀума а дац, цӀе летина бу, нах бац, иза къайла а бу иза. И цӀе дӀа ца йовлуш, Ӏаш ду-кх вай хӀокху 400 шарахь. Цхьаъ волу барт а бара, хӀа? Вай хӀокху агӀора хӀара цӀе дӀайойур ю, цхьана метте дӀадуьйладала деза вай, хӀа? Дехьа а йойур, сехьа а йойур, го баьккхина цӀергонна дӀа а хӀуьттина лаьтта ду-кх вай. Юкъахь йолу цӀе а ю. 400 шо хьуна ву вай, оцу цӀера юкъахь догуш ду. ХӀора шена тӀекхаьчча и цӀе шен когахь таса а яра, шена тӀе хьалаяла елча, бен баьӀ гу, цхьа геннара хьуьйсу хьан шу оцу цӀерий. Ну, ма алца, уьдуй аддал. Вайна тӀера йогӀуш ма яц и цӀе. Шаьш и цӀе лата а йина. ХӀан-хӀа. ХӀара цӀе адамо латина яц. ХӀара Дала хьаллатина ю, Дала дӀа а йойур ю боху. Цхьаболу нах бу. Ши бахьана латина хӀара цӀе боху. Вайна тӀе а тоьхча. Ца латина вай бехк бац и цӀе латина. ЦӀе вайн муьжгаш тӀе кхоьттина бензин ду иза. Бензин тӀе дутту, юха вайна юкъе цхьаъ вала а волу, цо юкъе сирмах кхуссу, дӀа цӀе хьаллатина. Догуш ду-кх вай. Чимхалла дӀа а ца довлуьйту цара вай, и цӀе яга а яга. Я и цӀе дӀа а йойъина, лартӀехь хьала а ца деана делча, иштта лаьттахӀотту, алонгахь лаьттахӀотту-кх вай, алонахь. Ало уггар атта ма ю, мохь чохь сиха хьала а лаьтта, иза тӀе хи чохь дӀа а йойъу, иштта алон барамехь лаьттахӀотту-кх вай. Чимхалла дӀа а ца довлу, я чу са а ца довлу. Шу муха хӀокху дуьнен чохь цхьа а паччахь, цхьа а импери юй, 400 шарахь лаьттина Ӏам дан а дуй хӀокху дуьнен чохь. Леташ дийнахь, буьйсанна леташ, леташ, леташ. Суна хууш дац, хӀокху исторехь дац, импери нолла эзар жима паччахь вий, эзар жима паччахь, 400 шарахь уьш кӀар ца луш, юха ца бовлуш цара уьш дагош латтош. Шен луъу истори юьйцург ю, язда а яр ю, истори йинош вай ду. Дийцийша вайгахь шортта масалш ду-кх. Любой цунах кхоччуш воху, любой нохчийн истори ю. Сиха вай Ӏалам яйла. Лоьхаг хьо волуш вуй, лоьхаг? Вистхила хьо, хьо вуй хаийта? Лоьхаг ву ма вац кху чохь, Муста. Ас цхьа микрофонаш хӀуманаш хьаллатош, и хьаллатош Ӏедал ду ца кху чохь. Ну, дӀа цхьаммо дӀавеана стаг вуй, и хьаллата ца валош шуна цуьнга. Ас, если что, дӀабойгӀу шуна. Ас дӀавеана вацахь, соьга хьаллата валуш вац шуна. Ша дӀавеана со хьаллата вогӀур ас. База хьоьга луьйш вон, соьга хьаллата луш вац шуна. Ара а ваьлла, чу вала веза тӀаккха иза. И ара а ваьлла, и чу ваьлча, и муьлххачу агӀор ваьлча, соьга латалур вац. Маузер тапча дӀакхетта, и патарма тӀекхетта вай саг вуй, операцина вовша а ваьхна, маузер патарма хьан ца баьхна, соьга ца гӀуллакх ца гӀултана. Со ара а ваьлла, чу веъча хьаллата валара соьга. Борз вистхила хьайна ала. ХӀинца хьаллата валара. Аса хаттар до миги? ХӀара микрофон свободно ю-кх шуна, кӀентий. Вайша шайна. Маршо муха яккха даккха вай? Ассаламу алайкум. Алайкум салам. Алайкум салам. Марша вогӀийла. Шайн тема дӀавойша, микрофон свободно ю-кх. Дела маршалла хуьлда, хьовсийша, селхана санна цхьа оьзда доцу хӀуманаш ца дуьйцуш, къамел дой вай, цхьа ворхӀ шу Во, во, и дика элира, оьзда боцу мотт ца буьйцу, дӀаяхьа шуна, кху чохь любой тема дӀагӀур шуна, кӀентий, давай, ас новкъарло ца йо. Валла, чӀогӀа хазам хуьлу иза, хьажа, шу шайн верг оцу чохь шайн цхьа мнение йолуш ву, ас уважать ву шайн верг, муьлхха цу мнение елахь. Просто вай цхьа оьзда дуй хаза, нормально нохчий ма дуй вай цхьа, хаза нормально хьаьжча, шайн верг кхетар ма ву дуй. Юсуп, Юсуп. Дистхила шу. Окху чохь тахана мел пауза ю. Свободно ю шу. ХӀун ду шу чохь дуьйцуш дерг? ХӀун конкретно, хӀун ю посыл, риторика, хӀун ю оцу чохь, со тахана шолгӀа ву оцу чохь? Кху чохь, да, кху чохь долу хӀума вай къоман лазам болу саг, масала, шен могушалла велахь, и любой хӀума делахь, шен къоман лазам бу кху чохь буьйцу. Общий дерг политика хила езаш яра хӀара, политика а юьйцу, политика хьокъехь хьайн хӀуъа олу, хьайн моьттарг, хьайн тардалларг хьа а дуьйцу. Хьайн довзуш. Ай, политика йийца вай кхуза. Политика йийца чӀогӀа цхьа тешаме хьала дац яра. Но къоман лазам буй, цунах бан дугӀур дара. Къоман лазам бу, вай цӀа дӀабуьгуш бес, хьабуьгуш бес, къоман лазам бу кху чохь доцца аьлча. Шадерг политический, политика царна хьарбе хила ца деза. Кху дуьнен чу мел йолу хӀуманаш вай гӀерча еш. ТӀаккха хьайн иштта хӀуманаш тӀехь вистхилла паргӀат вацахь, тӀаккха нахе ладогӀа деза, нагахь санна хьо паргӀат велахь, оцу иштта хӀума дийца ала, серьёзно хьайн вопрос дича, цу ответ дала хьо паргӀат валахь. Хьайн дика хӀума ду, хьо паргӀат вича. Кху чохь любой вай серьёзный проблема йийцаш меттиг ю хьуна хӀара. Иза важа аьлла, нах Ӏад ца Ӏаш. Ша дийца свободно верг ву, цига ла а дугӀуш, аккуратно Ӏаш а ву хьуна. Кхузахь наггахь хӀун хуьлу хьан, Юсуп, наггахь хӀун хуьлу? Иштта хьо цхьа наха къамел деш Ӏаш волуш, хьо кхел виъна а воцуш, ахь юкъа а иккхина, цхьа не по теме хӀума хоттакх я цхьа хӀума доракх. Оцу меттехь галдолун, а так чӀогӀа низам хӀума дика хьайогӀуш ю хьуна, хӀинца хьажа свободно микрофон ю, хӀинца ахь поднять йина тема йоккхуна. Ала космосе ву, хьанна пирамиде ву, массо а метте ву, къоман хьал дийца. ХӀинца ахь поднять йина тема йоккхуш. Давай, пира, арш хьоьга дӀаелла. Селхана хилла цхьа тема яра, шу цхьа бусалба дин дац, Ӏарбой буй, вайн навязать дина бохуш. И тема яра суна чӀогӀа интересно. Просто и хилла яра суна, мичахь Ӏарбоша вайна хӀун навязать дина, вай маца хилла Ӏарбоша, ӀатӀа, Ӏарбоша историш, вай истори, цара решать еш, маца хилла, и дара суна интересно. Делахь ту специалист, окху чохь пхьармат боху. Иза специалист вахана. Давай, суна вообще оьзда мел ду суна дийца. И дийца лаьа суна дера, и цунна дийца а хаьа дера, и ву-кх цунна. Ну, хӀинца цу хьалха а иккхина, ас и дийцахь суна хӀун дац, ваша, и боху-кх ас суна ца. Ва дийца хаьа, дийца хаьа, цхьа проблема яц, дийца ма деза, дийца ца хууш, цхьа логика йоцу, цхьа Ӏарбоша вай нана ва хьийзийний, Ӏарбоша вай дӀабигний боху. И хӀума, и цхьа логика йоцу хӀума дац иза. Суна ца хаьа, шуна и мичара хаьа. Цо юьйцу зама 8 век, 7 век, 9 век и зама я. До монголов хилла зама юй, и зама я цо юьйцург. Валла, иза йолуш Чингисхан волуш ца хилла кхузахь цкъа, я Чингисхан татаро-монгольский иго ца бина, кхузахь Османский импери ца бина, вай нохчаша ницкъ. Дербентехь дӀавоьллина Шорат асхьаб ву хьуна, Дербентехь дӀавоьллина. И Дербентехь дӀавоьллина 40 асхьаб дуьхьал тӀемаш беш, байина дӀабоьхкина боху, тахана вопрос ду-кх сан хьоьга, хаттар ду-кх сан. Уьш хьан байина, и асхьабаш? ХӀунда байина уьш? Маца байина уьш? Дин дахьаш араваьлла 40 асхьаб бу-кх Дербентехь дӀавоьллина. И хӀума хаьий хьуна? Ва хаьа, Дербент, дӀогахь йолу Дербент хӀунда вийцу вай, хӀан, хьан баьхкина цигахь бусалба дин даржош? Вай латта хила ду, Дербенте кхаччалц. Дац, дац, иза уже вай латта, дац, вай латта, хӀунда вийцу? Дербент. Суьйли тӀебаьхкина 400 шо ма яц вайн суьйли тӀебаьхкина. Чечен остров, Дербент, вай хила ма ю. Де тӀебаьхкина иза суьйли. Бац, цхьа тӀебаьхкина, бац, иза уже хӀокху дика къамел дац, суьйли и буй тӀебаьхкина. Дац, хьан го меттиг чохь зуьрзу. ТӀебаьхкина бац, дӀабаьхкина цигахь. Уьш бай, хьан байина? И боху ас вай. ХӀунда байина? Хьан байина уьш? Суьйлеш байина уьш? Цигахь суна ца хаьа, уьш хьан байина. Цхьа жима цӀом хилла цигахь, хӀа, бусалба дин цига кхаччалц схьадеана. Цо кхидӀа уже по мировой яхийта, цхьанна ницкъ ца бина, цхьа хӀума ца хилла. ХӀокхара шайн ца оьшуш долу хӀумаш дац, ца хаьа кхара. Ца кхета, хьала, нормально вистхилла вай, Амирхан. Со сайн нохчийн хӀуманна тӀекхойкхур волу стаге вообще вистхила, да, цхьа а чам кхеташ вац хьуна со. Нормально вистхила, иштта ойла вай, ши нохчи ву вай ши. Ӏаш ву вай ши, дин дохьуш хьабаьхкина, вайна уггар хаза дин дохьуш хьабаьхкина нах бу. Ну, и асхьабаша дӀабоьхкина цигахь уьш, байина цигахь уьш, хьан байина уьш, нохчаша ца байина уьш. Нохчий кхуза баьхкина бу-кх буй Кавказе. Цигахь нохчий ца хилла цу заман чохь, цхьа хӀума хилла цигахь, цхьа стихи хилла, и дӀадаьлла и хӀуманаш. Аша и хьан лаьцна, и раздувать деш ву оцунах цхьа истори. И дӀа ца даьлла, и дӀа ца даьлла, и дӀа ца даьлла, хьуна тахана гуш ду. Хьуна тахана гуш ду и дӀа ца даьлла. Имам Шамил ван чу а веана, оцу гӀазкхашна юххе гӀоттана, вай хаза дин дохьа бохуш чу веана, чӀебарлошца а тӀом бина, цо дуккха нохчийн тайпанаш царна иман дила бохуш тӀом бина цу накъосто. ХӀинца тӀаьхьа 150 шо хьалха, 200 шо хьалха. Гуттар а дӀатеттичи, нохчашка иман диллийта гӀерташ. Бусалба дин тӀелацийта тӀом ма бина цу накъосто. Цо галваза Россия дуьхьал тӀом бина цо. Хьан бина? Нохчаша бина, нохчаша бина, и хӀу, и цунна тӀе хӀу ю, и Шамил ву, хӀу, и цо. Шамил Россияна дуьхьал тӀом бина? Нохчий буй, нохчий, Шамал, Бойсхар, массара. Да, вайн истори ца еза, вай тӀаккха хӀу ю, вай къотӀалчу ду-кх а хьадис тӀехь, вай цхьана хьаяьккхина цигонаш ю-кх вай тӀаккха, действительно. Действительно, цигонаш. Имам Шамил нохчийчу кхачар дийца, Адам? Ва имам Шамил Нохчийчу доьгӀна дац, шен агентурнаш шен хӀуманна царна хьавеана-кх, шен легенда придумать дина. Зад йо, эккхар суьйлуш хьавайта, нохчаш тӀелаьцна, бале хорошо, ваьлла суьйлуш хьавайта, тӀаккха и дӀахӀоттийна волу нохчий агенташ бу-кх буй? И нохчий, хьан поколение, хьан поколение. Хьавайта ву. Царна хьакхаьчна долу дин а, цу имам Шамило чудиттина дин дац. Шича яло магош, вай нохчий шайн суьйлушка маре дӀа а луш. Дац юккъе и гергарлонаш даха а гӀерташ, цо лелийнарг. Телли тайпанаш царна нах байа а бойуш, ярташ дац нохчий нохчашах летийча, оцу дин тӀехула. Аша цхьа къамел дийцина, аша вай дай сийсазбо. Аша баха, аша баха, вай ду уьш далахь. А шу милаш ду суна ца хаьа? Вайниг вац, вайниг вац, Адам. Шуниг мало дин дӀатеснарг ву, бусалба дин дӀатеснарг ву шуниг. Ай, тхан дас, тхан дайш дац, и бусалба дин, и Ӏарбой, и асхьабаш бац, оцу Муз-Мухьаммадо хьабахкийтина. Цаьрга доьгӀна нирий дарц дӀадаьттийтина. Кхин цул тӀаьхьа кхин адамаш хӀара кху сехьа бойла ца баьхьна уьш, хӀора сельджукаший, туркаший, жим-жим шайн и доьгӀна, суфийский направление йина цунах, и дин вайн жим-жим хаза деш чутоьттуш оцу гӀумкишкахула, иштта хьакхаьчна ду-кх вайна и дин. Оцу суьйлишкахула. Суьйли хьо ву хьуна, хьо хӀинца хьожург до вай хьо мала ву. Аса дика хьаьжча хьо хегга ву хьуна суьйли. ХӀаъ, ву, со суьйли ву-кх тӀаккха. Хьо вац аса вуьйцург. Хьо вац, Адам, хьо вац аса. ХӀара и Сабур де, нахчий бохуш ду, шнир йи, хӀума, Адам вуй. Яхкело, да, таяр яхкел суьйле йохуш юр. Хьо хӀуй ямгӀа, Ма цхьа дӀавайна, цхьа ма хьалатто дӀайой. Специально цхьа чу провоцировать. КӀанте, хьаллатве бен, ас и хьаллатина вара, хала лел балас, хьаллатвира ас, ну, ас алам элар кху чохь, хьаллатвалаш вац цунна. Цунна ца хаар суна, дӀавайнийна хаар суна. ДӀавайна, хьал дина, чохь, нохчи бӀаьрг бац ца деш, суьйле хьаяьлла хӀума ю, боху ю. Цо хьаллатийча деш те гуш ду-кх шуна цо дуьйцуш долу къамел. Дуьххьара дуьйцуш ма дац иза, массарна вайша ма вай, ну. ХӀокхарна шен оьшуш дерг дац, бусулба дин, бусулба дин, да? ХӀун ю бусулба дин ю хӀокхеран? Бусулба ю хӀара. Аса, иза, хӀун, нохчийн хӀума дезаш лелаш вуй, цунна Ӏалашо хуьй те кху чу ван? Аха. Хезий со? Ага. Хезон, Адам. И вообще, хӀинца чу а баьхкина, бусалба дин защищать деш бу хӀара шабарш. ХӀу, и нохчийн хӀума дӀа а теттина, и бусалба дин я шена дойуш дац, и защищать дан а ца дан. Вай защищать дан дезаш делахь, и Делан дин ду бохуш, вай лардан дезаш делахь, да, чӀогӀа декъаза дин ду шуна вайн цаьрча. Да, Адам, шайна оьшуш доцу долу хӀума дац, иза лицемераш яц цхьа, хӀун ю ца хууш. ХӀей, суна ца хаьа, хӀун деш бу ца хаьа, Дербентехь дӀабоьхкина, хӀара ца хаьа, дац, хӀара. Таг борша а йоцуш, цхьа, да, цхьа шен хӀума тӀе, шен дег тӀелаца, хӀара иштта ду, я хӀара иштта дац аьлла. И хӀума ю-кх уьш. Ас эр дара шуьга, добавить дер дара Дербент аьлла. От Дербенте монголаш бахана шуна, от Дербенте, хӀорш муьлш бара уьш? Персаша уьш а баккха гӀоттана шуна, пайхамар заманахь асхьабаш дика баккха гӀоттана шуна, Римский импери церан гӀуллакх ца хилла, уьш юха а кхаьчна, уьш а бисна шуна, и де массо а истори, и Дербенте тӀекхача гӀоьрташ бу шуна, Александр Македонский, тун карта а Дербентехь дӀаяьлла шуна, и Россия а Дербенто кхин тӀаьхьа яьллаш яц шуна. Дера бен буй, и дарбар бо, дера бен от бенал тӀаьхьа бовлуш бац уьш. И вайга дӀа а яьккхина, цигахь суьйли бу аьлла, цхьа хӀума царна дӀаелла. ХӀинца цхьа хӀума ду дуьйцуш, 3000 лет до нашей эры дуьйна цхьа суьйли цигахь Ӏийна а бу, и церан латта а ду боху, и хӀума ду хӀинца чу дуьйцуш. И Дербент нохчи хилла яц боху, саг вац те, я латтара хьалаваьлла ву те саг. Эцу 300-400 шо хьалха йолу и истори ца хаьаш делахь. Суна Рустам, хӀун къамел дер ду? Цхьана хӀортера вукху хӀорте кхаччалц хьо Кавказехь долу хьал мел кӀезга а хаа хууш. Хьо Кавказехь Иза ду, иза ала, галваьлла эр волу де, Ӏаддитар хааш ма ду вайна. ХӀинца а вай тахана а хууш долу хӀумаш ма ду, хӀинца вот 100 шо хьалха а, тӀаккха Шайх Мансур бохуш вуй, Ушурма, Адыгее кхаччалц дӀа а вахана. Цигахь каравахана ву бохуш дуьйцуш ду. Оцу тахана, хӀинца тахана а вай лулахь-кулахь болчу нахана вай муха довза? Вайн гуш ма дуй, тахана а Ӏаш ма ду вай, массарна тӀе а диллина Ӏаш ма ду вай. Это ж тахана хӀинца цу хенахь а хилла нохчий. Оцу цхьана хӀортера вукху хӀорте кхаччалц цхьа Кавказ дукъ лардеш, дукъал дехьа а тӀехь тахана а нохчий болуш лаьтташ ма ду хӀара. Дукъал дехьа бан шан тӀе а лаьцна, бацой, пшавши, хивсурши, и тайпанаш, вайх долу тайпанаш, уьш шайн керста дин тӀе а лаьцна, шайн керстанал лелош, тахана хьабохуш бу шайн керста дин лелош. Вай я и керста дин тӀе а ца оьцуш, чомахь я бусалба дин тӀе а ца оьцуш, 300 шо хьалха цхьа жим-жим чу тетта долийна вайн и бусалба дин, хӀинцалц цхьа бусалба дин тӀе цхьа а дин доцуш. Хьадисехь дуьйхьна, вай дай гӀиллакх-гӀуллакх вай Делах а тешаш хьадаьхкина ду-кх вай. Ткъа иштта дацахь, вай цига хила дезаш ду-кх, цхьанхьа чу кхийсина дац. Адам, ас шинна хӀордан юккъехь йолу меттиг вай хилли хууш ву со, просто ас иштта ца аларна, Ӏад бехк ма биллахь Дербента. Вай ца хиллехь а, оцу территори тӀехь, дуьйхьна, Ӏуналла деш а, оцу территори тӀехь хӀун ду ца хууш, цига мила веана ца хууш, ца хилла вай аьлла вал со. Вай къемат ца хиллехь. Дербенте кхаччалц хьабаьхкина болу, хьаеана йолу халифат цигара сехьа хӀунда ца ялаелла, пайхамар асхьабаш цигахь дӀа хӀунда боьхкина? Хьанах лаьтта дӀабоьхкина, Россиях лаьтта дӀабоьхкина уьш цу хенахь, 1400 шо хьалха. Россиях лаьтта дӀабоьхкина бу уьш? Бац де? ХӀа, Суьрех лаьтта дӀабоьхкина бу-кх. Ва и суьйре цигахь жим-жим оцу османчаша хьатӀекхийна наххий, дехьара-сехьара хьатӀекхийна цхьацца нах тайпанашший, иза меттехь и дин жим-жим чул тӀелоцуш, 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 тӀаьхьарий вайга кхаьчча-кх и дин. Букъал сехьа хьадеана-кх и дехьаш, сехьаш. И адам, и шен выгодно доцуш долу хӀума дац. И шен выгодно доцу хӀума дац, и ца хаьа кхарна, дац. И нохчийн къоман тӀе нехаш хьакха дика хаьа кхарна дуй, бусулба дин бохуш, дац. Вай боьха, боьха, боьха Ӏарбой гӀиллакх, гӀуллакх, и Ӏарбой дин цӀандан гӀерта, вай цӀанлуш дац, и гуш дац шуна, вай цӀанлуш доций, оцу дино вай къам баьхйина хӀаллакдеш ду, и ца го шуна? И Ӏарбой бац шуна, хӀинца берш хьал Дубайехь берш, Кувейтехь берш бац шуна, и Ӏарбой бац шуна, хьал первый, второй, третий поколение тӀе кхаччалц хилла болу Ӏарбой буьйцу шуьга, аша дуьйна путать бу хьал Дубайра Ӏарбой. Любой Ӏарбой хьалха лелаш хӀинца хилла ца боху. Ма хийца делахь. Хьан верза? Юсупов ву, Било. Хьо жима бер далош волу, 53 шо кхаьчнарг, 10 шо кхаьчна бер далош верг вийци вай? Первыйниг, самый первыйниг вийца а тӀаккха ахьа. Я, хьан беран дола де, аса сайн беран дола де, аса аьлла хӀума доцуш, хьалуьйцуш, хьатекхош хӀуманаш хета суна, ахь дуьйцу. ДӀаяла, котам дӀаяла, дӀаяла. И ду хьан гӀиллакх, гӀуллакх, хьан оьздал, иза юха шу гӀуллакх. Давай, бусалба дин дӀадоккху вай Нохчийчуьра. Вай зударий хӀун лелийна хаьий шу, Советский Союз йолу? Колхозехь, совхозехь хӀун лелийна хаьий шуна, муха лелаш вара хаьий шуна вай зударий? Колхозехь, хӀун лелаш вара? Суна дагадогӀу шуна, нохчий. Шу бу Хьан чурнаш лелхар бу-кх уьш цхьа леладеш, тхайнаш законно бевзаш Ӏемаш шайн нохчалла тӀехь. Цунна ма хьан да яхьан, хьо мин тхан наношна тӀе нехаш хьакха вал, Амирхан, ахьа хӀун дуьйцу дийца? Ца волу со, ца волу, просто факт того, что сайн жима волчу гина хӀуманаш дуьйцу аса, сайн корта хьалаьцна хӀуманаш дуьйцу. Хьайн чурниг гина хир ду хьуна, хьайн чурниг гина хир ду хьуна. Ца гина, сан чурниг цӀа беша, асаре, колхозе ца ихна, сан чурниг ца ихна. Ма дийца оьзда доцу хӀуманаш, ма дийца, мила ву хьо оьзда доцу. Хезий хьуна, хӀокху чохь къамел ма де иштта дуй. Хьайн чурниг ма дийца, нахала ма вала. Аса, мешта доккха грубить ца деш, амма хӀокху вовш вац, просто ца кхеташ ву вара. Или же ца кхета моттийча ву. И дин Ӏамийна дойуш вуй хьо, Амирхан? Вац, вац, сан сайн корта бу логика. Вай Ӏадаташ царна догӀуш ду аьлла, тӀелаьцна ца бохуш, хезий хьуна момент. Вай Ӏадаташ дукха чӀогӀа догӀуш ду, цундела вай без проблем тӀелаца кхин. ХӀара, вай ши хьожа хӀинца тӀаккха Ӏадаташ царна. ХӀара, ас язйина дац, хӀокху чохь цхьаммо язйина дац, эзар шо хьалха. Оцу цхьа дикачу наха боху, цхьа диъ мазхӀаб имамаший, кхин баший, цара язйина охьадиллина ду. И Къуръан ду цхьаммо язйина охьадиллина, вай язйина хӀума дац, аса меттехь язйина ду. Мухьаммадо шен шича ялийна боху, 6 шо кхаьчна йолу йоӀ, шен накъост Ӏумар, Абу-Бакарига еха а яхана, 9 шо кхаьчна шена хьа а ялийна, цунах зуда йина боху. Шича яло а магош ду, шен шича йоӀ яло а магош ду. И шадерриге и хӀумаш вайн мегаш дуй уьш, тӀаккха бусалба дин Дин ламар хилла цхьа проблемаш, цхьа. Абу-Бакаран дукха дика шен йоӀ йовза кхетар, цо и муха елла, вай логикаца дустича, вайна хаа декхар ма ду иза, хьайга-хьайга лур ма яц иза, шен йоӀ. Хьоьгий-соьгий къамелаш дойтур долуш ма вац Абу-Бакар. Муха елла дийцахь? Муха елла тӀаккха? Хьайн хӀума дийцахь? Муха елла, бусалба дин даржо ши тайпа дуй, вовшах тӀом беш болу ши тайпа, сад кхетамаца. И ши бартахь Ӏарбоший, сухой чӀогӀа лоруш ма хиллий, сухой. Всё, зуда йигний цхьаккхолчун тайпана, всё, дӀадовлуш хилла и дов. И ду иза, кхета, хьал, пайхамар, хьал, Цхьа зуда йоцуш, пхи шарахь цхьа зуда йоцуш, Ӏийна иза. Пайхамар йоӀий, пайхамар зудий вовшах лаьтта хилча. Муха, хӀун дуьйцу ахь, дийца, хӀун тайпанаш, хӀун гергарлонаш? Вай пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа вовшийн уьрш хьоькхуш, ялсаманица кхаъ баьккхина болу нах вовшийн уьрш хьоькхуш лаьтта бохуш, дуьйцуш лаьтташ дац, Ӏайшатана дуьхьал Ӏали ваьлла цунна шича. Пайхамаран йоӀ хилла цу Ӏалигахь ерг. Вовшийн лаьтта бац и нах. Дуьхьал ваьлла, хӀун цхьа хӀуманаш дуьйцу ахь? Дуьхьал ваьлла, и дини, у дини, у дина цара, дуьхьал ваьлла, у дини. Вай любой хьан Ӏелам стаге дӀа а вай хаттахь, хьан эций тептар дӀадеша, айхьа. Цунна ца довзу хьуна. Абу-Бакарс муха елла алахь, цунна пайхамарс тӀе ма хьан йоӀ хьан яийта аьлча, муха йоуьйту хьо, вай ши ваша вац ца аьлла цо, ма дарра дийца, цецвала Ӏаба ма вина цо шега бер дехча. Вай ши ваша ма ву аьлла цо. Вай ши ваша динехь ву, амма Ӏайшатах лаьцнарг суна АллахӀо магийна ю, яло аьлла. Вай тӀаккха цхьа жима йоккха хилийта вай шимма аьлла, 9 шо кхаччалц йитина, 9 шо кхаьчча дӀа а йигна шен зуда йина цо цунах. 11 зуда хилла боху пайхамаре, хезний хьуна и хӀума? 11 зуда хиллий хаьа, 12 хилла цунна зуда, кхетий хьо? 5 шарахь зуда йоцуш Ӏийна иза, 5 шарахь, кхетий, шен зуда елча. Цунна лай хиллий хаьа хьуна? Шайна лай хиллий хаьа хьуна, цхьа а лай цо мукъа ца витиний хаьа хьуна? Вообще хаьа хьуна, оцу Ӏарбошка и лай бохкар, эцар гӀуллакх дитийтинарш дуьхьал, хӀора а хаьа хьуна. ХӀинца дуьхьал дӀадаханчу бӀешерашкахь, бӀешерашка юха Билал мукъа ваьккхинарг, Билал хьаэца дӀахеснарг ву, Билал мукъа ваьккхина вац, Билал мукъа ваьккхича а, ца ваьккхича а лай хилла. Эфиопия. Сен дуьйцу ахь, лай дуьхьал, вовшах а тоьхна, уьш латий тӀе латий, цхьацца караванаш грабить еш лаьлла нах бу уьш. Билал вуй, караванаш грабить. Ва, ву тӀера, Муз-Мухьаммад ву-кх именно. И лай вовшах а тоьхна, да, дӀахьо караванаш грабить йина. А шу Хьо далам хетар ду, и Муземмал ма вац? Ца хилла, ас признать до и Билал, суна уггар дукха вай зударий дӀахеза беза, клубаш а еза, ресторанаш дӀахеза беза, кхетий, аша хьадийцарехь. Со, дӀа свобода дӀаелла еза царна аша хьадийцарехь. Шу зуламена. Хьажа, хьан верза дукха вай, год вай ла чӀогӀа, дуккха чӀогӀа бусалба бу бохуш бу, суьйлеш муха Ӏаш бу хьажа, шайн нохчийн хӀуманна тӀехь Ӏаш бу, нохчий муха Ӏаш бу хьажа. ХӀинца бан вайн юккъехь дуьхьал клубаший, млубаший хӀумаш йолаелла а яц, вайн наха лелийна а дац и хӀумаш. ГӀазкхий чубаьхкина цара а лелийна, дӀахьажа ас метта Дагестан ю хьуна, бусалба а йолуш. Вай ла чӀогӀа бусалба ду шаьш бохуш, хиссаллича Ӏаш болу. Аша хӀун дуьйцу, дийца шу? Вообще, цхьа а тептар. Дагестан, боху тхьуна. Я и Къуръан дешна а дац? Суьйранна леве волуш, гатар вон. Веди. Суьйранна яхь мегаш бацуш. Иштта вач вала, дӀаяха мегар ду, иза кхин. Шайга муьлхха суьйре ву, суьйре ву шен дайшах ца вешаш верг суна стаг яц, нах яц чу. Шайн дайшна тӀе а хӀоттана дош ала йиш йоцуш лелачо шу вуй я? А хӀун оьзда мотт бийца боху аш шайга? Боьха дин дуьхьал дац, хӀан меттигехь вай нохчаша цӀандина, шлифовать къайга а дина, алмаз а дина, дӀахӀоттийна долу дин, хӀара тхан дин ду, хӀара тхан дин иштта дийцаш дац, хӀара тхайн ма лу, шайн ма лу, ма дийца тхан дин ду хӀара бохуш дуьхьал, вайна юьхьар деш. Вай тахана дуьхьал хьал ца саттийча, и букъ хьала а ца сатталуш, Ӏийна бу уьш, хӀинццалц цхьаъ бист хила а ца баьхьаш, хьо дуьнен тӀехь. Метта нохчаша дуьхьал, цхьа жима бусалба нах бу, цхьа жима Аллаху акбар аьлла, гӀазкхашна дуьхьал тӀом бича дуьхьал, тӀаккха хьал нисъелла бусалба нехан, бусалба ду шаьш бохуш болу нах. Цул хьалха хьажал мичахь бу и бусалба нах, мичахь лаьтта уьш хьажал цхьана меттехь. Бусалба дин къуьйсуш тӀом биний цара? Вай нохчаша дуьхьал букъ хьал саттабаллалц церан. ДӀахьажа. Мичахь бина цара тӀом? ХӀун тӀемаш дина цара хӀокху хене кхаччалц? ХӀокху бӀешерашкахь? Османский империна гӀаттий буйна а йоьхкина дац, шайн луъург тӀехь хьа а деш доцу, и шайн суфийский дин чу а деш, схьалелийнарг уьш. ХӀинца нохчийца меттах ца бовлуш дац, цхьа а меттах вала а ца ваьхьа, и метта егӀна уьш. Хабар стенна дуьйцу шайн, ца вогу стенна дуьйцуш? Хотя бы хьаэций цхьа тептар мукъана а дезаш, ради интереса. Чу вахьа а хойша, маьждиг чохь, и молланаш дуьхьа, и цхьа тептар а деш, вахьа а хиъна. Цхьа хаза туьйранаш дуьйцу кхо бохуш, вахьа а хиъна, цхьа хаза дийцарш до кхо, цхьа хазачу пайхамарах хи, цуьнан асхьабашах хи, лаьтта дуьйцу бохуш. Ма дуьйцуш ма дац и, чу бохуш, оцу маьждиг чу хойша. Телевизор чохь массо а Ӏуьрг хилла, хаза дин ду, хаза дин ду, мичахь ду и хаза дин? Цхьаммо ма-дарра дуьйцуш ма дац и, хӀо метта чохь ма-дарра, хӀо меттехь иштта яздина ду аьлла охьадийцича, вай, ас яздина далахьара, я Пхьармаца яздина далахьара, я цхьамма яздина далахьара, ша дара. Наха яза а дина шайн ду аьлла бохуш, охьадиллина хӀума ду дӀадоьшуш дайна. Аша хӀокху чу а лелхаша, нохчашна тӀе нехаш хьакха гӀерта. Нохчийн зударий хӀун деш бара хаьий хьуна? Хаьа дера. Дера хаьий? Ахь дуьйцуш долу хӀумаш ца лелийна хьо, суьйлиш санна. Цхьа суна ца, шу хӀун даха ду? ЦӀена боху, суьйлий шу дац, шуна хӀун эр ду ца хууш вац. Шу натуральный бусурба нах ю-кх шу. Муз-Мухьаммаде тӀаьхье ю-кх шу. Хаьа шуна? ЧӀогӀа цӀена стаг ву, хӀун ю ца хууш, цхьа эзар, ах эзар шо хьалха вуьйла цхьа гӀамаршкахь доьгӀна дац, цхьа ехкар доьгӀна Ӏийна йолу цхьа нах. И церан доьгӀна дац, и я тӀулгаш хьоьхуш лаьлла болу нах, церан хӀума цӀандан гӀерта. Шу ма чӀогӀа хьоьгуш ду, эй! Шуна лартӀахь дац шуна, действительно. Хьаэций цхьа тептарш, дӀа мукъана а деша исторически, цу Ӏарбойн шайнаш хьаэций хотя бы, дӀадеша. Уьш муха баьхкина, цара хӀун лелийна, цхьа жима хӀума хуур ду шуна. Имамо хӀун Ӏамийна? Вай имамаш, вай хин болу имамаш Ӏарбойн маттахь еша хууш хилла бац цхьана дин чу хьалха хилларш. И устазо шен дийцинарг юьхьарлаьцна, и цо дийцинарг йо нохчийн маттахь дӀа а яздина, цо дийцина долу хаза дин ду хӀокхара лелош дерг. Ткъа тахана ца леладойту шуьга и хаза дин. Шу кафирш ду боху, муртадаш ду боху шу, ширк деш ду боху шу, Аллахьа. Вообще, цкъа а нахана юкъадевлла, цхьа а нах школехь дешча, цхьа а ма лела а дина, цхьа а тептар яздина, ешча. Еша, язо хууш дуй шу, да? Дин луьйш дуй, дин луьйш дуй. Ва ле, ца ле, дин ду иза. Делера, и Делера ду ала, со ваьхьар вац, и тайпа хӀума Делера ду ала. Шу ма майра нах ду. Шаьш къобал деш дац шу вроде бы, и бакъ дац, важа бакъ дац. Ва бакъдерг дийца ахь. Суна ца хаьа, ва ца хаьа, дӀа а дехьа, бат. ДӀа а олий. Суна цхьа хӀумаш объяснять дан а ца хаьа, хьайна ца хууш долу хӀума суна дийца а ца гӀерташ. КъинтӀера довлалаш ду, чӀогӀа вистхила, хӀокхара действительности галвоккхуш а. Действительно могуш бац цара нах. Дала маршалла дойла вай массарна. Дала сий дойла хьан, иштта вистхиларна дуй, Дала вообще оьзда къамел ди, нормально дуй, адамал къамел ди, тупой воцучун дац. И кхетам дӀакхачо дуй, и долу хӀума нийса аьлла дара ахь. Оцу чохь цхьаверг хӀинца хьуна дуьхьал вер волуш бу хьуна, оцу чохь хӀара дуй, важа дуй аьлла. Хеза, бехк ма билла, хьан дашо дика ду, хьан веана ду, со кхин кху чу вогӀур вац ахь, дӀавоьдуш. Ма гӀо бохуш, лаьттачохь дӀавохуш, дага балан биснера суна. ХӀу, я, са оьшу, цхьацца и аьлли, важа аьлли. Хьай доцца, хӀу, я, хьай гӀийла, хьай къамеле хьаьжжина, хьай къамел деш ву хьан. Цхьаболчара сиха дуьйцу, цхьаболчара меллаш дуьйцу. Цхьа а хӀума а дац. Сонах дерг ма дийца аьлча, кхеташ, Ӏад Ӏаш хьан вохуш стаг ву. ХӀу, я, иштта, дегбаам вай, хӀума ма делахь. Цхьаболу нах тергал ма бе. Адам со селхана дуй, Ӏуьйранна дуй, сарралц дуй, ерриге передача ладугӀуш, чохь мел хила йолу дац, вистхила лаьа цхьаверг дуй, Тесла юкъавоьккхуш, там он объяснил, там нормально всё, там Дала бу хастам дац иштта. Цхьа а юкъа ца иккхина дуй, Вес ден ладоьгӀу ас, и суьйрана сайн возможность йолчун, даима а ца хуьлу и возможность. ХӀинца тахана Ӏуьйранна да цхьа иштта чу ваьллачу хенахь, иштта цхьа положение. А селхана вистхилла со, когда я вахархо эцу чохь вистхуьлучу хенахь дуй, вахархос цхьа жима перегибать динера эцу чохь, там, цхьа это, цхьа иштта ца аьлчи, по-другому надо было сказать. И вистхила лаьа, хӀума а ца олуш, там это Тесла, там вахархо объяснил ему, да, это всё нормально, а ты там это, находятся люди, где объясняют, там, но хьуна лаьа йолу кепара объяснять ца до, по-своему они объясняют. Ну ладно, это прошли, там это. Вистхуьлуш вац хьо, там, слушай, Далла бу хастам, иштта кхетам бу, чохь болу нах бу боху. ХӀинца хӀокху чу ваьлча, цо чохь ца хаьа суна, хӀара промежуток яц, с утра там с 6 до 4 цхьа хан хир ю хӀокху чохь, хӀара контр бохуш хӀара. Он, наверное, отвечает, кому дать слово или кого перебивать, кому там не давать, аьлла дац. Иштта цхьа ситуация хир ю, но это цхьа берш вовшах кхеччхьана, я спрошу у них тоже там это ситуация, муха ю этот. Это всю дорогу, всю дорогу цхьана адамо дуй, там каждого дуй, цхьа юкъаваьлча перебивать деш, шен монолог юьйцуш дуй, догӀу тупике дӀа а вуьгуш, стойле охьа а хууш дуй, и хӀума чекхдер дац. И цундела это всё под вопрос, там, я это поставлю, и Парматиев, и лоьхург массаьрга я это поставлю. Вот что он не даёт никому ничего своё мнение высказать. И хӀокху чохь гуш ду-кх и там, он даже хӀума ала, цхьаверг хьажахь, нарушение речи хуьлу, там, медленно говорит, кто-то быстро говорит, кто-то там этот, вообще по-другому всё это. Но мысленно там этот человек, там этот, он видит дальше, там, на 100 лет, на 200 лет вперёд он видит это всё в жизни, что может произойти. Так. Хизар, Дела, ас цхьа оьхьаз доцург аьлла вай. Хьан сабар. Хьан дош дохийна ас. Хьо сабар де, дай я выскажу, потом будешь говорить, я уйду, хьан вистхуьлуш. А иштта дуй юкъара хьан а ваххий, дуй догӀу дӀа а виги, до келлера чу а хаьа вай, дуй цигахь неӀ дӀа а къовлий, эца охьахаа ву ахь. Этого нельзя, дай человеку высказать. Хьан соьца йолу ситуация муха ю хаьий, цхьа полгода, когда я говорил там это, вай чохь и кровный месяц хьан тӀом бер бу нах, и дуьтур дац аьлча, ты это со мной начал спорить. Ас бахара хьоьга, Дала тӀе ма дайтийла, суна ца лаьа, но нах шайниг дуьтур дац. Вот это всё и привзято дуй эццахь хьаэца йолу хӀума ю ахь хьаяхьаш. Ты с собой это несёшь дуй. Я это давно забыл там это. Суна и ца лаьа хила, но нах и дуьтур дац аьлла, я хотел объяснить там это. Шой чохь масийтта адам дийна долу нах, цхьаболчун ничего там, он это, цхьана доьзална хӀума ца кхаьчча, а хьуна лулахошан дуй доккха зуламаш хилла. Нах и дуьтур дац и там, и хир ду аьлла, я тебе начал, ты со мной это начал спорить. Эцар хьайогӀуш цхьа дац, цхьа предвзятость ю хьан и. Но это предвзятость дуй там, это цхьа нийса яц хьан и там, это неправильный там это. Жизнь покажет это, мы ещё там доживём до этого. Поправить ю, къамел дац цу тӀехь. Цундела мы это проживём, это придёт время там, тогда это мы будем знать там это. Вай вовше дика девзаш ма дуй вай. Мы хорошо друг друга знаем, мы знаем, кто нам сделал хорошего, хорошего мы это не забываем, и плохого тоже. Дукха дика ма хаьий вайна вовшех. Какие мы дерьмо дуй там этот. Мы это никогда не забываем. Цундела и ду ас бохуш дерг, то, что я в душе чувствую, и дара хьоьга хьалха бохуш дерг. Ты этого взял и там с меня с врага сделал. Каждый ас мел аьлла долу хӀуманна тӀехь хьо хьавогӀуш ву. Но хьавогӀуш ву, суна доцург и массарна а цхьа дац, цхьа и дуьхьал цхьа хӀуманаш дохуш ду, не даёшь выговаривать. Цхьа хӀума дийца аьлла вац, ты его схватываешь, у него слово, до келлера чу виги, нах тӀе а къовлий дуй, там это всё молчи али дуй, ваха ву. Так что просто этого не пройдёт, просто там хаза доцу хӀума ду ахь лелош. Чекхдаьлла кхин, всё. Со там дай человеку договориться, там этот, и другим там это. Кхетта. Хези. Хези, кхетта баша, хьадаьлла баха. ДӀасацдаь шемаш. Кхидерг дийца вай. Лично хӀума ма дийци вай, хӀинца ду ши-ши общий кхаьччарна, барт хилчарна, иштта шаьш шина юккъа цхьа нисделла хӀума иштта. Нисдо кху чохь дӀаалар, хьаалар хуьлу. И хӀума юьхьар лаьцна, хӀинца юьхьар лаьцна дӀадала йиш яц вай. Вай коьрта Ӏалаш бу, кхетам бу буьйцуш вай. Вай къоман юкъара хӀума ду. Сан проблемаш ши, вай проблемаш ши, хӀоранна ши-ши проблемаш вай цхьа личнаш дийца дуьйлахь а, вай къам кара дӀагӀур дац. Юкъара хӀуманна тӀехь а, иштта хила деза. Хьажа, Адам, ахь бохучу хенахь дуй, хьо перебивать деш, ахь дуьйцург цхьа хӀума до, цо сколько он мне наговорил там, вот это ты, он мне так сказал, ахь дуьйцург ничто бохург санна дуй, там то, что ты делаешь, мы тут это переживаем всего, вся мы тут решаем, тхуна дийца а хаьа, тхан мотт шеди бу бохуш, къамел деш ма вара и там этот. Он это, я это не забыл, там, он это, и в течение это всего, то, что он говорил, я это слушал, как он это, мы образованы, мы знаем, и это там дальше носа не, ты хорошо умеешь говорить там, но дальше носа там это ты не видишь. Боху ду, боху ду, мегаш ду. ХӀа, хӀинца, да, ты щас там этот подумал, там это тебе это в течение всего там этот. Ты щас просто цхьаьнгара дош хьадаккхий дуй там, и оскорбить вай дац, и там ты уводишь тему там. И нийса дац боху ас, это нельзя делать. Дукха дийр дац ма аьлла, къинтӀера вала дагар, вай оха чуьра нах бу вайшинга, Ӏа тӀе боху. А бохучунна тӀехь ву-кх со. Ас бохучунна тӀе ван везаш вац, хьайн мнение хила езаш ю хьан, просто это ты от себя там, когда кто-то говорит, ты этого не делай, когда ты сам выступаешь, говори от себя там, и ду вай бохуш дерг. Цхьаъ дуй, цхьа хӀума доьдучу хенахь, и саца вай, цунна дош хьадаккхий, хьо и вай, важа вай, ахь и аьлли, важа аьлли боху, доги дӀа а виги, подвал чохь цунна некъ дӀа а къовлий дуй, охьакхаа ву ахь. И ду и галдаьлларг, это не делай боху. Да, хӀинца кхетта ша боху иза, дӀадуьту вай, иза то, дӀаалар, хьаалар ша дагахь. Баллам хуьлу, иштта хӀораммо шен-шен дац, ша вовшийн, ша-шега а терго еш. Дала хьокхахь нийса ца хилла хир ву-кх со аьлла, иштта жимма собаре хила дезаш ду, хӀинца да мукъа кхетта хир ду вовшийн. Вай тахана цхьа вовшийн дуьхьал меттигаш ду. Хьажа, цхьа хӀума, хьол, сол а чӀогӀа дог лозуш ву ахь Нохчийчуьра дуй там, или там кхин, там это. Просто там я себя знаю, там это, как я это переживаю всё. Сан сонна дог лозуш там это. Я просто не знаю там. Со-м Ӏад ца Ӏийчи там, у меня всё есть там, хӀума баха оьшуш вац. Но тем не менее, нагахь санна ахь хьайн юьхь гайта алахь дуй там, любое время юьхь гойтур ю, цхьа хӀума яйта. Ма дийца, иштта ца оьшу уже, ца оьшу, тӀехь. Дела вазлур, да, цхьана хӀуманех кхоьруш вац, там гойтур ю, юьхь гойтур ю, массо а хӀума гойтур ю. ХӀора шен меттиг хир бу цунна, Дала мукъалахь, иштта ца оьшу вай, хӀинца ца оьшу хаза. Хьайн цунах вас ца елча, царна хьайн успокоиться а дай, иштта аларш, бахарш дуккха хуьлу вай, кхин коьрта мостагӀий бу вай тхан общий. Кху араваьллачу хенахь, окху айса хӀокху чохь дуьйцург, арахь дуьйца а дуьйцуш, масса гергарчу массаьрца а и дийца а дуьйцуш дуй, массаьрца и мостагӀа хила хьан вогӀуш ву со там это. Там, ахь хӀун дуьйцу, то, что ты говоришь, там этот, вообще цхьа мелочный хӀума ду и там. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Мичахь ву вай, муфтият? Фатихьа. Фатихьа. Халифа. Фатихьа. Адам. Фатихьа. Да. Делахь, хӀинца и шиъ гира хьуна чу иккхина волу. И шиъ а, хӀинца цо дуьйцуш долу хӀума ойла еш дац. Тахана и боьха и хӀума дац, и дӀадаьлча, вай клубаш чухула, короче, сеца а ца луш, лелор долуш ду-кх вай, дуй цо хьадийцарехь. Ткъа и тӀелацале, иштта боьха дахалла-кх бах цо, элира-кх цо, хезирий шуна цо аьлла? Да, да, иштта ойла ю-кх церан, иштта ойла ю-кх церан, почему-то, хӀунда ца, суна тахана со сецош мила ву? Айса со сецош ву-кх аса тахана. Чохь, жимчохь доьху кхиош шайн 15 валлалц чохь, дас, нанас, лулахь, кулахь, девашас, лулахоша, кхечара а кхиош дац вайн юккъехь иштта бер. Адамаллехь. ХӀун ламазаш де, Аллаху акбар бохуш кхиъна вац со, масала. Первое поколение дӀагӀо бах цо, дац? Первое поколение вай дӀадахча и хаьттича, и тӀе ца лоцу цо тӀаккха, и адам ма дац, и адам, къамел да, это, цхьа дерг тӀелоцуш хила ца веза стаг, цхьа дӀадуьйцуш волу стаг, дац, иштта. Ала деза кхунна, ша хӀун боху, ахь хӀун боху ала аьлча, ала хӀума дац. Церан дин, иш дин ма дац, церан дин. Золотая середина ду. Ни туда, ни сюда. Цхьа золотая середина яц. Цхьа хӀума дац цигахь. И тахана ахь дӀахаьттича доьху, шена ца дойуш долу хӀума, ма меттачу чу ван, хӀан-хӀа, иштта дац, ва тӀаккха муха ду дийцахь аьлча, дийца хӀума дац. Хьаэца цкъа шегара хӀума дац деш. ХӀуьра имамо аьллера ала дезаш, хӀора тӀаккха мичара даьккхина цу имамо, мичара лехна цо аьлча. Оцу имамна а ца карадо, хьавалаве тӀаккха, имам хьавалаве, хьо метта хьа а валаве, цунга хаттийта. Я эхь дӀа а вой, цунга хатта а хатта, ю вола. Харцдерг дуьйцу, ца дуьйцу. Ота хӀоранна бергала ю телефон, хьаэцча дӀаязйича, ша дерриге хьатухуш ду меттиге. ДӀа а вой доьгӀна, цхьа исламский университете вай. Ӏамде дийша ас меттиг. Хьуьжаре вай, Ӏамде хьайн дин. Хотя бы доьгӀна. ЦӀа мукъана а хьо тешаш ву бохуш, къобал деш лелош долу хӀума хьаэций, цӀа мукъана а Ӏамде хьайн. Уьш цхьа хӀун ю а ца хууш йолу, мичахь хӀун лелла, мичахь хӀун Ӏамийна а ца хууш, цхьа тахана мерӀарг чу хьа а яьккхина, цхьа ши-кхо элп Ӏарбой Ӏамийна бохуш, массарна а, баккхийчарна а тӀехь, хьалха охьа а хойшина, де баккъала а шаьш цхьаъ дуьйцу моьттуш, цхьа гӀиллакхехь къамел до шаьш бохуш, цхьа хаза деш вайна и дин дуьйцуш. Ма-дарра дуьйцуш дац иза, ма-дарра дийцахь, нохчашна тӀе а лоцур дац иза. И кхахьпалла, и боьхалла. Ма яра охьайилла дан, далахь шайн дин. Хьан дуьйцуш ду и? ХӀокхаьрга хьан мел вуьйцуш волу? Ӏумар Хаттаб, чӀогӀа къаьхьа де доьгӀна дац, чӀогӀа къаьхьа де стаг хилла, хилла боху бохуш дац. Я хилла боху, я хилла боху, боху а ца олу, цхьаммо бахар боху боху, шайгара тӀе а чӀагӀдеш. Ткъа шу Ӏийна цу заман чохь, шуна хӀун хаьа? Амма тептар тӀехь боху хьара ала ца деза. Я хӀокху стаг имамо боху хьара. А и аьлча, шу тептар мичахь ду олий, дуьхьал боху вай, тхан тептар, тхан кийрахь ду-кх, тхан багахь ду-кх, тхан мотт бу-кх тхан тептар. Тхан чохь тхан дай, наной гуш ма дуй адамалла, цхьаммо хӀинца дӀаяьккхина ма яц юкъера. И Ӏайша цо ялар, и Адам, и Ӏайша ялар цо аларг хезирий хьуна, тайпанаш юкъахь барт бан, иштта вовшийн леташ болу, иштта барт бан ялийна ю аьлла цо, аларг кхоьстаг гирий хьуна? ТӀаккха вайшимма дӀабохуш, довзуш царна лаьттара. Хьая, Дела да, хьая. ТӀаккха ваша муха хуьлу цу дӀа? Ваша муха хуьлу? Иштта вовшийн цӀий, и мостагӀалла долуш, иштта болу дела, иштта ялий, хьая, цара ца юьйцуш, хьая, и цхьа, и боьха хӀума дац, и шен жизнь цӀанлур доцуш долу, хӀокху дуьненна хууш долу боьха хӀума дац, и цӀандан, и нохчийн полностью къам дац, нах хьовса кхуьуш, да? Хьая? БӀаьрганегӀар хьа а ца тухуш, дуй? Шайн Делан неӀалт хилийла шуна, шайн Делан неӀалт. Ас цундела боху, шайн чуьрниг ду гинарг, кхин хӀумма а дац. Аса хабар дуьйцучу хенахь со хедий, бехк ма билла. Хедо хьуна, Адам, хедо хьуна, юкъара вуьйла хьуна. Ма, иштта юкъара юьйш ю, хьайнаг ю, иштта юкъара юьйш, массо а ву иштта юкъара. Связь ю, ма серьёзно. Ма серьёзно. Знали. Цхьа гӀалгӀай канцлатор чу веана, Чумаковец къамел дийр ду ша вайна, чу валор ву ша, вистхир, хьожур ву ша аьлла. Кхин цхьа а йист яьллий цунах, эфире ваьллий жима стаг? Пока вор ву. Цхьа а вор вац. Нани, бехк ца била, бехк ца била, цхьа хӀума дуьйцур дара ас дагадеанчу, айса йина ойланах. Ара, цуьнан цхьа ойла еш Ӏаш ву со, хӀинца Дербенте кхаччалц. Пайхамар асхьабаш Дербенте дӀабоьхкина хилча, хӀинца айса йина ойла ю-кх аса. Пайхамар асхьабаш Дербенте дӀабоьхкина хилча, вай нохчий даимна а хӀокхузахь хӀара тахана а контроль еш, вай Кавказ дукъехь долу дуй хууш нахана, лулахь-гулахь массарна дуй хууш долу нахана, и цӀена дин, и хаза динна, оцу Дербенте кхаччалц цигахь пайхамар асхьабаш дӀабоьхкина а хилча, и цхьамма тӀелаьцна, вай тӀелаьцна хила дезаш дара аьлла хеташ дац, цу хенахь вай тӀелаьцна хила дезаш ду-кх и дин аьлла, иштта и ойла хӀоттийнера сан коьрта чу. Йо, цхьаболчу наха 300 шо ду вай дин тӀелаьцна бохуш дуьйцуш дара. Вай тӀаккха 300 шо далахь вай дин тӀелаьцна, и пайхамар асхьабаш цига кхаччалц схьабаьхкинехь, вай цигонаш хила йиш ма яций, цига кхаччалц и хаза дин тӀедеъча, цигахь и тӀе ца лаьцна долу. Я и деана, ца деана ца хууш хила йиш ма яций вай дуьхьал, цхьа а ма ца хууш цхьанхьа, цхьана тоьли чохь санна ма ца Ӏийний нохчий. Дуьненна а бойуш болу нохчий тоьли чохь ма ца Ӏийна. ХӀара дуьне а дойуш, дуьнен чохь хӀун ду а хууш Ӏийна хир ма бу хӀара нах. Вай дай. ТӀаккха тахана дӀа ойла йича, уьш цигахь дӀабоьхкинарш, хьанах лаьтта дӀабоьхкина уьш? Вайх лаьтта, вай цигахь дӀабоьхкина кхин нах. Иза ца бовлийча. ТӀаккха хаа мегар ма ду и дин, вай дайша тӀелаьцна доций, вай Ӏадаташ царна догӀуш ду аьлла тӀелаьцна уьш ца хилар, иза меттехь билгало ма ю. Уьш чӀогӀа хаза дин хиллехьара, вай цу хенахь дуьйна тӀе а лаьцна лелош хилла хир ма дарий? Дан ма дац. Бакъ ма дац и. Хьоле хромой Тимур, кхин башчи цара тӀаьхь-тӀаьхьа боьхна дац, вай дай а дойуш, вай кхехка а деш, вай даа а дууш боьхна. Дац, вай тӀелацийтина ду-кх. Къизаллий царна. И хьасто чу веана волу цхьа жима стаг муха бара? Наложница. Цуьнга хотту ахь, дин тӀелоьцу ахь, я ца лоьцу ахь? ТӀаккха цо тӀе ца лаьцна, тӀаккха хьан наложница хуьлу цунах, тӀаккха зина ца хуьлу цунах. Цо хӀун юьйцу, вообще лартӀахь хӀун ю? ХӀорча тӀам юккъе хӀума дац, ша долуш я ваша, йиша, да, нана дийна хуьлу цунна, я юхо вийна хуьлу цунна, къизаллий царна доьхна дац. ХӀо цунна йийсаре йина, хьалаьцна йолу зудчунна, хьуна ахь бусалба дин тӀелоций, ахь тӀелацахь, ас хьо зуда йийр ю, тӀе ца лацахь, ас наложница йийр ю бохуш, движенеш хуьлуш хуьлу, муха хуьлу, муха нислуш ду и хӀума? Вообще, цхьанна кепа оцу коьрта чохь болх беш хӀума дан а дуй шу наха? Ассаламу алейкум. Хьан веана шуна, цхьа кӀезиг гӀуллакх ле ваьллера. Веана, хьан веана кхойна, тӀаккха дийца а хьайн дойза дин дийца, и муха деана дийца. Хьан дин, со вац шуна, со Ӏелам стаг вац шуна, просто по логике дийций шайн дийцуш дерг. Хьал номер ши, хьадис ши. ХӀинца дерг шу цхьана даш шу шайн йоӀ дӀало ца бо, я яло ца бо, хӀинца вайна юкъахь дерг дийций вай нохчий. Вай нохчашна тӀе хӀунда ца лаьцна боху ас, масала, и пайхамар асхьабаша Дербенте кхаччалц хьабаьхкинчу хенахь нохчашна. Дербент вай яц, Дербент нохчий яц, Дербент суьйли ю, хьан дуьйцуш и Дербент? Дербенте уьш юхабаьхкаш муьлш бу тӀаккха? Уьш цигахь байа хьабайа. Дагестане нах бу, суьйли бу вай, хӀа? Тхе хӀун ду? ХӀа, суьйлиш байина уьш цигахь, я асхьабаш. И хаза дин дуьхьа. И суьйлиш асхьабаш байина бохуш, суьйли бехк ма гӀерта, бехк ца бина. Конфликт хилла, хетий, цхьа дин дахьа, шайн чу баьхкина, незнакомый нах, конфликт хилла. Хьан перегибать ма де, постоянно асхьабаш байина. Бытовой ссора юкъа ю, цу тӀехула хилла. Да, ну, постоянно перегибать до аш бытовой ссоры, и дуй, важ дуй. Ши тайпа вовшах ца латийта йо, вукхо хьайса йоӀ яийта аьлла ду, хӀокхо ца яхийта, ас меттехь дов даьлла. Постоянно перегибать деш ду шу, даим перегибать до аш. Из крайности в крайности делхаш нах ду шу. Даим из крайности в крайности. Юсупов, хьайн хаттар жоп ца делира. Хьоьга хаттар делира, шен кӀентий хьа а яьккхина, шен кӀентан зуда ялийра, и нохчийн Ӏадатехь, Ӏедатехь, Ӏедалехь дуй, нийса дуй, хаза дуй аьлла, ахь цунна жоп ца луш, цӀога хьовзийна, хьовзийна. Хьа, любой хӀуманна жоп ло, хьа ала, хьа ца хеза, хьа дуьйцург, хьа жима чӀогӀа ала. Шен кӀентий хьа а яьккхина, зуда шен хьа ялийра, нохчийн Ӏедатехь, Ӏадатехь нийса дуй, хаза хӀума дуй аьлла, хьайга хаттар делча, ахь хӀокху чуьра ур бира. Хьо хӀинца юха веана дицделла ма ваьча. Хаттар хьоьга юха ду. Ца висвелла со, ца висвелла, хьа яьккхина шен кӀантера зуда, хьа яьккхина шена хьа хьаерзина боху со, ца кхета. ХӀунзам мо ялийна шена шен кӀантера зуда хьа яьккхина? Шен шича. Ду чӀогӀа дика кхета хьо, дегге а хьайн кхеташ ву. Хьай цу децарг ца ган. Тюккхун, хӀокху тюккхун да яза. Муха хета вай, нийса хетий, хаза дуй, дика дуй, полезно дуй вайна? Ма иза бена, маршалла ду шуна массеран. Марша вогӀу, Ибрахим. Марша вогӀу, Тесла. Валлахь, ца иза боху, и ши накъост дац, и селхана лер и хӀума юха хьалаца. Кхин цара дог этӀош, юха Ӏуьйранна изза пхьал буьйцуш бу-кх и нах, дац. Кхин яхь ца хеташ. Ас чуьйла бу-дала. Вистхила те, бакълуьйш ву иза. Бакълуьйш ву иза, дӀавой иза. А, дӀавой, о, дӀавой сразу. Цхьа хаттар кхолладелира сайца, ши вистхилча дицдали суна. Цен бусалба саг волчу тера ду, ца беза шуна бусалба нах, хьалатвеца. 100% ву боху. Уже хьалалат вай, хьо вистхила цуьнга. Хьо дика ца кхеталуш тера ду иза. Адам, цхьа хаттар дайтан хьайга. И цхьа и доӀа лохуш вара со, цхьа балбалай, балбалай боху, и мичахь карор дара те? Иза отдельно шайх шен доӀа ду иза, цхьа. Цунна карда меттиг бац. Кхердо шуб дац. Это шай секретный шайхаш ду. Или, ну, баркалла. Абракадабра санна цхьа иштта шен заклинание доӀа ду иза. Цхьанна гойтуш, цхьанна яздина дац. Юха-юха ладоьгӀуш цо дуьйцучун тӀера Ӏамо деза. Гочдан хуур дац вайна цунна бакъдолуш. Оццул чӀогӀа деш волу хьуна хууш, тӀаккха-м шанс яц Ӏад Ӏийр ву со, баркалла. Жини мотт хаа беза. Оцу ленти чу дӀачу тосу. Марша вогӀу, вахархо. Делера салам маршалла хуьлда. Могуш-мегаш Ӏаш хир ду шу, вон Ӏаш хир дац. Нормально. Дика Ӏаш хир ду шу. И цхьа. Я, цунна. ХӀара дуьне мел ду лелчи, дехьаваьлчи, сехьаваьлчи. Адам хир дацара теша? Адамал нислур дацара те бохуш. Ӏуьйранна дийна араваьлла, сайн къахьоьгуш ву со. И тахана 21 век ду къахьегар. Вешан стаг вац. Делахь сан паргӀат хуьлу-кх. Хьайн деш долу, айхьа деш долу, айхьа лелош долу хӀума синтар далахь, дехьа-сехьа котам елахь, жӀаьла далахь, кхидерг делахь, церан самукъа долуш хилча. ТӀаккха беш, керт цӀанъеш хилча, дӀаӀуттуш хӀума а хилча. Иштта мелла а иштта дуьненан хӀуманна гена а волий, иштта Дала кхоьллина долу хӀуманна тӀехь. Цхьа мелла а иштта паргӀат хуьлу хьо. Цхьа вон дог-ойла а ца хуьлу. ЮьхькӀам хуьлу хьо, одним словом. И каждыйчунна ца кхаьчча, и каждыйчунна ца нисделла, и каждыйчо шена нислуш агӀо адамалла лелош хилча, эцу адамалле тӀехь чекхдовлуш хилча, вайн массарна а юьхькӀам бара-кх. Вайн массара а цхьа хӀума леладе аьлла а дац, я кхидерг дац, кхидерг дац, тӀедиллина дац оццул. Вай хьийзош стаг а вац, единственный. И гӀазкхий, хьанех санна мостагӀий бу вай, вайна хаа деза иза, вешан мостагӀий буй, уьш буй хууш, арадевлла делахь, царна уьш а карор бу, вуьш а карор бу, шайх а карор бу, Ӏилма долуш берш карор бу, профессорш карор бу, академикаш карор бу царна. Вайна хаа деза-кх вешан адамалла вай дӀалелош дуьйцу эс тӀехь, вай догур доций эс тӀехь, юьхькӀам болуш чекхдевлий, вай дайш иштта юьхькӀам болуш чекхбевлий, тӀаккха и тахана цаьргара бан вайна кхаьчча а дац и адамалла бохуш долу хӀума. И цу тӀехь гуттар а юьхькӀам хиллера хӀинццалц. ТӀаккха кхидӀа хир бац те вайна? Хуур дац те вайна лела, муха даха деза, муха лела деза?